No. No, no pidi nòmber wachtwoord. Wanneer bo tin e Zoom, download e Zoom, bo por yega drenta yori. Bon. Ok. Bon. Mi no ta scu... Ah, pa ita na mi. Steven, ta ku su lines ku praise team. Sí, awor sí mi ta scucha. Steven, Sí. um, e kantika ku nos ta bai kanta ta shen ocho. Si bo por a put'e riba pantaya Eso sí. of no por? Por sí, pero guarda la en wak ku mi ta besi. Ma pero si no por no ta no ta problema. Ok. Sí, guarda mi mi ta bai wak mi ta djis kabes un koki mi ta wak ku mi por pone ariba pantaya. A wel bon. Bo. Activa YouTube. E YouTube. Sí, e ta sende kaba. Un pregunta, si un hende no ta skucha nada ku ta wòrdu papiá aki riba nan riba Zoom, ku kiko esei tin de ber? No ta skucha nada. Por ta ta na mute. No, no su microfoon mes, ke men e ta gewoon aki riba riba Zoom, pero e no ta skuchando si Kantika ta wordu tresé òf ta wordu papiá manera ku nos ta papiando. Ah, no, e tin ku primi e links riba e pantaya tin skirbi join with audio. Mhm, ok. Sí. Ok. Um, Ok, so Jennifer, Jennifer tey. Mi tey, mi ta yudando un hende, mi tey. Ah, ok. Sí, Steven. Sí. Yeah. Nos, nos ta bay cuminsa yori. Bo. Ta bo mic ta sende? Ah. Laat me kwe even e schema mi dilanti. Even kijken. Mm. Tu Rene ta tende mi bon? Sí. Sí, nos ta tende bo. Sí, nos ta tende. Nami dos minuut rumano so ma eh, un pariente puntra mi pariente ki even nami yuda nan pa nan tambe por subi. Un minuut, ya? So ma eh, un pariente puntra mi pariente ki even nami yuda nan pa nan tambe. Permite? e vigilia. Tambe vigilia aki. Como que mi update pa mi? Zuster Lenny tei? Bonochi rumannan presente. Turene por skucha mi bon? Mi tas, mi tas. Mi tas laga mi tende. Nochi. Mi tas aki tu. Mi tas blanco. Lo ko e fu back. Jennifer, tin hopi mic habrí. Sí. Pa tur kos por bai feilloos, anto zo reverente mogelijk, mi ta pidi vriendelijk, ku si tur hende por a sera nan mic. Ja, mi di kos e mi tin mute un bit, eh. Mi tin wak. Mi te be mute su un bit. Chetty, bo por a kuminsá ku un orashon, e orashon general? Sí. Mi ta kuminsá. Laga nos resa. Nos Tata ku ta na shelu, ku bo nòmber sea santifiká. Nos ke yama bo danki, Señor, pa e Sabat dushi ku bo a duna nos, i danki, Señor, pa e bunita siman ku nos ta bai habri. Amen. Nos ke pidi bo, Señor, ku bo por laga bo santu angelnan por kompañá nos durante e vigilia aki ku nos ku nos ta bai aden. Nos ke pidi bo, Señor, pa bo por habri nos mente, nos kurason, asina ku nos por akseptá e lokualnan ku bo tin pa bisa nos. Laga ku bo Spiritu Santu por yuda nos pa nos por habri nos kurason asina ku, Señor, bo por limpia nos, purifiká nos di tur impuresa, Señor, i laga ku durante e anochi aki nos por tin un enkuentro ku bo, Señor. Hala nos mas i mas serka bo, Tata, kada dia tras di otro, Señor, asina ku nos por bai preparando pa bo pronto binida. Laga ku e mensahenan ku nos tende, Señor, por hasi un influensia riba nos, Señor, nos por hala mas i mas serka bo. Kuida pa kada un di nos, bendishoná kada un di nos ku ta bai presensiá e vigilia akinan, Señor. Esnan ku no a subi ainda tambe, Señor, laga ku nan por subi asina ku nan tambe por risibí di bo Spiritu Santu i di bo bendishonnan. Danki pa bo amor, bo pas i bo bendishon, i danki pa bo presensia, Señor. Nos ta pidi tur e kosnan aki huntu ku pordon nos piká i nos faltanan, den nòmber santu i dushi di Kristu Hesus. Amen. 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 Bon siman rumannan i bon bini na nos vigilia. Nos ta sigui ku e praise team. E praise team lo kanta dos kantika. Ora e e praise team lo kanta, nos lo kanta na kas ku nos micnan será. Praise team por a kuminsá? Ah, fin papi. Ya, nos ta bai kuminsá. Un momento. Bonochi. Nos prome kantika ta kantika 108. O gracia di Dios, ki bon e ta, pa salba un pecador. Oh, gracia di Dios, ki bon e ta, pa salba un pecador. Mi tabata perdí, i awor mi ta salbá. salba i el a duna mi pas. P'e gracia si mi mire luz ku tin na e krus di Hesus. Ki bonita si por salba, pues mi ta acepta. Den hopi tristesa i piká, mi tabata sin dje. La grasia a yuda mi te awor. I sin dje mi no por. Nos ta sigui ku un orashon general promé ku nos kuminsá ku nos estudio. Zuster Richin Richelin, t'ei presente ku e por hasi orashon pa nos? Of zuster Lenny t'ei? Abri mic, corta. Sorry? Awor mi atende. Mi, mi no sa ken a contesta mi cu ta zuster Lenny of zuster Richelin. Zuster Richelin, hermana. Ok, zuster Richelin. Por a haci oracion pa nos por cuminsa? Danki. Nos ta bai resa. Tuma nos awe, Señor, como enteramente di Bo. Nos ta pidi Bo, o Señor, tuma nos peticionnan, laba nos, limpia nos, purifica nos den Bo berdad, Señor. Señor, awe nochi nos ta bin Bo dilanti, nos ta pidi Bo, o Tata, permiti cu tur loke Bo sirbidornan trece pa nos awe nochi, nos por tuma nan y buta nan den práctica di nos bida diario. Amen. Señor, permiti cu nos cada un por ta awe nochi, Señor, prepara pa Bo Palabra y cu nos por sali hiba nan locual cu nos ricibi di Bo, o Señor. Señor, nos ta pidi Bo tambe pa permiti cu awe nochi, Señor, Nos por persevera den e vigilia aki i hasiendo orashonnan, Señor, pa nos por distinguí ku nos ta pasando den prueba, ku nos por persevera den fe, Señor. Nos ta mirando ku e dia ta aserkando pa nos bai kas, Señor. Permití ku kada un di bo yunan, Señor, por sigui persevera den orashon. Bendishoná kada un di e rumannan, bo sirbidornan ku bo a skohe awenochi ku nos ta wòrdu Reformá, Señor, di nobo segun bo santu boluntat. Tur esaki nos ta pidi bo, Señor, no pasobra nos ta digno, ma rogando i gradisiendo bo Tata. pa tur lokual nos a risibí di bo man, Señor, den Cristo su úniko nòmber. Amèn. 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 Nos ta bai kuminsá ku nos estudio. E persona ku e tin e promé sekshon por a kuminsá. Hallo, bo ta skucha mi, Jennifer? Sí, mi ta skucha bo, Steven. Ah, ok. Sí, den wak ku som te ei. Riba nos por kuminsá. Chofi, bo t'ei? Nan t'ei ba nos por. Mira awor ei. Ok. Bueno. Mira. Siete. Uno, ja. Ok. Ta, tanten nos ta kuminsá, rumannan ta skucha mi? Sí? Algo te iba mi promé mi kuminsá. Ok. Bueno. Mande mira screen y ahorita bon, nos por ranca sali e ora ei. Si wak solamente, le wak. Ok, antes nos ta wara nan por, por subi. Tur ruman ta mira e screen di e dies virgennan. Ni duidelijk. Ok, tremendo Yuri. Bueno, un bon bini pa Unitour. Y danki pa join tambe eigenlijk awe e vigilia pa tur esnan ku ta wak nos via Facebook, tin rumannan tambe ku ta join nos via YouTube, Facebook, tambe television, otronan via radio. Un bon bini na kada un, felis anochi, un felis atardi, esnan nos rumannan den Caribe, Kòrsou, Aruba, Hulanda, Boneiru, etc. Ok, awe nos tin e, nos ta bai konsentrá riba Mateo 25, nos ta mirele e dies birgennan e último tempu. Tanten ku mi ta warda mi rumannan Edson, Gilmar i tambe Cheson. Steve, Steve, bo ta skucha nos? Sí. Ok, kora pone camera ya mi ta mira bosan den e screen. Sí. So a por dizer tin un fallo somewhere técnico, pero no está. Escuchándonos, Steven? Sí. Escuchando vos, Sí? Ok. Ta wardando boso, anto yori nos ta kuminsá tanten. Ok. Bueno, laga nos kuminsá tanten ku nan ta set up. Nos ta bai, si rumano nos por bai den Mateo 25. Nos ta bai kuminsá lesa e ora ei e kapítulo di kual nos ta bai studia huntu awenochi. Ok, nos tin e vigilia kinanan, dus nos ta kòrda ku e disipelnan tambe, um, ora nan tabata huntu ku Hesus, Hesus a puntra si nan lo por vigilá un ratu huntu kuné, pero ke a pasa ku nan? Nan a kabishá. I asina ta awe, nos ta bai te na final ku Kristu Hesus. Ok, Mateo 25, versíkulo 1 te ku 13. Mi sa si tin ruman um, por lesa pa nos. Tin un ruman ku por lesa pa nos. Mateo 25, 1 te ku 3. Si, tin ruman por resa. E ora ei, Ja. e reino di shelu lo ta di kompará ku dies bírgen ku a kome, ku a kohe nan lampi i a sali bai pa kontra ku e brùidegòm. I sinku di nan tabata bobo i sinku tabata sabí. Pasobra e bobonan a hiba nan lampi, ma nan no a hiba zeta, ma e sabínan a hiba zeta den nan flasko huntu ku nan lampi. Ora, te ku tres mi sera lesa, no? 13. O 13. Awor, miéntras ku e brùidegòm tabata tarda pa bin, nan tur a kuminsá kabishá i a pega soño. Ma meimei anochi por a tende un gritu, At'e brùidegòm! Sali bai kontr'é! E ora ei tur e bírgennan ei a lanta i a prepará nan lampi. I e bobonan a bisa e sabínan, Duna nos poko di boso zeta, pasobra nos lampinan ta bai paga. Ma e sabínan a kontestá, bisando, Nò, no ta bai tin sufisiente pa nos i pa boso tambe. Mihó boso bai serka e bendedónan i kumpra pa boso mes. I miéntras ku nan a bai pa kumpra, e brùidegòm a yega, i esnan ku tabata prepará a drenta bai huntu kuné na e fiesta di kasamentu, i e porta a wòrdu será. I mas despues e otro bírgennan tambe a bin, bisando, Señor, Señor, habri pa nos! Ma el a kontestá i a bisa, Di bèrdat mi ta bisa boso, mi no konosé boso. Sea alerta anto, pasobra boso no sa e dia ni e ora ku e Yu di hende ta bin. Ok. Len wak si boso t'ei. Si, boso t'ei? No sé, no sé. Ok. Te dogo mi te mira bosan ribe ko. Ok. Bueno. Dan tengo mi te wara bosan bini riba e kos. Ok. Dus nos te mira kinanan riba um, nos te mira kinan riba pantalla rumanan ku um, Mateo 25 lo que ta hasi ta eta presenta un laat ons bisa un un kasamentu. Anto bera bo ta mira den e parábola ku nos ruman a lesa hoy, bo ta mira eigenlijk e idea, Hesus ta tresiendo un idea dilanti, eigenlijk analisando e fiesta di kasamentu, anto el a bisa, wèl, e reino di shelu, òf mihó bisa, e lo ta bai ta asina. Dus Hesus, ora bo studia Mateo 24, bo ta mira ku 25 ta un Kontinuashon, Hesus ta sigui bisa manera ora bo wak e versíkulo unu, den e parti ei ta bisa e ora ei. Nos ta mira ele? E ora ei e reino di shelu. A mira, dus e ta konopá Mateo, dus e kapítulo anterior, ku esun aki. Entonces Hesus awo ta mustrando e otro par, e otro banda awo di e asuntu, entonces ta kompar'é awo ku dies birgen ku ta sali pa bai kontra e bruidegom. Ok, nos ta bai analisá un ratu e matrimonio kon e tabata tuma lugá antes, awe awendia eigenlijk nos tin otro kustumbernan, pero den e parti oriente nan tabatin otro kustumbernan òf otro forma di selebrá un matrimonio. Awor mi sa si nos ruman Chesom òf Edson òf Gilmar lo por djis splika kon e matrimonio tabata antes, anto despues nos ta bai den e símbolonan pa nos por bai djis decode e símbolonan, anto kaba nos ta bai drenta kompleto den Mateo 25. Ok, mi sa si Gilmar t'ei of Edson of kei, anto yo reku por splika e parti aki di matrimonio. Kon e tabata tuma lugá antes. Bon bini. Ok, ta bon si nos por pone e mute nan, esnan ku no ta um, ok, ya. Sí, nos ta mirando bosan awor, sí. No te tende bo, sí, no? Sí, da pa mi tende wak. Mi ta mira bosan sí, pero mi no ta escucha. Sí, ¿me escuchamos? Sí, awor sí. Entiendo un stem. Ok, Steven. De manera va kuminsá Ok. explicando. Ante kere e, e, e historia que ta kuminsá na Mateo capítulo 25, papiando di versículo 1, manera e versículo ta bisa, ku e reino di cielo ta kompará ku dies virgen ku a kohe nan lampi i a sali bai pa kontra ku e bruidegom. Mi ta kere ora bo mira e versículo aki, mi ta kere si nos ta bai ta kompartiendo, bo mira diferente faktor. Ah, e ta bisa, El a kohe dies bírgen, a kohe nan lampi. pa sali pa topa ku e bruidegom. Mi ta kere ta hopi interesante pa tòg definí kada un di e rekesitonan aki, pero manera bo ta indiká kinanan, ta kere na un okashon mi a yega di bai na un na un iglesia hudiu, anto praktikamente nan tambe ta sende e lampinan, men nan tin un struktura ku nan tin e belanan den dje, anto nan ta sende e belanan, nan ta konsiderá matrimonio algu sumamente speshal, anto nan ta nan nan ta sende e lampinan, nan tin un struktura ku nan tin e belanan den dje, anto nan ta sende e belanan, nan ta konsiderá. Nan no ta, nan no a sende e lusnan, nos a bisa ku nos por, nos a nos haña for di kas, pero na e momento ei nan a sende e belanan, anto e belanan mester a lusa na e momento di matrimonio, pa mi kuminsá splika un tiki tòg tokante di e matrimonio, promé ku nos drenta den e detayenan. Sí. Ok. Sí, um, bon tarde tambe na nos radio oyentenan, tambe nos videovidentenan, cada un persona tambe den, ta den e um, Zoom meeting aki nanan. Um, manera Edson a menciona, acaba de menciona un, un detaye trobe. E mi sta interesante, entonces si bo wak den e tempo ya matrimonio tabata consisti tambe, mi ta kere mas grato nos trek cu tambe, den dos parti. Mi amo tin un parti prome, caminda cu laga nos, laga nos yam'é locual cu nos conoce awe como ondertrouw, No sa ku tin palabra papiamentu pa pa ondertrouw, ke mene pidi man, Kompromiso, pidi man, sí. Kompromiso, pidi man. Anto den den e konteksto ei bo ta tin e fase ei ku laga nos bisa tabata ta un evento riba su kurpa, anto bo tabata tin e otro banda, eigenlijk nan bisa esun di ondertrouw ta un tiki mas ku ondertrouw, so e realidat nan ta nan ta duna ku nan ta willing pa bai all the way, nan ta entrega nan mes, pero solamente despues di e evento ei, e bruidegom ta bai su su lugar, e um, futuro bruid tambe ta bai kas di su mayornan. Pero despues bo ta e parti di e siguiente evento, kaminda ta bai ta, lokual nos konosé awe kasamentu, e fiesta di kasamentu, kaminda ku bo ta bai haña n'e momento ei ku tantu e bruid komo bruidegom ta bin topa otro, anto kaminda tin e fiesta normal ku nos konosé na Kòrsou, por ehèmpel, e fiesta di kasamentu, kaminda tur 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 e proseso ta ta kai den unu. Pero den e tempu ayá tabata dos evento separá for di otro. E mesun eventonan ei, nos keda tene esaki nan na mente, nos ta bai mira tambe den kumplimentu. Ok, mira manera nan pega un tiki ei. Pega un tiki. Ok. Ta mira nan ta move berdad. Nan pega un rato aki. Ok, nan lo ta bin bek. Um, nan lo ta bin bek. Juist. Ok. Bueno, tante nos ta wara nan, na pega i nanan. Um, dus eigenlijk manera Chusom i tambe Edson ta splika eigenlijk ku um, di kere nan ta reconnect, um, nan ta splika eigenlijk tambe ku e kasamentu hudiu ta tin otro kustumbre, tin otro fasenan, seremonianan, símbolo, ritualnan, eigenlijk pa por bendishoná i santifiká e union di e pareha. Dus, akinan nos ta mira ku no ta gewoon asina manera awe, pero nan ta tin otro kustumber. Anto Hesus e ora ei a basa su binida eigenlijk riba e fiesta aki di kasamentu. Ta p'esei eigenlijk nos ta purba na analis'ele huntu ku rumannan, nos ta purba den e estudio aki pa nos Saka afó tur e sous ku tin den e kapítulo aki. Ok. Um, e ta sigui bisa e ora ei. Ora nan bin bek, nos ta, mi ta switch bai bek riba nan. Medyo bai dje aki. Ja. Bueno. E ta bisa e ora ei e sekuensia kon e matrimonio tabata tuma lugá. E ta bisa asina aki. Laat mi wak si mi pone esaki si riba pantaya, tanten mi ta wara nan. Ok. Dus nos ta mira e ora ei e compromiso, es manera de bisa na ingles, engagement, entre e bruid ku e bruidegom tabata tuma lugá na kas di e tata di e bruid. Dus di otro palabra, e e futu e esposo, den e kaso ku esun ku ta bai bira esposo, tin ku bai na kas di e bruid. Pasobra dikon einan e tin bai paga e dote, e tin bai paga, un hende bisa na ingles, e dowry, es, e tin ku paga algu. Verdad? Tin be nan ta, den e tempunan ya, tin be nan ta duna oro of algu di balor. Un ta gewoon asina di manera awendia e kos ta bai, ta yega sin sèn, sin nada, sin kas, sin nada, ta yega bai. No, den e kaso aki bo tin ku ta prepará pa bo kasa. Anto e ora ei, e parti seremonia ei, e parti promé ei tin ku tuma lugá. Anto next bo ta haña bo ku e bruidegom e ora ei, dus e hòmber, e esposo, finalmente ta bai. Ok, despues di seremonia e ta bai, pasobra dikon e ta bai prepará un lugá awo pa e ora ei pa e por bini pa buska su esposa. Ok, anto e tanten ku e um, esposo aki ta bai pa prepará un lugá, anto e ora ei finalmente e muher e ora ei ku ta e esposa, e ta bezig e ora ei ta hasi kiko? Preparando su mes. Ke men di, e no ta sinti hasi nada, sino e ta prepará, e ta dress, e ta pone su kosnan na òrdu, tanten ku e esposo a bai prepará un lugá p'e. Si tin un ruman por lesa Juan dieskuater, yo esta un tiki dje konteksto di e matrimonio, Juan dieskuater, versíkulo un te ku tres. Sí, si tin un ruman tin e por haber Mike les'é, despues ser'é bèk. Juan dieskuater. Mi ta lesa. Ok, dal bai hermano. Un te ku tres, no? Sí, un te ku tres. Ok. No laga boso kurason bira intrankil. Kere den Dios i kere tambe den mi. Den kas di mi Tata tin hopi lugá di biba. Si no tabata asina, lo mi a bisa boso, pasobra mi ta bai pa prepará un lugá pa boso. I ora mi bai i prepará un lugá pa boso, lo mi bin atrobe i risibí boso serka mi, pa kaminda ami ta, boso tambe por ta. Ok. Dus nos a mir'el, rumannan. Dus Hesus di keda hasi? E ta bai, pero e ta bai prepará un lugá. Nos a mir'el, dus ta mesun kos. El a bini promé, promé el a bini, Anto despues e ta bai prepará un lugá, anto ke el a bisa finalmente? Den, den Juan dieskuater, ora e kaba di prepará lugá, ke ta hasi? Ke ta hasi? E ta? E ta bini, e ta bini atrobe. Korekto. E ta bisa aberi, e ta bini atrobe pa risibí boso serka mi, pa kaminda ami ta, boso tambe por ta. Ke men logis, Hesus un ta Aya banda anto su esposo, esposa sorry, ta djaya banda. No, e esposa mester ta hunto cu e esposo. Pasobra nan dos ta bira kico? Un persona. Ok, tremendo. Dus e ora ey e ta sigui bisa o, ora nos sigui wak e otro punto, e ta bisa e ora ey mientras e bruid ta keda na cas di su tata ta prepara su mes pa e casamento. Ban cu mi den Efesios sinku. Ban ku mi ratu di Efesionan kapítulo 5. I nos ta bai lesa e ora ei e versíkulo 25 te ku 27. Si tur ruman tin e, graag por les'é. Efesionan 5, 25 te ku 27. Sí, dal bai numa. Esposonan, stima boso esposa, meskos ku Kristu tambe a stima e iglesia i a entregá su mes p'e, pa e santifik'é despues di a purifik'é pa e medio di e labamentu di awa ku e palabra, pa e presentá na su mes e iglesia den tur su gloria, sin mancha, ni plooi, ni nada parecido, ma pa e por ta santu i sin culpa. Amen. Ke mi esposa eigenlijk por ta un esposa kon ku ta, sino e tin ku prepar'é pa e esposa ta sin mancha, pa e ta puru. Dus un esposo puru e ke presentá eigenlijk. Oké, e ta sigui bisa e ora ei, Ora ku e lugá, Ok? Esta e kas i e esposa ta prepará, e bruidegom ku ta Kristu ta bin bèk na kas di e bruid pa hib'ele na kas di su tata kaminda e fiesta, e resèpsi eigenlijk, ta tuma lugá. Rumannan mira e sekuensia te ainda? Ta ok? Dus, e sekuensia ta Hesus a bin, òf e ta bin, e ta e ta paga e preis, ok, e ta e e ta pone e dote abou, e preis abou, e regalo abou, pa e por haña e ora ei e esposa ei. Anto finalmente e ta bai prepará un lugá pa e esposa, ora ku tur kos ta kla, tanten ku e esposa ta preparando, wardando su esposa, esposo, sorry, anto e ora e esposo ta bin bèk busk'é pa finalmente huntu nan dos, dus ku tur e invitadonan por bai na e resèpsi. Ke men, den otro palabra, e tin dos parti. Anto ku esei den mente, nos ta sigui analisá eigenlijk kiko mas tin den e parábola. Ta un parábola hopi profundo i p'esei awe nos no a pone den e vigilia aki diferente predikador, no, sino nos kuater huntu ku rumannan ta bai studia e kapítulo aki pa saka lès importante. Oké, kiko mas? E ta bisa e ora ei, E ta bisa asinki, Awor e bruidmeisje, este, òf mihó bisa e invitadonan, e guestnan, ta huntu banda di e kas di e bruid wardando pa e bruidegom bin pa buska su esposa. Oké, ken ta e guestnan? Den e kapítulo 25, este invitadonan, den e kapítulo 25 nan ta wòrdu representá komo kiko? E dies Bírgennan. Ok, eseinan ta e guestnan, e invitadonan, ta dies bírgen. Ok, lo bo bisa mi Steven, pero unda bo ta mustra ku e invita, e, e bírgennan ta e invitadonan? Ok, no ta problema. Nos ta bai e ora ei den dos kapítulo anterior. Ok, anto esei ta e kapítulo kuantu? 22. Dus oké, kapítulo 25 di Mateo, nos tin ku studi'ele huntu ku, pa bo komprendé na ki ora e evento aki ta tuma lugá, bo mester studia Mateo 24. Esei ta nos ta bai tira un bista riba dje awe, i pa bo komprendé e otro dimenshon di Mateo 25, bo tin ku pasa den Mateo 22. Oké, tuma nota. Esnan ku tin Beibel Santu por tuma lugá ku e título di Mateo 22, e ta papia di e parábola di e fiesta di kasamentu. A mir'é? Anto ora bo wak Mateo 25, e ta bisa bo e ora ei parábola di e dies bírgennan. Oké, dus e ora ei nos ta bai na Mateo 22. Ok? Anto nos ta bai resa Mateo 22, versíkulo 1 te 14. Anto yori nos paña un context mas mihó tanten nos ta wara nos ruman, tres rumannan pa drenta bek. Ok, tin un ruman ku tin e por lesa Mateo 22, por dice un hende por lesa. Te, sí. Jesus a contesta y a bolbe papia cu nan den parábola, bisando, E reino di shelu por wòrdu kompará ku un rei ku a tene un fiesta di kasamentu pa su yu hòmber. I el a manda su esklabonan yama esnan ku a wòrdu invitá na e fiesta di kasamentu, ma nan no ker a bin. El a bolbe manda otro esklabonan, bisando, Bisa esnan ku a wòrdu invitá, Mira, mi a prepará mi kuminda, mi boyenan i mi bestianan gòrdá, tur ta matá kaba, i tur kos ta kla. Bin na e fiesta di kasamentu. Ma nan no a hasi kaso i a sigui nan kaminda, un pa su kunuku, otro pa su negoshi. I e otronan a gara su esklabonan, a maltratá nan i a mata nan. Ma rei a bira furioso i a manda su ehérsitonan i a destruí e matadónan ei i a pega nan stat na kandela. E ora ei el a bisa su esklabonan, E fiesta di kasamentu ta tur prepará, ma esnan ku a wòrdu invitá no tabata digno di esaki. Bai anto na e kamindanan grandi i invitá tur hende ku boso haña pa e fiesta di kasamentu. I e esklabonan ei a sali bai den e kayanan i nan a trese huntu tur hende ku nan por a haña, tantu malbado komo bon. I e sala di e fiesta di kasamentu a yena ku invitadonan. Ma ora rei a drenta pa tira un bista riba e invitadonan, el a mira un hende einan ku no tabatin paña di kasamentu bistí. I el a puntr'é, Amigu, ta kon bo hasi drenta aki den, sin paña di kasamentu? I e no por a kontestá un palabra. E ora ei rei a bisa e sirbidónan, Mar'é na man ku pia i tir'é den e skuridat di pafó. Den e lugá ei lo tin yoramentu i mordementu riba djente, pasobra hopi ta yamá, ma poko ta skohí. Ok, danki hermana. Ke men di, nos a mira aki nawo, nos a lesa Mateo 25, 1 te 13, Mateo 22, 1 te 14, anto nos a ripará ku e tur dos ta papiando akinan di un kasamentu. Dus aki e ta mustra bo paden dje kasamentu, e ta mustra bo invitado, invitashonnan ku a wòrdu mandá. Den e kaso aki bo ta mira tres invitashon. Ta berdad tres invitashon a sali bai. Laga mi djis wak algu. Si, tres invitashon a sali bai, anto finalmente dos bia ku a wòrdu mandá pa invitá hende e nan apseta. Nos a mir'é? Despues, e di tres invitashon hende nan a bin, algun hende a bin apseta, a drenta. Pero ora ku nan a drenta, ke a pasa? Ora ku e rei a bai investigá, el a mira, el a mira ku ta tin hende den ku no tabata tin kiko. Kina no tabata tin? Paña di kasamentu. Paña di kasamentu. Ok, nan no tabata tin paña di kasamentu. Ok, esei tambe ta un otro parti. Laga mi djis wak di kon mi camera ta bay paga aki. Ok, la bin bay bek. Si, ya, mi ta ei bek. Si, dus e ora ei, um, ora nos wak den e, e kasamentu of den e forma ku matrimonio tabata tuma lugá tambe den e tempu ei, Uh, sí. Un matrimonio tabata tuma lugar den e tempo ei. Nan tabata manda tambe paña eigenlijk pa por participa den e casamento. Que bo no por bin uh, de manera awendia ku ora nos bisa ok, e dress code ta um, kono se bisa trobe? Acuerda? Black and white? ok, tin un dress code, de verdad? Nos ta bisa, o bo bisti in un modo casual, of bo mester bisti deftig, con tal, tin un dress code. E, e fiesta, bo ta bai yori ke dress code. Imagina bo awe, rumannan, si tin un fiesta, nan ta bisa, ok, tur hende bisti ta white party. Anto bo so kana bina ros, kon e koi ta keda? E ta keda straño, toch? Tur hende na blanco, bo so na ros. Pero ok, den e fiesta di casamentu di Oriente, tabatin e custumber ei cu nan ta manda un paña pa e invitadonan. So nan ta haña un paña pa nan por bai n'e casamentu. Ok, dus e paña ta sumamente special. Awor nos lesa e bruidegom ta manda un paña special na invitadonan ku ta duna nan e derecho pa partisipá komo invitado. Pero esnan ku no tin e paña aki no tin derechi di partisipá den e fiesta di kasamentu. Ke mehor bo wak bon, um, Ora bo wak den vários parti di Beibel, tantu den Testament Bieu komo Nobo, Hesus ta usa e símbolo di matrimonio pa presentá eigenlijk su relashon pa ku su pueblo. Dus ta p'esei den Mateo 25 tambe, Hesus tabata eigenlijk, ora bo resa den e buki di Christ Object Lessons, nos ta bai wak un beki, bo ta mira ku Hesus tabata opservando huntu ku e disipelnan un matrimonio ku tabata tuma lugá n'e momentu ei. Anto basá riba esei, Hesus a konta e disipelnan e ora ei e parábola di Mateo 25. Pero oké, dus den Mateo 22 nos ta haña ku e Invitadonan e ora ei a aseptá e di tres invitashon, nan a apset'é, este gentilnan. Anto finalmente nan a drenta den e kasamentu. Dus nan tabata kiko? Si? Un kos Ah, hopi bo ta importante bek. ku papia Ah, ok, bek. Un kos hopi importante ku papia tokante di e paña, pasobra ta splikando Mateo kapítulo 22, un Yes. kapítulo sumamente interesante, mustrando ku un hende a drenta sin e paña di kasamentu bistí. Pero si nos link Mateo 22, nos por bisa na Mateo 25, pasobra Mateo 25 ta papia tokante di dies bírgen, anto Mateo 22 ta duna e ehèmpel di e paña di kasamentu. Pero normalmente bo ta bin mira ku un bírgen, un bírgen ta bisti na un sierto manera ora e ta bai un fiesta di kasamentu. Kuma ora Mateo 22 bisa, el a enfatisá riba e paña, mi ta kere e ta konektá perfektamente ku Mateo 25, pasobra Mateo 25 ta ilustrá, e ta bisa, e ta kompará ku dies bírgen. Anto si mi para ketu, mi sa ku bo ta bai kue un mas aki ratu, mi para ketu riba dies bírgen. Anto si mi kue, por ehèmpel, Revelashon kapítulo diesnuebe. Ok. Mi kue Revelashon kapítulo diesnuebe, versíkulo shete ku versíkulo ocho. Sa ku Ricardo por lesa pa mi. Revelashon diesnuebe, versíkulo shete ku ocho, ta bai ilustrá kon e paña ku e bírgen ta bisti tabata ta. E ta bisa nos, Laga nos regosihá i ta kontentu i dun'é gloria, pasobra e matrimonio di e Lamchi a yega, i su bruid a prepará su mes, i a wòrdu permití na dje pa bisti su mes na lino fini, briante i limpi. Pasobra e lino fini ta e echonan hustu di e santunan. Korektamente, e ta bisa e bruid ta prepará su mes. Anto nos sa ku den e kaso aki e bruid mester tabata ta un bírgen. Ma den sierto sentido Mateo bintidos ta konektá perfektamente ku Mateo kapítulo bintisinku, e ta splikando, e ta ilustrando enan Steven, por mihó ku versíkulo unu, loke ku a keda ku a haña interesante Na Mateo 25 papiando di e kasamentu tokante di bírgen ku a kue Mateo 22, loke mi ta mira ta ku Beibel ta bisa bo ku tabata tin dies bírgen. Anto nos sa ku e kontraste di bírgen, pasobra bírgen ta un muhé puru, un muhé limpi, un muhé ku no a ku no tabata tin kontakto ku niun otro hòmber. Ku Beibel ta splikando den Mateo 25 kinan Steven, tambe Ricardo ku Chofi, ku tur dies tabata ta bírgen. Ke men di, um, so bo ta haña kontraste nos a bisa entre bírgen, un muhé, i un muhé no bírgen. Òf si mi kue den konteksto di Revelashon diesdos, mi ta bin mira e muhé bírgen, Revelashon diesshete, mi ta bin mira e muhé, nos a bisa protestuta. Pero den e kaso di Mateo bintisinku, e ta bisando ku tur dies ta bírgen. Kemende, e no ta bisando ku nan no ta bírgen. Kemende, papiando, kemende, nos bisa, nan tin Nan tur a bisti di blanku pa nan bai e fiesta, enfatisando ku tur dies ta bírgen, anto e bírgennan ta ta bisti. Hopi bes, ora mucha muhé ta bírgen ta bai un fiesta di kasamentu, hopi bes e ta bisti na blanku riba e dia ei. Ke men di, mi ta kere nan ta konektá perfektamente ku otro. Si mi por duna mi komentario over esei, Steven. Korekto, tremendo. Mi sa nèt e ora tambe chesom ta ta ku el a kai afó. Dus mi sa. La kai afó net i nana, ora bo ta papia. Si no, um, dan si nos por sigui numa, nos por sigui numa, entonces despues nos ta Ta haken nos ta bek. back na si nos ta Ok. haken bek. Mi sa si Ricardo ta tin algo promé ku nos sigui. Honestamente, por ta ora nos wak e pidanan aki, e ta usa un teksto ku ta, pa mi ta hopi interesante ku nos por bai bek wak un ratu. Si nos bai na Amos 4 diesdos, so e ta mustra okinan, i su bruid a prepará su mes. Ke men, e ta mustra otro manera ma enfatisá hoy, mei mei di tur e fiesta, di tur e goso, kual nos ta simbolisá eternidat huntu ku Kristu, ta bai tin un fase di preparashon. Anto ora nos wak na Amos 4 diesdos, muy rápidamente, pa nos por lese huntu, nos ta analisando. Amos 4 diesdos, ta bisa nos, bisa lese rápido, P'esei, Asina lo mi hasi ku bo, o Israel, pasobra mi ta bai hasi esaki ku bo. Prepará pa kontra ku bo Dios, o Israel. Ke men, ke ta mustra nos inana? Mateo 25, Mateo 22, ku nos ta bai ta analisando huntu, ku nos a kuminsá kibra huntu. E preparashon ku mester wòrdu hasi ta pa nos kontra ku Dios. Anto, dikon mi ta hasiendo énfasis inana? Beibel ta bisa nos ku Dios ta lus i den dje no tin nada nada di skuridat. E paña blanku ku nos kada un mester bai yega pa medio di e grasia di Kristu mester ta un paña sin mancha, sin ploi. Anto esnan ku tene sin mancha, sin ploi, ora e kabes di kas drenta tira un bista, e ta mira nos tur bon bistí konforme e norma, manera Steven a ilustrá, e paña speshal na e invitadonan. Entonces, mi kier agrega riba e parti aki. Tremendo, tremendo. Ke men, ora nos wak, um, manera nos mira aki nana riba e slide, um, e te bisa yori, dus ora ku e bruid e ora ei, of e lugar i e bruid, um, ta kla, e bruidegom, manera bo menciona Amos e ora ei, Amos 4:12, dus ora ku e lugar i e bruid ta kla, e bruidegom ta Mi a bisa e ta bin bek, e lo regresá na kas di e bruid pa tum'é i hib'é na kas di su tata, kaminda e seremonia, esta e resèpsi mes, ta tuma lugá. Dus e ta hopi bunita, mi rumannan tambe, kon Dios ta ilustrá eigenlijk henter e fase kon e ta bai salba nos den un, kon a bisa koe, usando matrimonio komo ehèmpel. Lógikamente, e matrimonio di e tempu ei. Dus masha bunita mes. Dus p'esei mi bisa hopi bia, Dios eigenlijk no ta laga duda pa su yunan awe kon e ta bai salba nos. A mir'é? Dus e forma ku Dios ta bai salba nos ta gewoon ilustrá den Mateo 25, 22 i 24 ta mustra nos e urgensia. Ok, kiko mas? Aki nanan di mes mi no ta bai resa um, e sakinan, so esaki ta un tiki largu, um, pa nos bai direct mas den profundidat di e tema. Akinan den e buki Christ Object Lessons, bo ta mira eigenlijk Jesus of hermana White ta komentá riba e asuntu, mustrando ku tabata tin un matrimonio ègt tambe tabata tuma lugá den e momentunan ei. Pero nos ta prog nos ta sigui padilanti, akinan nos ta mira, nos ta bai un rato awo um, Chisom, Edson tambe, um, Gilmar, nos ta bai decode awo e diferente simbolonan den um, e parábola. Anterior nos ta un tiki mas um, comprendemento ora nos sigui bai mas profundo. Ok, e parábola ta bisa e ta bay kue un par di lain wak simple djis kana ku neon tiki e ta bay usa nos ta mira riba pantaya rumannan bo ta mira e ta menciona e bruid e ta menciona bruidegom e ta menciona kas di su tata e ta menciona e no de kas sino kas di su tata pero e ta menciona eigenlijk e matrimonio ku tin tuma lugar e ta menciona dies birgen di kual sinku ta sabí Sinku ta bobo, e ta menshoná ku tur tabata tin nan lampinan, pero un dado momento e lampi a paga, pero algun ta tin zeta èkstra ku a pone ku nan sí a keda ku lus, terwijl e otro sinkunan sí ora ku nan lampi paga nan no ta tin manera di sendé, Nan mester a bai, nan a pidi e sabínan, bisa nan, Oké, duna nos un tiki di boso zeta. Nan a bisa, No, nos un por, a soba nèt pa nos, dus bai kumpra pa boso bes. Nan mester a bai, i finalmente ora nan a bai, e otronan a drenta, i ora esunnan a bin bèk, e bobonan finalmente nan a bati i nan a bisa, No, ken boso ta? Mi no konosé boso, i finalmente nan a keda den skuridat. Dus nos tin algun símbolonan ku nos tin ku bai decode. Ok, laga nos ban e ora ei pa nos bai decode nan e ora ei, despues nos ta bin bèk. Nos tin un akinan, mi sa si um, boso por yuda mi den esei. Den e parti aki, e lampi awo. Kiko ta e lampi? Boso nan ta tin un lampi den nan man. Ke ta representá? Kiko e lampi? Palabra. Ok, rumannan bisa e palabra. Ok, dus kiko mas nos por komprondé bou di esei? Segun Salmo 119, 105. Sí, e ta tin e palabra ku ta e Bijbel. Lus den nos kaminda. Juist, e lus den nos kaminda. Ke men e Bijbel ta habri eigenlijk, dus e palabra ta habri nos komprendementu. Si tin un ruman ta den Salmo 119 ta bon pa bo resa e versíkulo 130. Sí, Salmo 119, versíkulo 130. Tur ruman tin e por lese? Salmo 119, versíkulo 130. Bo palabra ta un lampi pa mi pia i un lus pa mi kaminda. E versíkulo 130. Hermana resa 105. Sí. Ok. E habrimento di bo palabranan ta iluminá, e ta duna komprendementu na e simpelnan. Ok. Dus e habrimento den konekshon, no? Den mesun konteksto, e palabra, e habrimento di bo palabra ta luminá. Dus e ta duna lus, e ta duna komprendementu na e simpelnan. Dus e bírgennan ta tin kiko huntu ku nan? Lampi. Anto e lampi ta representá e ora ei e Palabra di Dios, e Bijbel. Ok, mi sa si mi rumannan Cheson, Edson of um, Gilmar, um, ya, mi sa ku nan kai afó, nan bin bek. Pero si nan tei, nan por... Sí. Nos Ah, mi ta kere. Nos tempo a yega. Keda? Mi no atende hermana bon. A mi bisa un coche chiquito, Steven. Ok. Un coche chiquito. Mi por bisa un coche chiquito? No, mi te quiere, mi te quiere, um, Jennifer su, su señal ta drentando poco malo, pero mi te quiere quizás lo, um, den e parti aki nos tin shete minuut mas, quizás esei locual e tabata referí na dje. Pero Edson ta djis bay añadi algo acerca riba e parti aki. Sí, pero mi ta kere e, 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 e parábola. Bo ta escuchando nos? Bo ta Sí, sí, escuchando nos? sí, sí, correcto. Sí. Mi ta kere e, para, e parábola aki, mi ta kere e ta sumamente interesante pasobra Hesus ta kue un dimension. Um, bo, mi ta kere den Mateo 22 tambe bo ta mira ku ta un fiesta di casamento, e focus tabata ta riba e paña. Pero den Mateo 25, e, e focus ku Hesus ta kue den Mateo 25 ta un tiki diferente. Dikon mi ta bisa e focus un tiki diferente òf e forma kon ami ora ami a analis'é? So e ta bisa, wak, e ta pruba splika ku praktikamente tur tabata ta bírgen. Promé mira na e palabra. Ora e splika tur tabata bírgen, bírgen ta nifiká ku eigenlijk tur a mantené nan mes puru. Ke men di nan no a kontaminá nan mes. Men di si bo lo a analisá e bírgennan aki, nos por bisa ku nan tabata ta kumpliendo ku e boluntat di Dios pa nos por bisa asina. Ke men di no ta un grupo di persona ku no tabata ta kumpliendo ku e boluntat di Dios. Anto e ta bisa tambe nan tabata tin Beibel tambe huntu ku nan. E koi ta bay hasi e parábola di Mateo 25 tòg un tiki diferente, pasobra ta bisa, ok, ta e intenshon um, pa nos, so Pablo ta bisa, por ehèmpel, den, um, den 2 Korintionan 11 versíkulo 2, mi lesa un ratu, mi ta djis reset'é, um, si nos tin un minuut mas den e fase aki. 2 Korintionan 11 versíkulo 2 ta bisa, Pablo ta bisando e iglesia di Korintio, ta bisando nan, Pasobra mi ta yarlus pa boso ku un yarlusheid di Dios, pasobra mi a komprometé boso ku un esposo pa mi por presentá boso na Kristu komo un bírgen puru. Mi intenshon ta pa presentá e iglesia na Kristu komo un bírgen puru. Pero, e, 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 e fase aki nan debe bira ku Hesus ta bai un tiki mas leu ku eksepshon di simplemente di ta solamente un bírgen. Men di 2 Korintios 11, 2, ta importante pa nos ta un bírgen, pero awor Hesus ta bisando, ok, ta bon ku nos ta bírgen. Pero awor mi ta splika bosnan algu un tiki mas profundo den e konsepto di ta bírgen aki. Ke men di, mi por kompará bírgen ta un persona ku ta hasi Dios su boluntat. Pero Hesus a bisa, aunke ku nos ta hasiendo e boluntat di Dios, Mi ta bin splika bosnan algu den konekshon ku e bírgennan aki. Esei mi ker a bisa un ratu si. Ok, tremendo. Dus e ora ei nos por, pa nos rond af e promé parti akinanan, nos ta mira e ora ei ku e bírgennan aki ta hendenan eigenlijk ku tabata sigui Dios, nan tabata kere den Dios, nan tabata sigui Cristo i nan tabata tin e Bijbel. Ta esei, ruman Edson, dus nan ta siguidó di Dios, nan ta profesá Cristo Jesus i nan tin e palabra di Dios ta kana kuné, nan ta kere den esei eigenlijk. Korektamente, nos por bisa ta hendenan ku ta kere den Dios, ta hendenan ku ta bai iglesia, ta hendenan ku ta lesa palabra di Dios. Ke men e konsepto mi kier a ilustrá, manera pa kapta einan, Steven. Korekto. Dus, e ora ei ba nos rònt, si? Promé nos sera e parti aki tòg, netamente dor ku Edson a amplia riba dje, dor ku nos sera e parti ku ta nos ta bai den orashon pa nos kada un por meditá riba dje. Ora promé, dor ku bo a bula algun sita hopi importante, e ta mustra ku ora Hesus tabata sintá riba Sero Leifi i e tabata wak e esenanan aki, kimen loke Hesus ta papiando ta loke el a mira, kimen e ta mustra binanan pa bista humano tur dies tabata birgen. En dis pa nos tene esei na kuenta. Anto, despues ora e mira pa e bista di Dios tabatin un divishon di sinku sabí, sinku bobo. Kimen dis pa nos por meditá riba dje, anto den siguiente parti nos ta bai un tin mas tantu. Ok, tremendo. Um, mi ruman Gilmar, dus de otro palabra, promé Jennifer, promé bo tuma palabra. Um, dus nos pa nos sere sekshon berdad ekinanan, di ora nos ta kapta e e algun pida dje símbolonan, nos ta bai sigui amper riba dje. Anto ora ya nos sa den ki konteksto ku e bírgennan aki ta kreyentenan nan ta. Pero e problema ta, rumannan, nan a drumi. Ke a pasa ku nan a drumi? Kiko a sosodé? I esei nos ta bai wak den e siguiente parti. Nos ruman Jennifer, sa si bo ta ei? Sí, bo ta tende mi? Sí, awor sí. Wel bon. Nos ta sigui pa se clausura e parti aki, nos ta clausura con un oracion. Zuster Charesca, que ta presente, cu si e por haci oracion pa nos. Sí, boso ta scucha mi? Correcto, sí. Ok, nos ta bay den oracion. Nos Tata ku ta na shelu, nos bini na bo trono di grasia, Señor. Na promé lugá, nos kada un ke pidi pordon pa nos pikánan, Señor. Manera di pensa, manera di aktua, Señor. Señor, duna nos un kurason nobo i un mente nobo tambe, Señor. Bendishoná kada hende aki den presente di vigilia ku tin un parti, Señor, ku nos kada un por komprondé lokual ku nos a studia huntu e djes bírgennan, Señor. Laga bo Spiritu Santu sigui guia nos, a keda ku nos kada un manera speshal. Tur esakinan nos ta pidi den nomber di Cristo Jesus. Amen. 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 Danki, hermana Jareska. Yes. A nos a sigui ku praise team, un kantika. Nos lo sigui ku praise team i nos lo kanta kantika Ora nos ta na shelu. Canta di amor di Cristo y su gracia y bondad. Nos lo tin lugar den cielo, gloria pa eternidad. Ora nos. Ora nos lo mira Cristo, recompensa di Señor. Ora nos lo busca nacer, paz y gozo eterno nos lo tiene, nos lo mira Él, y haya bendición sin fin. Padilanti den lucha, para firme paz, Señor. En esta tradición, nos lo pida conocer, orando a nacer, paz y gozo eterno nos lo tiene, nos lo mira Él, y haya bendición sin fin. Orando a nacer, paz y gozo eterno nos lo tiene, nos lo mira Él, y haya Aleluya. Mooi. Cantica 90, Vete Victoria. ¿Cuál cantica? Você por avisa e número de cantica pa e hermana nan por a busquele. 608. Nan que Victoria. Gaat stuk. Kana de belbo. Sí, ora di se va che non Hello? Hello? Sí, sí. Sí, lo bailé. Ese baile dice, verdad, te la voy a santa me cae fo. Sí. Nos cinco que pues no sé qué lampi. Nos cinco cabellos que otro símbolo no anterior no está bai. Deep den GMS cultura símbolo no que nos tin cabello. Sí. Sí. Juist, pasobra awor nos a papia di e, e fiesta, nos a spliké kaba. Nos ta spera nos a bolbe touch e light, pero nos ta kue djis e, e, so awor nos a papia di e lampi, nos tin kue zeta i otro konan. Te rei pa nos sigui. Eh, wak. Eh, orashon. Abi orashon, praise team. Awor aki si, te bai parti den groep. Awor ku tin pregunta. Sí. Go. Amen. Sí. Nos lo sigui ku nos siguiente parti. Nos, eh, sorry Janko, nos tempu a yega. Um, nos, mi te bai parti rumannan, ora ki ta bini nos sekshon di grupo, mi te, dor ku nos ta 50 persona, mi te parti rumannan, 10, 5 grupo di 10 persona. Kada grupo tin un persona asigná pa petishonnan di orashon. Den e grupo lo hasi preguntanan Hello? ku um, e parti ku uh, e laikonan a presentá. Si rumannan tin un pregunta, es den e sekshon den e grupo ki ta e oportunidat pa pa um, puntra hermananan i rumannan su pregunta na un persona asigná. Ora nos bini general bèk, e persona asigná ta puntra e pregunta na e laikonan, asina nan lo kontestá esaki. Ruman a komprondé? Tin ku tuma nota di e preguntanan tambe? Pa ora tin ku e laikonan bin òf e laikonan presentá bèk? Sí, si e persona ku e grupo asigná pa representá nan komo e hasidó di e pregunta, tin ta skibi su pregunta, anto e ora ku nos bin general bèk, e persona aki ta puntra e laikonan e pregunta i nan lo kontestá e pregunta. Duidelijk? Tin un hende mas? Ok, danki rumannan. Mi ta bai parti rumannan den grupo. E grupo ta dura precies dies minuut. Den e grupo tambe tin e parti di seccion di oracion. Dus ora rumannan caba di haci e preguntanan, ora cu esaki haciele concreto y cortico, asina cu por tini oportunidad pa haci e seccion di oracion. Stefano. Recording in progress. Recording stopped. Ay no, juffrouw, no saca mi voor de koelzee. Juffrouw, te saca mi voor gewoon, gewoon. No, meneer, mi no saca hende. Podise algo robes. Ambo. Giovanna is nu bezig. Ja. Un pregunta, bo manda e parti grupo nan di nobo so sigur mama klik un kos robes? Riba kiko mi tin ku klik e ora ei pasobra. Ah, ok. Awel bon, danki. Kemen den e grupo no tin niun hende pa duna nos kontesta riba e preguntanan. Bon. Rumannan bon nochi. Nochi juffrouw. Bon nochi. Bon nochi rumannan ta por partisipá? Bon nochi mi ta mester un grupo. No, die mensen hebben geen gevoel. Oh my god. Maar het is goed, het is goed. Wauw, grappig. Ta praise ni bo canta di Fete Victoria. Um, sorry. Um, Steven, off mi, off mi ta haciendo. Mi ta, um, mi ta grupo na, mi ta traha grupo. Rosa ik heb een grupo la misa. Oh ja, je moet joinen. Je moet jullie klikken, ja. Ik ga joinen. Bon nochi. Bon nochi. Bon nochi. Bon nochi. Bon nochi. Sí, Agora mais uma pregunta. Ami no tin pregunta, pero ami ta contento cu mi por a join e grupo aki, cu mi por a siña mas y a studia mas over di dies virgennan. Por hopi bia mi no por di ke mensahe ta wordo predica, mi no ta comprende, pero hopi si mi a comprende zuiver zuiver. Y mi no tin pregunta. Including, sí. Pero un kos mi ke un orashon. Pasobra mi ta biba na Boneiru, mi ta biba, mi a biba Kòrsou mi ta kaba mi biba na Boneiru. Despues mi biba 27 aña aki riba nan. Mi ta kohe sanger, mi ta kohe mi ta kohe shushi tur kos. Nunka dòkter a splika mi kiko tin den mi sanger, mi orina nan. Awor mi a kita mi nòmber bai Kòrsou. E promé dia ku mi a yega Kòrsou, mi a skrijf in, mi a bai skrijf in pa un dòkter, el a laga mi hasi tur e tèstnan ei. Loke mi tin problema den mi sanger, mi tin problema ku mi orina, mi tin problema di mi shushi. Tur ariba abou dòkter di mi si mi sigui kome lokual ku mi ta kome, mi ta riba dje mi por haña un atake serebral. Sanger mi hopi calcium aden. I kiko ta mi kiko ta mi comida ku ta kome almendra. Mi ta un saco di almendra grandi den tres dia mi a kome. Resistencia ta Temperancia. Tambe ta un dje frutanan di Spiritu Santu. Di mas tambe ta bon. Nos ta bira malu of ora ku ta di mas of un kos ta ménos. Sí. Hopi orashon, zorg. Nos ta ta ban hasi orashon e ora? Nos ta hasi orashon pa un punto específico. So, nos ta bai, mi ta kere nos ta bai hasi orashon. Finanan ku mi ta propone, nos ta mirando finanan ku nos ta mirando e konsepto di e dies virgennan. Mi ta kere mas grato si no nos ta bai analisá, nos ta bai mira ku tabata tin dies virgen sabí, tabata tin dies virgen bobo. Mi ta kere nos ta hasi orashon na Dios di tal forma ku Dios por yuda nos pa nos por analisá e karakterístikanan di e virgennan sabí i nos por ta e virgennan sabí. Bon? Sorry. Sí, mi tin un pregunta over di dies virgennan. Pasobra mi si no mi ta Sí, pregunta ta, si puntra numa, Sí. skucha. Segun mi ta komprondé ku tabata tin dies bírgen, hè? Anto sinku ta tin lampi ku zeta, sinku ta tin na lampi pero no sufisiente. Jamás podrá alguien separarnos de Cristo nuestro Redentor, ni cosa alguna arrebatarnos el gozo de su tierno amor. Ni luchas, pruebas o dolores, ni amenazas o aflicción, ni aun este mundo y sus honores, su pompa, gloria y tentación. Con furia loca lo azotaron y así humillaron al Señor y sin piedad atravesaron las manos de mi Salvador. A esos pies que lo llevaron a dar salud y a bendecir. Horribles clavos traspasaron la suerte humana al compartir. Qué horror que por mi vil pecado el Salvador así sufrió, que por mis culpas fue azotado y burlas crueles recibió. Ingratos hemos de alejarnos de aquel que tanto nos amó y con anhelo de salvarnos su propia vida entregó. Que me puede dar perdón? Solo de Jesús la sangre y un nuevo corazón. Solo de Jesús la sangre. Fue el rescate eficaz, solo de Jesús la sangre. es el raudal que limpia todo mal. No hay otro manantial, solo de Jesús la sangre. Veo para mi salud, solo de Jesús la sangre tiene de sanar virtud, solo de Jesús la sangre. Precioso es el raudal que limpia todo mal. No hay otro manantial, solo de Jesús la sangre. Cantaré junto a sus pies, solo de Jesús la sangre. El Cordero digno es, solo de Jesús la sangre. Precioso es el raudal que limpia todo mal. No hay otro manantial, solo de Jesús la sangre. Como el ciervo clama por las aguas, mi alma anhela a Dios. Solo tú E satisfaces estudio mi ta bai ta ansiedad kontestá e preguntanan, Chofi? Sí, korektamente. Ok. Anto e ora ei, Sí, si por anto eri, si bo por skibi nan manda nan den e chat, anto eri ei nos por ta kontestando e preguntanan eri. Sí, esei e lidernan di kada grupo ku a ski e persona ku a ku a skibi e preguntanan ta mand'é dan den privé chat. Pa Steven. No, den super vigilia. Den super vigilia. Sí. Den super vigilia. Yes. Awor, dor ku nos a plania otro un kos, nos ta yena e ora ku un kantika, Steven? Sí, dame por. Praise team ta on? Praise team. Ok, dan na Tin un ruman ku tin gana ku tin gana pa nos kanta un kantika. Un kantika ku pode ser ruman ta tin dia den mente. Um, um, Jennifer, mi ke kanta un kantika pero pero No, no, Steven, kita, no apaga mi luz di Espíritu Santo si bo sa hasi kos serio. pero Steven sa kiko mi ke men ku um, si un hende kuminsá. E kantika anto mi ta mi ta kant'é, mi ta sigui kant'é gewoon. Mi no sa wak, nos tin e ruman ku sa kanta na i den iglesia tambe tòg? Pasobra mi ta yamando praise team anto mi no ta hañando nan. Ok, no ta Anto problema. nos tin ku sigui. Kua kantika esei ta? Lilian ta ke bai kanta wori of no? Ablief? Lilian ta ke bai kanta awori of no? Elian? Lilian. Wie ik bedoel u? Nee, Ja. ik kan niet zingen. Ik alleen luisteren. Oké. Aber mi por kanta un kantika e ori anto? Si tu, si basan canto no mi amor, a mi te, a mi te opi na candela ku Jesus. Ban así como caliente no. Oké. Kantika 86, Grandi bo ta. Amor. Amen. Os mi ama ta alaba bo, tur creacion ta enhalsa bo awor. Estreanan, e luna i e solo, tur ta bo obra grandi, mi Señor. Si mi kier alaba bo, oh mi Dios, grandi bo ta, grandi bo ta. Aleluya. Si mi kier alaba bo, oh mi Dios, grandi bo ta, grandi bo ta. E paranan ta kanta alabansa, e serunan ta mustra bo amor. E bientu suave ta supla tur dia, mustrando nos ki grandi ta bo amor. Si mi kier alaba bo, oh mi Dios, grandi bo ta, grandi bo ta. Si mi kier alaba bo, oh mi Dios, grandi bo ta, grandi bo ta. Ora mi ta kòrda bo grandesa, mi no por komprondé tal stimashon. Kon mi Hesus a muri pa pikanan, pa mi por haña pas i gran pordon. Si mi kier alaba bo, oh mi Dios, grandi bo ta, grandi bo ta. Si mi kier alaba bo, oh mi Dios, grandi bo ta, grandi bo ta. I ora Cristo bini den su gloria, ami lo bai pa biba serka dje. I den e gloria lo mi konta historia, kon grandi ta bo nomber, o mi Dios. Si mi kier alaba bo, o mi Dios, grandi bo ta, grandi bo ta. Si. mi kier alabá bo, mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta. Amen. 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 Mooi. Amen, amen. Nos ta sigui ku un palabra di orashon, anto mi kier a pidi, promé ku nos kuminsá ku e di dos sekshon, mi kier a pidi zuster Mincha si e por hasi orashon pa nos. E ta presente? Sí, mi t'ei, Jennifer. Es ku zuster Mincha. Nos ta ban resa. Amantísimo Tata Celestial, Señor, nos ta dilanti bo trono. Señor, nos a kabi kanta, Fe te victoria, Premie bataya, Grandi ta bo fieldad, Señor. Señor, mi ta pone mi mes bo dilanti aki, nos tur ta drumi na bo pia aki, Señor. Nos ta bini, Señor, ku nos petishonnan. Pordona mi faltanan, Señor. Hasi mi limpi di moda ku mi ta digno, Señor, pa trese petishon na nomber di nos tur ku ta huntu presente aki, Señor. Señor, nos ta studiando e parti di Mateo 25, Señor, e dies birginnan, Señor. Nos ta pidi bo danki, Señor, pa e personanan ku a prepará e parti aki, Señor, pa nos studi'el. No laga ke ta djis palabra so, Señor. Laga ku esaki, Señor, por habri nos bista, Señor. Señor, den Isaías bo a bisa, Isaías uno, Bini, bin rasoná ku bo. Bini, bin papia ku bo, bin kombersá ku bo, bin dialogá ku bo. Nos ta bini na bo, Señor, awe nochi e mardugá aki, Señor, pa nos por dialogá ku bo, Señor, kosnan ku nos no ta komprondé, Señor, pa abo por mustra nos e kaminda, mustra nos e kaminda ku nos tin ku kana, Señor. Señor, inkliná, manera bo ta bisa, Señor, den Salmo kuarenta, inkliná i skucha nos ruegonan, Señor, bira kara wak nos, skucha nos i saka nos, Señor, for di e lodo aki, saka nos, Señor, for di e abismo aki, for di e shushedat aki, Señor. Habri nos bista, Señor, ku nos por mira e nubia i e pilar di kandela, Señor. Amen. Pa medio di kual abo ta guia nos, Señor, pa saka nos, Señor, for di es desierto ku nos ta den aki, Señor, for di e konfushon ku nos ta den, Señor. Habri kaminda nos dilanti, Señor, pa nos por sigui bai kana segun bo boluntat. Amen. Laga nos por mira i rekonosé bo boluntat den nos bida, Señor. No permití, Señor, ku nos ta e sinku bírgen bobonan, Señor. Pero ku nos esnan sabí, Señor, ku ta kana ku bo palabra, Señor. No djis poi nos brasa, Señor, pero ku nos ta biba e loke ku nos ta profesá, e loke ku nos ta kere den dje, Señor. No djis pa palabra, Señor. Keda ku nos durante di e studio aki, Señor. No laga e anochi di vigilia aki ta djis un anochi, Señor, ku nos a keda lantá, ku nos no a drumi, pero un anochi, Señor, kaminda bo ta fortifiká nos, nos ta permití abo fortifiká nos, ku nos ta sali uní, Señor, uní, un fe, un profeshon, Señor, uní asina ku nos por ta digno pa risibí bo Spiritu Santu, Señor. Danki, Señor, pa skucha nos. Danki, Señor, pa bo bendishonnan, Señor. Nos ta pidi bo i nos ta roga bo, Señor, den nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amèn. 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 Amèn, amèn. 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 Danki, hermana Micha. Ah, promé ku nos sigui, mi kier a pidi tur hende ku nan por a check ku nan mic ta pagá, asina no tin interupshon den e estudio. Ku si ta asina, nos ta sigui dal bai ku brother Steven, ku Chofi, Edson i Lo demas. Ricardo, ya, sorry. Ok, danki Jennifer. Nos ta bek. Um, Mi ta kere tanten ku nan ta sende nan kamera bek. Nos a keda kinanan na e parti di e lampi, nos a bisa kaba e palabra di Dios. Nos ta kontinuá rápidamente, nos ta kòrda Edson a lesa e teksto aki, lei wak si mi por primi. Juist. Mira, Edson tambe a lesa e teksto aki. Kaminda ta bisa ku 1 Korintio 11:2 ku Dios e ta bisa bo sin ki pasobra mi ta yalurs pa boso ku un yalursheid di Dios, pasobra mi a komprometé boso ku un esposo pa mi por presentá boso na Kristu komo un bírgen puru. Ta esei ta loke Dios ke hasi, presentá nos komo un bírgen puru. Mi ta djis kana den e símbolonan, splika nan pa nos por sigui e ora ei. Nos tin hopi pida kos di paraketu riba dje awe. E ta sigui bisa e ora ei, Pues, segun e teksto aki e bírgennan, te asina leu ku nos a studia, e bírgennan ta representá anto Dios su iglesia. Esta tur ku ta profesá un fe puru. So dikon tur tabata tin nan Beibel, nan lampi, no ta bèrdat? Tur tabata bírgen, den otro palabra, kreyente. Ok, anto e ta representá e pueblo di Dios. Nos bai wak e símbolo di e zeta, nos no ta bai resa henter Zacarías 4, 2 te ku 3, 2, 3 ku 6, pero bo ta haña e idea ku aki den den Zacarías 4 e ta splika bo di e kandela, di oro ku e dos konchinan, un na links un na rèks, e ta tin e konchi, anto den dje tabata tin zeta. Sa e ta bisa versíkulo tres, Tambe dos palu di oleifi banda di dje, un na ban drechi, un otro konchi na e otro ban robes. Pero, ke ta representá ora bo kana bai un tiki bou, bo mester un tiki mas kòrtiku, e ta bisa bo e ora ei, e zeta ta representá e Spiritu Santu. Bek nos ta bai wak den mas detayes. E zeta ku nan tabata tin den e flasko, ok, e zeta ei of den e lampi, e zeta ta representá e Spiritu Santu. Dus ok, nan ta tin e lampi ku ta e Beibel, e Palabra di Dios, nan ta tin e zeta ku ta e Spiritu Santu, pero e bobonan no ta tin un zeta èkstra. Dus ora ku e momento di tardansa a bini, awor nan por a sali pa enkontr'é, pasobra no ta tin zeta, dus finalmente nan mester a bai kumpra zeta awor. Ok, anto e sabinan no por a parti, si no ta tin nèt pa nan mes, dus nan ta tin ku bai buska e ora ei numa e zeta awor. Nan a sigui avansá, wak ta ki mas aki, ya. Dus e zeta ta den e konteksto aki e Spiritu Santu. Ban sigui wak. Dus nan bai topa ku e bruidegom. Ok. E ta bisa ki nana den e buki di Conflicto de los Siglos of Gran Controversia. E ta bisa bo e parábola di e dies bírgennan di Mateo 25 tambe ta ilustrá e eksperensia di e movementu Adventista. Dikon Advent? Na mi splika esaki den purá, pasobra tin hende por bira bisa bo, ah no, pero dikon bo san ta bisa ta e movementu, e Advent people? Dikon, dikon e no por ta otro kos? Pero Advent of Adventist, na mi splika esaki den purá, ta simplemente hende, un kreye, of kreyentenan ku ta kere den e pronto binida of den e regreso di Hesus. Ok, dus esei ta Advent, e binida di Hesus. Anto nos tin, por ehempel, komo Iglesia Adventista, bo tin Seventh Day Adventist Church, dikon? Pasobra nos ta kere den e binida di Hesus, segundo binida di Hesus, i tambe nos ta kere den e di shete dia Sabat ku ta vigente, dikon? Pasobra henter e mandamentu ta vigente, no un, no dos, no tres so, sino tur dies. Inklusivo den nan e di kuater, segun Éksodo 28 en adelante, e Sabat tambe ta konta den. Ok, Advent. Awo, e ta sigui bisa nos esaki. Mi sa si rumannan Chesom ta ei bèk. No sa ku nan ta ei, pero tante mi ta sigui ori. E ta bisa e binida. Sa ta ei? Ah, ok. Bo por bai bèk, bo por bai bèk na e slide ku bo a kohe promé, ku ta splika um, den Great Controversy nana, Esaki. ku ta bisa ku e ta representá um, e eksperensia um, adventistanan den Mateo um, 25. Correcto. So, ora bo wak bo, ora kuminsa bisa ku e ta representá e eksperensia adventista, Si bo permití mi un ratu, Steven, mi ta bula bai tòg na Mateo 25, versíkulo 2. Pasobra nos a wak Mateo 25, versíkulo 1 kaba. Versíkulo 1 ta bisa, I e Reino di shelu lo ta kompará ku dies bírgen, ken el a bisa ku nan dies ta bírgen, Beibel ta bisa asina, a ku a kohe nan lampi, nos ta mira ku lampi ta representá e Palabra di Dios, i nan a sali pa enkontrá ku e brùidegòm, brùidegòm ta representá e hòmber, Dos Korintionan kapítulo 11, versíkulo 2 ku 3, e ta representá Kristu, Mandy, mi ta bisa bo ku dies bírgen a sali pa bai kontra ku Kristu. Pero versíkulo 2, loke mi ke enfatisá riba e sita ku bo a kohe kinanan, versíkulo 2 ta bisa, Sinku di nan tabata ta bobo i sinku tabata ta sabí. Awor si e ta bisa ku e buki di Great Controversy ta bisa ku e parábola ta di e dies bírgennan ta ilustrá e eksperensia atventista. Anto ora e bisa sinku ta ta sabí, sinku ta ta bobo, Um, el a laga mi kòrda riba Mateo kapítulo 7, versíkulo, um, papiando di e bobonan, Mateo kapítulo 7, versíkulo 26 ku versíkulo 27. Men di versíkulo 26 ku versíkulo 27. Mi sa ku Ricardo tin ei nana. Um, sí, Mateo 7, versíkulo 26 ku 27, ilustrando, splikando e símbolo di bobo. Nos por kohe komo símbolo. Sí, Ricardo? E ta bisa nos, I ken ku tende e palabranan aki di mi i no hasi nan, lo ta manera un hòmber bobo ku a traha su kas riba santu. I awaseru a kai, deluvio a bin, i bientunan a supla i a suta duru kontra e kas ei, i el a kai, i su kaida tabata grandi. E ta bisa bo, e kas tabata traha riba santu, Anto bientunan a supla i a suta duru kontra di e kas. Awor, si e bisa ta e eksperensia atventista, nos tin ku komprondé ku den e eksperensia atventista tabata tin un grupo ku, aunke ku nan ta ta bírgen, sperando Kristu, ora e eksperensia di ku Awaseru a kai, diluvio a bin, bientu a supla duru kontra di e kas, el a kai i su kaida tabata ta grandi. Pero, pero bon, Beibel ta bisa ta ta e eksperensia atventista, ke men di tur tabata ta atventista. Awor, den e grupo atventista e ta splikando ku tin dos grupo den e grupo atventista aki. E ta, e ta kompará ku un grupo di bírgennan bobo. Laga nos koe tok sabí, Ricardo. Mateo shetenan, versíkulo 24 ku versíkulo 25, mi duna Steven chèns pa e sigui. Mateo shete, 24 ku 25, so maña great ku e sita ki ta bisa, e ta ilustrá e eksperensia di e, e, di e atventistanan. Anto, sí, versíkulo 24 ku 25, sí. E ta bisa nos, P'esei, ken ku tende e palabranan aki di mi i hasi nan lo wòrdu kompará ku un hòmber sabí ku a traha su kas riba baranka. I awaseru a kai, deluvio bin, i bientunan a supla i a suta duru kontra e kas ei, i tòg e no a kai, pasobra e tabata fundá riba baranka. E ta bisa el a suta duru, ta mende tur dos tabata tin un eksperensia duru. Pero un, den e dos gruponan aki, un di nan, ora e ta tin e eksperensia duru, e tabata ta situá riba santu, ta meen di e no por a soportá atversidat, eksperensianan duru, anto un otro un grupo di atventista tabata ta situá riba baranka ku por a soportá atversidat, ku por a soportá, nos a bisa, eksperensianan duru. P'esei ta kuminsá bisa, Tur tabata bírgen, tur tabata sperando Kristu, pero den e dos gruponan ku ta sperando Kristu, anto mi ta kere e ta ta aplikabel, nos por bisa pa e tempu ayá, pero mi ta kere mas despues nos por mira tambe ku e lo ta aplikabel pa nos tambe den nos tempu tambe di mes manera. Sí, esei mi keda bisa Steven, pa mi na bo espasio pa bo sigui Sí. elaborá. Sí, dikon m'a menshoná awor tambe e parti Advent, mas Adventist, m'a splik'é djis den kòrtiku, pasobra kisas por tin un hende ta skucha nos tambe Cheson i tambe Ricardo Edson, ku por bisa wèl dikon boso ta hinka bosonan den e parti aki, pasobra dikon e no por ta un pentekostal, un testigo di Jehová, un, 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 ah? Dus, pa bo menshoná religion, no, aki nan no sta papiando di religion, aki nan nos sta papiando di un grupo di hende. E dies bírgennan ku ta adventista den e sentido ku nan ta sperando e binida di Hesus. P'esei mi a splika e nòmber adventista kiko e ta. So den e tempu ei, kaminda e kos, laga nos bisa Hesus a splika e e parábola ei, iglesia komo iglesia adventista nos konosé awe no ta tei. Bo ta dus un hende por bisa bo no, pero e no ta tei, komo ta bisa mi adventista? Pero Den e sentido ei nos tur mester ta hendenan ku ta spera e binida di Hesus. Bo ta bo ta bisa mayor Steven na unda bo a sali ku esei. Laga nos bai den dos Pedro kapitulo tres rapidamente pa nos por sigui avansá. Dos Pedro tres, anto nos ta mira e idea di advent òf adventista. Ok, dos Pedronan kapitulo tres. Akinanan, laga nos kue tòg, um, um, sí, laga nos kue tòg pa mas lié. Nos kue versíkulo diesun, no, versíkulo diesdos, laga mi bai straight. Dos Pedro tres diesdos ta bisa, sperando i apurando e e binida di e dia di Dios, pa kual motibu e shelunan lo wòrdu destruí Dor e kimamentu e elementonan lo dirti ku un kalor intenso. Anto akinan Dios e ta bisando sperando i apurando e binida di e dia di Dios. Ora bo kuminsá e kapítulo for e komienso, bo ta mira papiando di e binida di Hesus. Ke men Pedro ta duna un idea ku e kreyentenan ta esnan ku ta spera e binida di Hesus. Pablo tambe ta splik'é. Dus, p'esei den e konteksto ei e bírgennan aki tabata spera e binida di Hesus. Pero algu a sosodé. Pasobra e e e lokual ku a sosodé den Mateo bintisinku aki tin un aplikashon den e movementu atventista. Ban wak ku nos awe. Um, nee, wak. Kon no a bira riba pantaya, laat mi djis kana kuné. Ok. Dus, akinan bo ta mira, rumannan, den e página 393, paragraf 4, e ta bisa bo, e binida di Cristo, manera anunsiá dor di e mensahe di e promé angel, ta a wòrdu komprondé um, komo algu ku ta representá e binida di e bruidegom. E, nos bisa, e forma ku e reformashon Si e movimentu, dus e e reformashon bou di e proklamashon di e pronto binida di Hesus a kontestá e baimentu dilanti di e bírgennan pa enkontrá e brùit. Oké, dus Hesus a bini, dus la'i la'i pone asina aki. A bin un tardansa, dus e e birgennan aki, e dies birgennan aki, e rason dikon nan a pega soño tabata pasobra eigenlijk e bruidegom a tarda pa bin. Ok? Si, el a tarda pa bini. Anto ta bisa kinanan den nan konsepto, no? Anto Hesus a bini si, e ta bisa manera bo ta mira riba pantaya, pero kon Hesus a bini? Pasobra Hesus ta tin ku bin pa e kasa, no ta bèrdat? Pero kon e kasamentu tuma lugá? Unda e fout a bai? Pasobra ta tin grupo di hende ku tabata studia, den e kaso aki nos konosé e movementu milerita, ok, si nos sa djis un tiki di esei, anto bo ta komprondé e ora ei ke hendenan aki tabata studiadónan di Beibel. Nan a kue Beibel tene duru. Nan a kuminsá studia profesia, e binida di Hesus, i nan a komprondé, basá riba nan estudio, te asina leu, ku Hesus lo ta bai regresá. Keme Hesus ta bai bini. Pero nan a buta un fecha, segun nan estudio, nan nan kalkulashon, al final nada no a tuma lugá. Despues nan a bolbe buta un fecha. Nada un tuma lugá, asina bai te finalmente unu a bin studiendo a bisa no wanta, eigenlijk Hesus lo tin ku bini, pa mi hasi historia mas kortiku, e tin ku bin eigenlijk riba bintidos di oktober diesocho kuarenta i kuater, segun e nan a bisa usando e kalendario akinanan de tempu ei i tambe finalmente profesia di Daniel ocho dieskuater, anto e ora ei nan a spera Hesus su binida, pero eigenlijk nan a mira nada sosodé al final. Nan di Steven, bon, am, sí. am no ora bo kaba. Mi tambe ke duna un komentario manera manera bo a indiká. E tabata ta e movimento milerita. Anto nan ta ta spera e e advent, e benida di Hesus. Anto nan a komprondé manera bo a splika nan, pero mi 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 ke ilustr'é di un forma òf otro. Si bo permití mi un rato. Sí, sí, dal bai, dal bai. Si bo mira bon, so Mateo 25, 5 ta bisa, Awor miéntras ku e bruidegom tabata tarda pa bini, Anto mi para ketu un rato riba e palabra tarda pa bini. So, ami a bisa asina aki, la mi ilustr'é asina aki. So, e ta ilustrando komo un fiesta di kasamentu, no? Anto, si mi ilustr'é, mi ta bisa asina aki, nan a lesa e karta di amor, anto e karta di amor tabata ta Beibel, nan a lesa e karta di amor di e bruidegom, pasobra ta e bruidegom a a a a duna Beibel. Anto, ora nan a kaba di lesa e karta di amor di e bruidegom, a un emoshon, un emoshon di goso dor di nan komprenshon ku e bruidegom ta tabata bin pa stablesé e reino, a e ta tabata bini pa bin buska e e bruid. Ke men di, loke ku nan a komprondé e tempu ei a yena nan ku masha emoshon. Bo tin komprondé den e tempu ei ta tin mail, Ta karta ta skibi ke men di, ora bo mira Beibel, Beibel ta un buki, ta un karta ta ke men di, e bruidegom, e hòmber a duna un karta, anto e bruid a haña e karta, el a lesa e karta di amor, anto ora el a lesa e karta di amor, el a komprondé ku e bruidegom ta bin kasa kuné, anto ku hopi emoshon, bo por imaginá bo, si un hende ta bai kasa, anto e bruidegom a bis'é tene ki nos ta bai kasa, kuan kuan emoshon na e ta bai bira. Ah? Pero nos no tene kuenta ku e bruidegom tabata ta leu, ah, e tabata prepará un lugá, prepará un kas. Ah? E bruid emoshoná a kuminsá hasi e preparashon pa e kasamentu. Ah? E bruid, osea e e e e muhé, e iglesia, a saka invitashon pa e kasamentu. Ah, el a kuminsá prediká dende aki e bruidegom ta biniendo. Segun su komprenshon di e karta di e bruidegom, nan a asta pone un fecha. Manera bo a bisa, 22 di òktober 1844. Dikon mi ta proba spliká esaki aki? Mi ta proba splik'é den un konsepto di un matrimonio. Enton ora bo sigui wak A base ku nan a ku nan a komprondé ku e fecha debe bira 22 di òktober 1844, nos por bisa, bo tin ku komprondé ora e dianan ta yegando serka kuantu emoshon ta bini. Anto e e orario di e resepsi nos por bisa tabata ta for di ora sero sero te ku 24 sero sero, ke men di nan ta ta ferwagt den tur e lapso di tempu ei. Anto mi por imaginá mi ku promé Ku e dia yega, kisas praktikamente tin hende por a ni drumi di emoshon ku e bruid tabata ta ku e bruidegom ta bini a base di nan komprenshon. Nan ta tin e paña di kasamentu bistí simbolikamente, Mateo 22, e hustisia di Kristu, nan ta tin e paña di kasamentu sin mancha, sin ploi. Ta masha interesante pa bo studia den historia kon e akontesimentu aki a tuma lugá. Anto e punto sentral ta, nan a hinka tur loke nan tabata tin di spar pa e preparashon di e kasamentu. Mi ke pa bo purba imaginá bo e e e esena aki. Tin di nan a bende kas, biba ku ménos. Ora e dia tabata yegando serka, tin di nan a tuma ontslag di trabou, pasobra e bruid a bini, anto nan lo bai kuné. Amen. Si mi kompar'é ku e disipelnan, e disipelnan a laga reda para. Nan a, nan a tuma ontslag, nan no tabata piska mas. Nan a dediká nan mes ful n'e kos akí, pasobra den un sentido, Hesus tabata establesé e Reino. Imaginá bo, dikon mi ta purba enfatisá e kos akí? Purba imaginá bo e gran emoshon ku tabata tin e tempu ei. Anto kisas práktikamente ora e dia ta yegando serka, nan no por nan drumi sperando ku dia 22 di òktober ta kana drenta. 22 di òktober, 1844, E promé oranan di 22 di òktober ta kana yega, e dia ta kana drenta, tur hende pendiente, diesdosor di mèrdia ta kana yega, nada ainda, dia ta sigui kore, e oloshi ta klòk 23 or ku ta diesunor di anochi, bo imaginá bo vrum vrum ta kuminsá, nan ta kuminsá ta kuminsá bin preguntanan, kiko ta bai pasa? Anto den e kuadro ei Steven e ta bisa, E bruidegom a tarda. Imaginá bo komo muhé. pará den un iglesia, tin e orario di resepsi, ah, anto e ora e ora a yega ku e bruidegom mester a bini, anto e bruidegom no a yega e orario ora ta bayendo i ora ta bayendo, anto ta yegando kasi ora ku e resepsi tin ku kaba, anto e bruidegom no a yega pasobra e bruid a komprondé ku e bruidegom ta bini 22 di òktober 1844. Steven, sorry ku mi a spliká un tiki asina pa mi purba dramatisé un rato pa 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 hendenan por komprondé kiko tabata pasando. Amen. Ta the great disappointment. Kiko tabata pasando den e tempu ei? Esei ta bisa, awor miéntras ku e bruidegom tabata ta tarda pa bini, mi ta kere mas grato por ta segun mi ta duna espasio nos ei papia tokante ku nan ta papia ku nan a kabishá i a pega soño. Kada un di detayenan ta importante. Korekto. Mi ta na palabra bek Steven of Chofi ku Ricardo di mes manera. Juist. Pero purba komprondé emoshon. Juist, juist. Ke men eigenlijk, anto i nos tin bij, bij wak awo para ketu rumannan. Um, oké, kiko nan, ta kiko pasa euri? Ta tin un mal komprondementu, ta e bruidegom ku ta representá Jesus a disidí di cancel e matrimonio, of ta e tabata laat, Ta ken ta ta ken ta esun ku a mal komprendé otro den e kaso aki? Anto ora bo wak bon, Hesus a bis'el tambe den Daniel ocho dieskuater, kuminsando eigenlijk for di Daniel nuebe, tambe splikando e e setenta siman bin ariba, e 2300 dianan finalmente ta kai bèrdat den diesocho 44. Ora bo konta di aña 457, ora ku e dekreto a sali, manera e angel a bisa Daniel pa rekonstruí e Jerusalèm aki, i finalmente, pasobra di mes nos sabi ku tur kos a, nan a kima tur kos ku eseinan, mester a reformá, mester a traha henter e lugá bèk di nobo, i finalmente pa yega na final, 2300 dia a bin kaba na 1844. Dus, den otro palabra, e bruid, e iglesia, esnan ku tabata spera e binida di Hesus, a mal komprendé kiko? E evento ku mester a tuma lugá e fecha ei. Dus, nan kalkulashon tabata bon, Pero e evento eigenlijk nan tabata tin e robes den mente. Dus e hecho nan tabata spera Jesus bini riba tera. Jesus a bin sí, pero no riba tera. Anto esei ta bon pa nos bai para ketu riba dje Edson, Chofi i tambe Gilmar. Ta tin un parti um, um, rumannan Pasobra wak, tin hende ta bisa, por ehempel, djis pa mi djis chip in riba e parti aki, tin hende, mi a yega skucha hende bisa, no, mi no por join e movementu ei, pasobra e movementu su salida ta malu kaba. Mi sa si ruman a tende esei. E salida ta robes. P'esei mi por join e movementu. Anto ora mi pregunta ta, ke tal ora ku Hesus a bini riba e buriku pa drenta i nana. Kiko nan tabata grita? Um, Edson, Chofi ku Jason. Ora Hesus tabata drenta riba e buriku, ki nan tabata grita? Ah, nan grita Hosana. Mi ta skucha bosan si no, bosan ta na mute mi ta kere. Um, nan tabata grita Hosana, esun ku ta bini di altura nan. De verdad? Seguramente. Ora bo wak, manera ba ba enfatisa, netamente si mi tabata bai amplia riba dje. Eigenlijk bo ta mira meskos ku a pasa ku e meleritanan a pasa den un sentido ku e disipelnan di Hesus tambe. So, nan tambe sali bai proklamando e reino di Dios ta serka. Ken ora Hesus a drenta ban bisa den Jerusalem ku nan a benta rama di palma abou, ku nan a grita Hosana, Eigenlijk nan a kere, nan a imaginá ku ta koronashon di Miguel es Hesus, Hesus ta bai tuma su posishon komo Rei di reinan i Señor di Señor, señornan. Señor, amen. Pues eigenlijk nos por mira e morto di Hesus tabata un chasko pa e disipelnan. Korekto. Ke nan tambe entregá tur kos, nan tambe bandoná tur kos pa su kòrda bon. Pedro a bandoná reda, otro a bandoná su puesto di belasting, a bandoná tur kos pa sigui un hòmber ku ta wòrdu odiá, ku niun hende no ke. Anto no, pa na final es resultá ku den nan konsepto atrobe, den nan komprenshon, e no tabata e Rei di reinan i Señor di señornan na e momentu ei. Yes. Pa mi tambe bisa un kos, Steven. Um, sa bo ta skuchando mi? Skuchando mi? Korekto, sí, sí. Mateo 25 versíkulo 5 ta bisa un kos masha interesante. E ta bisa, I miéntras ku e bruidegom tabata tarda pa bini, lo trobe, mi ke pa bo tuma un tempu imaginá bo den e situashon ei. Imaginá bo komo bruid den bo konsepto bo a verwagt ku e bruidegom ta bin, anto e dia yega ku den bo konsepto no a bin. Pero wak e versíkulo, e versíkulo ta sigui bisa, Nan tur a a kuminsá kabishá i a pega soño. Ke e ta bisando enanan ku tur a kuminsá kabishá i pega soño. O si, si bo permití mi un ratu, Steven, si mi enfatisá riba e parti ku e ta papia tokante ku nan a kuminsá kabishá, anto mi, mi ta kue den e konsepto aki. Laga mi kue Jeremias. Pues ora Jeremias bisa ku nan a kuminsá kabishá, ta importante pa komprondé kiko ke men ora e bisa ku nan a kuminsá kabishá. Anto bo por komprondé, no? Ke men di den e konsepto, ba bende reda, ba sali bai laga tur kos, nan a bende kas, a tuma ontslag na trabou pasobra e siguiente dia Cristo ta bini den nan komprenshon. Anto Cristo no a bini e dia ei a base di nan komprenshon ku nan a komprondé. Ke men di e profesia manera Steven a bisa, Ora bo konta 2300 dia, e ta klòp presis sali na dies ocho kuarenta i kuater. Nan a konta un profesia korektamente, pero hasi un aplikashon robes e tempu ei segun nan komprenshon. Bo ta bisa bo, nan tur, ke men di komprondé, tur e dies bírgennan a kuminsá kabishá i a pega soño. Anto, si mi kohe Jeremias 17, versíkulo 7 ku 8, pa ku bibé den mundu di agrikultura, Steven, Chofi ku Ricardo, i tambe esnan ku ta skuchando nos, e hende ku ta planta, hopi bes, ora ora un pa bo ta haña un mata, anto e mata ta e tin vigor, bo ta haña e parada ku su kurpa. Pero tin bes nan ta bisa bo, e mata a kuminsá kabishá. Ora nan bisa bo e mata a kuminsá kabishá, práktikamente nan ta bisando bo tene ku e mata manera a kuminsá marchitá. Ok, enton si bo lesa Jeremias 17 versíkulo 7 ku 8 pa mi, einan, nos ta lesa Jeremias 17 versíkulo 7 ku 8, si? E ta bisa nos, Bendishoná ta e hende ku ta konfia den Señor, i kende su konfiansa ta den Señor. Pasobra e lo ta manera un palu plantá kantu di awa, ku ta manda su raisnan bai na un korida di awa, i ku lo no tin miedu ora kalor bin, ma su blachinan lo ta bèrdè. I den aña di sekura e no ta preokupá, ni ta laga di duna fruta. Bene, verso bisa, Bendishoná ta esnan ku ta konfia den Señor. Kende, ora, ora e bisa ku nan ta konfia den Señor, men di, manera mi a indiká, kabishá ta mesun kos ku marchitá. Anto ora un kos marchitá, i a kaba su blachinan ta sna bèrdè mas, e tin sna un vigor mas. Ora, ora un hende ta kabishá, ta nifiká ku e tin, ku el a kuminsá struggle. Men di, bo tin ku komprondé ku ora e kos aki a pasa, a bin un struggle. Nan a kuminsá struggle. Anto, pero bon, e ta bisa bo, e mata plantá den awa, ah, esun ku ta konfia den Señor ta manera un palu plantá den awa. Awor, ken awa ta representá? Si bo kohe Juan, versíkulo, kapítulo shete, versíkulo 38 un ratu, Juan shete, 38, bo ta skibi nan, so mi ta kore den nan lié pa nos gana tempu. So hoy tempu bai hopi lié. Enton nos no ke pa tempu bai lié awor aki men ku atrobe. Mi kohe Juan shete, 38. Juan shete, 38 ta bisa nos, Esun ku kere den mi, manera e Skritura a bisa, for di su paden lo kore riunan di awa bibu. Ma esun ku kere den Dios, for di su paden lo sali riunan di awa bibu. Ke men di, bo tin ku kuminsá komprondé si nan a kuminsá kabishá, ta nifiká ku nan kerementu a kuminsá twijfel. Nan a kuminsá twijfel, nan a kuminsá marchitá. En práktikamente nos por bisa, si un hende ta konfia den Dios ta manera un palu plantá kantu di un riu, nos por bisa ku práktikamente pa nan na e momento ei, e riu a stòp di kore. Awa a stòp di kore. Mi ke kohe último kos, Steven. Na Mateo kapit, na Mateo no, na Numbernan kapítulo 20, versíkulo 1 te ku 20, mi ta bai kohe tur, pero ta bon ku bo skibié, pa bo analis'é, studi'é pa bo mes. Numbernan kapítulo 20, nos ta bai un eksperensia tambe ku awa ta stòp di kore. Pasobra tur e historianan aki ta konektá huntu konhuntamente. Si mi kohe Numbernan kapítulo 20, Pa Beibel ta manera un wil den un wil ku ta drenta den otro, no? Si bo kohe Numbernan kapítulo 20, versíkulo 1 te ku 20, último, e ta bisa bo, Awa for di e baranka. Anto, versíkulo 1, Ricardo? E ora ei, e yunan di Israel, henter e kongregashon, a yega na e desierto di Zin den e promé luna, i e pueblo a keda na Kades. Awor ayanan Miriam a muri i ayanan nan a der'é. Versíkulo dos. I no tabatin awa pa e kongregashon, i konhuntamente nan a lanta kontra kontra Moises i Aron. Si bini mas. Asina e pueblo a pleita ku Moises i a papia, bisando, Mara nos tambe a peresé dia nos rumannan a peresé dilanti di Señor. Anto, si bo analisá e historia aki bon, Steven ku Ricardo, na unda e hòmbernan aki tabata pará? Kiko lo a pasa despues di e eksperensia aki? Unda? Kemendi, e eksperensia aki ku awa stòp di kore, anto Moises ta dal e baranka despues. Ora Moises a kaba dal e baranka, Dios ta bisa Moises bon ta drenta. Anto un par di tempu despues Israel ta drenta via Josué. Sí? Interesante, eigenlijk ora bo wak e parte aki tambe, Edson. Um, bo ta mira ku nan tabata ta na punto di drenta Canaan literal. Ke men di, pa nos por kue e konsepto ei pone den nos tempu tambe, nos awe sperando binida di Cristo Jesus. Wanneer nan ta bisa e imminent um, coming of Jesus Christ. Ke nos tur ta anhelando, nos tur ta mirando tur lokual ta pasando, pensando ku awor sí e ta bini. Anto historia ta mustra nos akinanan ku na momento ku netamente tabata tin e fase final pa por kana drenta Canaan literal e tempu ei, ta netamente lokual ku Edson a mustra ku e pueblo a rebeldiá. Awa stòp kore, Chovi. Awa a stòp kore. Anto, ku a pone ku asta Moises tambe a tambaleá. So, si bo lesa numbernan, si bo lesa numbernan 20 diesdos, e último ku mi ta lesa, Steven, numbernan 20 diesdos, so mi a splika simplemente marchitaso, kabishaso, mi mi splika pega soño, pero si mi ku e numbernan 20 versíkulo 12, wak ta bisa kinan, si? Numbernan 20 diesdos, Ricardo? Ma Señor a bisa Moises i Aron, Pasobra boso no a kere mi pa santifiká mi den bista di e yunan di Israel, p'esei boso lo no hiba e asamblea aki na e tera ku mi a duna nan. Ke men di, Pasobra boso no a kere mi. Ke men di, ora bo ora papia over di ku ku nan a kuminsá kabishá, nan a kuminsá marchitá, ta nifiká ku nan fe a kuminsá struggle, nan fe a kuminsá nòkel. Anto ora bo mira, pasobra awa, pasobra esun ku ta konfia den Señor ta manera un palu plantá kantu di un riu. Anto Hesus ta representá e riu. Pero ke ta pasa? Na de momento, ora e bruidegom no a yega e ora ku nan a spera, nan tur a kuminsá kabishá. Tur a kuminsá struggle. Te wante un ratu na kabishá, mas pa da mas grato nos papia over di pega soño. Juist. Tin un parti di nan mi kier a kue tòg, komo ku nos a papia ora, hoy ser humano lo puntra, ok, unda e vers ta? Den Lukas 24, rumannan por notele, Lukas 24, versíkulo 13 eigenlijk, en adelante bo ta haña e parti, pero mi ta lesa e komienso akinan. E ta bisa bo asina aki, pasobra wak, atrobe mi ta bini riba e parti Edson tambe Chofi ku nos ta papia di dje, rumannan tur den e den e grup. E hende ta bisa awe no, hamas i nunka mi por join e movementu Advent, dikon? Pasobra nan a kuminsá malu. Anto nan ta bai kaba malu, pero ora bo wak, um, Lucas 24, 13, wak e ta bisa, I mira, riba e mes un dia ei, dos di nan tabata bai na un pueblito ku yama Emaus, dus e disipelnan di Jesus, dos, ku tabata keda mas o menos 11 kilometer for di Jerusalem. I nan tabata kombersá ku otro tokante di kiko? Tur e kosnan aki ku a tuma lugá. I, versíkulo diesinku, A sosodé ku miéntras mi tabata kombersá i diskutí ku otro, Hesus mes a yega serka nan i a kuminsá kana huntu ku nan, ma nan wowo a wòrdu strobá, asina ku nan no a rekonos'é, i el a bisa nan, Ki kombersashon boso tin tantu asina ku otro segun boso ta kana? I nan a keda para wak otro tristu asina, i un di nan ku yama Kleofas a kontestá i a bisa, Ta abo ta e úniko strañero den Jerusalèm ku no sa di e kosnan ku a sosodé ayanan den e dianan aki? I el a bisa nan, Ki kosnan? I nan a bis'é e kosnan tokante di Hesus di Nazaret, kende tabata un profeta poderoso den echi palabra, den bista di Dios i den ter e pueblo, i kon e saserdotenan prinsipal i nos gobernante a entreg'é na sentensia di morto i krusifik'é, ma nos tabata spera ku e lo tabata esun ku ta bai ridimí Israel. Bo a mir'é? Rumannan a kapt'é? E versíkulo 21, mi ta bolbe les'é. Nan di, Ma nos tabata spera ku e, esta Hesus, lo tabata esun ku ta bai redimí Israel, ma ku tur esaki awe tres dia kaba ku e kosnan aki a sosodé. Nos a mira e rumannan, dus kiko e disipelnan aki a haña? Nan haña un chasko. Pasobra nan a verwagt ku Hesus ta bai reina awor ku tur eseinan, i finalmente nada no a sosodé. Ta p'esei Beibel ta bisa nan tabata kana bai kiko? Tristu! Pero Hesus, pa mi no bai lesa henter, bo por lesa henter e sigui bai abou. Anto Hesus a kuminsá splika nan for dje Skritura ku e Hesus awor mester a bin sufri, muri, resusitá, tur eseinan. Anto al final Hesus a revelá su mes na nan dor di kibra e pan, anto nan a rekonosé ante Hesus, el a resusitá. Anto ke a pasa? Finalmente nan a kuri bai bèk, um, ora mi djis ese pidi si, versíkulo 32. E ta bisa, nan a bisa otro, nos kurason no tabata kima den nos miéntras ku e tabata papia ku nos na kaminda Miéntras ku e tabata splika nos e Skrituranan, i wak awor, 33, i mes ora nan a lanta i bolbe Jerusalèm i a haña reuní huntu e diesdosnan i otronan ku nan, i bisando, Di bèrdat, es a resusitá, Señor a resusitá i a paresé na Simon, i nan a konta nan eksperensia na kaminda i kon el a wòrdu rekonosí dor di nan i a kibra i e kibramentu di pan. Dus rumannan mira, e disipelnan mes, e pueblo di Dios, òf mihó bisá, e siguidónan di Dios mes a haña un chasko. Nan mes a tabata tristu, pero finalmente ora ku Skritura, awor ta bin Edson, ora ku Skritura a wòrdu habrí nan dilanti, ku nan a komprondé kiko a sosodé, anto ke a pasa yori? Nan a bolbe i profetisá atrobe. Sí, bo ta bisa algu. Sí, mi kere manera bo ta bisa ei, ora mi kohe pasobra e e historia aki manera mi ta kere Spiritu Profesia ta splikendo, manera bo tambe ta splikando aki nan. Bo por aplik'ele tantu pa diesocho kuarenta i kuater, pero tambe bo por aplik'ele tambe pa e disipelnan. Nan tambe a pasa den mesun eksperensia. Anto, bo a splika enanan ku Hesus ta muri. Anto, ora mi ku e Mateo bintisinku versíkulo sinku, Mateo bintisinku sinku ta bisa ku nan tur a kuminsá kabishá i ta bisa i nan a pega soño. Ora mi para ketu riba e palabra pega soño un ratu, Um, ora Lázaro a muri, Hesus a bisa nan, Lázaro a bai um, sosegá, el a drumi. Um, drumi, otro palabra pa drumi ta nifica pega soño. Di kon mi ta splikando e konsepto aki? Ora nan a mata Hesus, praktikamente e speransa di e disipelnan a muri. Ma ora e bisa pega soño, mi tin mi tin diferente tekst mi por kue, pero mi no kere nos alkansa pa kue tur e tekstonan. Pero si mi por kue e historia di Lázaro ku bo ta haña den Juan diesun, versíkulo diesun te ku dieskuater. Anto e ora ei Hesus a bisa nan duidelijk, nan a bisa bosnan, eigenlijk, so e disipelnan di si ta na soño ta, e lo lanta. Anto Hesus a bisa nan, no, Lázaro a muri. Kibé ora bo yega nan aki nan ta bisa nan tur a kuminsá kabishá i a pega soño. Ora Hesus a muri, e disipelnan ta tin e speransa ku e lo stablesé e Reino na e momento ei. Ku e morto di Hesus, e speransa di e disipelnan tambe a muri na e momento ei. Anto, ta kere einan bo ta keda yega pa nos kana yega den e siguiente versíkulo di Mateo, di Mateo, um, di Mateo 25, versíkulo 5, pasobra, òf sigui bai mas dilanti, no sa kuantu tempu mas a sobra, pero ta masha masha interesante pa studia kada detaye di e parábola aki, pasobra kada un di nan ta sumamente um, profundo. Pero, si bo permití mi, Steven, mm. Laga mi tòg lesa um, Génesis 45, versíkulo 25 pa versíkulo 27 un rato. Génesis 45, versíkulo 25 pa versíkulo 27. Génesis 45, pa, sa que na botanya Bijbel bonito, no? So tu costa mara, hala, cinta, cera den otro, te bira mane un wiel den un wiel. Si bo lesa Génesis 45, versíkulo 25 a 27, sí, bo tene Ricardo? I e ta bisa nos, E ora ei nan a sali for di Egipto i yega tera di Kanaan serka nan tata Jakòb. I nan a bis'é, José ta na bida ainda, i di bèrdat e ta gobernadó di henter tera di Egipto. Wak e historia, wak e historia aki. Nan a bis'é, José ta na bida ainda. Bo sa ku den e historia di José aki bo ta mira e historia di Kristu tambe? Laga nos sigui lesa, Ricardo. Ma su kurason a keda friu, pasobra e no a kere nan. Su kurason a keda friu. Wak, ora un hende muri, no, ke ta pasa kuné? Su kurason a fria. E ta fria. Nan speransa a fria. Na 1844, ora e chasco a bin, ah, nan a struggle kabisha, anto tin nan kurason a fria. Ok? Men di, e, e ta ta lou, el a fria, pasobra, e ta por bisa trobe, nan e no a kere nan. Entonces, ora Maria Magdalena nan a bisa nan tene ki, um, el a resucita, ma tope, nan kere. Ta e historia di Jesus ripiti den historia di Joseph ku Jacob. Versíkulo 27 tambe, si? Ora nan a kont'é tur loke José a papia ku nan, i ora ku el a mira e garoshi ku José a manda pa transport'é, spiritu di nan tata Jacob a rebibá. Spiritu di nan tata a rebibá. E historia aki tin e reaviva, tin un reavivacion. E spiritu, pero bon, nan speransa a muri. Ora, ora nan a bende Joseph tambe, tir'é den prizon. Ah, nan a kue hib'é am Egipto, nan a bin konte tata ku un bestia feros a devor'é. Am, Jacob su speransanan a, a pega soño, el a muri. Ora nan a bin bis'é den aki, bo yu ta na bida, e no por a kere, su kurason a keda friu. Pero ora nan, ora nan a kont'é tur loke Josef a papia ku nan, e ora Maria konta nan, ah, kon el a topa Hesus, ah, ora, ora esnan a bin fe Emaus tambe a bin konta, anto e ora ei nan ku tin di nan por a kere ainda, pero aki ta bisa bo, ah, e spiritu di e nan tata Jakob a revivá. Tu mi ta kere, ta esei nos ta sigui analisá den e siguiente versíkulonan di Mateo 25. So aki nan ta, e ta mustra bo ku el a kabishá El a pega soño, pero mas grato bo ta mira ku medianochi nos ta metiendo un gritu. Juist. Awor mi kier sa nos tempo di di cosa ta bay caba aki, pero la mi bisa esaki den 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 pito aki nana. El a caba caba. El a caba caba. La mi bisa esaki den den pito den pito Jennifer. Awor e e pregunta ta e ora ey Edson, Chofi, rumannan tur den e Zoom Lokual ku e disipelnan a prediká tabata robes en kuantu Hesus? Nee. En tabata robes, no ta bèrdat? E tabata bon bon. No, no. Yes. Juist, ke men di e echo ku nan a prediká, pero e, e pensamentu ku nan tabata tin, wak, e lokual ku nan a prediká ta bon, pero e pensamentu ku nan tabata tin su tras a pone ku nan a haña e, e desapunto. Unda ora nan a kere ku Hesus ta e rei na kiko nan ta bay bia bo ta kòrda e mama a bisa tene ki mi tin un petishon mi ke pa mi yu sinta na bo man drechi e otro na bo man robes bo sa kon anto Hesus a bisa nan tene ki bo por boutisá e boutismo boutismo ku ami ta boutisá akinan aki ok anto ki ta pasa Dus finalmente ta mesun kos ku e mileritanan, nan a sal, nan, nan tabata bai bon, pero e pensamentu ku nan tabatin en kuanto di e evento ku ta bai tuma lugá tabata robes. Dus e kalkulashon ta bon, e studiamentu ta bon, pero e evento tabata robes. Ta men kok a pasa ku e disipelnan. Dus pa nos por rònt af e parti aki, um, Edson, Chovi ku, ku nos rumannan tur, Si un hende bisa, Wèl, mi no por sigui e movementu aki pasobra e tin, el a kuminsá ku un chasko, anto ora ki nos tin ku bisa dje disipelnan? Nos no por sigui nan tampoko, so nan tambe ta tin un chasko. Ke men di ta bon pa nos komprondé i analisá, wak, Dios ta master. Den den e sentido ku el a pone su palabra nèt nèt, tur kos ta klòp. P'esei el a buta e e e e parábola di Mateo 25 pa nos por komprendé e eksperensia dje kreyentenan, e kristiannan den e tempu ei, pa nos por komprendé i sigui proklamá awor ku tur fervor e segundo binida di Hesus, preparando, nos ta bai mir'é den e siguiente sekshon, kon nos tin ku prepará awor e toolsnan ku nos tin mester pa nos por pasa den e tempu aki, pasobra ta bai ripití atrobe, pasa den e tempu aki ku nos lampinan sendé pa spera no e biaha e Hesus su binida den e lugá santísimo, pero no e biaha e huisio final i Hesus su binida pa bin buska nos pa nos bai e resèpsi mes ayenanan ku Hesus, e bankete selestial. Ok, laat mi pasa e ora pa nos ruman Jennifer e ora ei. Jennifer, mi ke sa ta bo mes ta bute ora kore liye. Eh, Zo, bai en sina liye. Sí. Word niet boos op me. Nos ta sera e e parti aki, e sekshon aki, ku un palabra di orashon for di Zuster Jenny. Zuster Jenny ta presente? Si no te, se bai pa un otro. Nos no ta tende bo. Sí, ruman Jenny ta presente, sí. Ah, ok, tremendo. Sí. Ruman Jenny por hasi orashon pa nos? Ok. Mi ta bai, mi ta bai resa pa nos sera e sekshon aki. Dushi Hesus ku ta biba den alturanan di shelu, santifiká, glorifiká ta bo nòmber, awor i pa semper. Tata di amor, nos ta yama bo danki, Señor, pa e momentu aki di e vigilia ku bo por a permití na nos kada unu, Señor. O dushi Hesus, mi ta pidi bo na promé lugá, poroná mi mi faltanan, poroná mi tur mi, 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 tur kos malu ku por a, mi por a pensa den mi pensamentu, Señor, limpia mi mente kompletamente, Señor, ku asina, Señor, mi orashon por wòrdu skuchá na bo, Señor. Dushi Hesus, mi ta pidi bo, Señor, pa tur lokenan ku nos por a skucha, ku nos por a siña awe nochi, Señor, laga, no laga nan keda solamente na un spièrtamentu, pero tambe laga nos por pone nan den práktika di nos bida, Señor, ku asina nan por bira parti di nos bida, ku nan por bira parti di nos karakter, ku nos lampinan por ta yená ful ful, Señor, pa ora ku bo bini, Señor, nos no tin nodi bai buska atrobe. Yuda nos den tur nos kosnan ku nos tin tur nos pensamentunan, Señor, i yuda nos, Señor, tur dia di nobo, Señor, pa asina nos por keda mira na Bo, Señor, na Bo pronto binida. Tur esakinan mi ta pidi den dushi nòmber di Cristo Jesus. Amen. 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 Nos ta sigui ku praise team. Praise team ta aanwezig. Sí, no sé. Danki. Bosonan ta kai afó. Un momento. Awor aki si mi ta tende bo bon hoor, Janko. Jennifer, e di un momento. Ok, nos lo sigui. Wow. Sí, nos lo sigui ku e kantika. Mi mester konta. Number, number, Janko, number. 485. Danki. Conta, Jesus mi prueba, mi no por carga, nan tur mi so. Den tur problema, E ta yuda mi. E ta stima i ta cuida mi. Mi mester conta, Jesus mi prueba, mi no por carga, nan tur mi so. Mi mester conte, mi mester conte, Jesus ta yuda, Jesus so por. Mi mester conta, Jesus mi pena, E ta amigo cu compasion. Si mi pidiele, E lo libra mi. Termina tur mi problemanan. Mi mester conta, Jesus mi prueba, mi no por carga, nan tur mi so. Mi mester conte, mi mester conte, Jesus ta yuda, Jesus so por. O con e mundo ta maltratala, mi corazon ta den tentacion. Mi mester conte, Jesus ta yuda, libra e mundo pa mi vence. Mi mester conta, Jesus mi prueba, mi no por carga, nan tur mi so. Mi mester conte, mi mester conte, Jesus ta yuda, Jesus so por. Nos siguiente cantica ta Nos Canta di Alegria. Alsa nos alegre. Alsa nos alegre canto. 34. Number 34. Alsa nos alegre canto, laga nos tur gradici. Laga tur pensada tristu, laga nos tur uni aki. Gradicie pa nos por uni otro bes i di ke nos tur a siña e kaminda pa Hesus. Kanta Canta cantica de alegria, aleluya. Canta canta Muy man. Contento cu alegria. Y nos gozo exhibir, pa nos Hosana, mustra tur nos devoshon. Cántanos, Señor, su gloria, transformándonos en ti. Conta semper tu historia, redención. Canta or, canta or, cantica de alegría. Canta or, canta or, canta no júbilo. Tatiano, pa tur bendishon Yahweh. Corazón unido, mustra tur nan gratitud. Gracia na bo, oh mi Señor, pa bo grandi salvashon. Laga nos Spiritu Santu, hala nos mas serka bo. Canta, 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 or, cantica de alegria. Canta, or, canta, or, canta, nos júbilo. Amèn. Amèn. Amèn amèn. Awe nos ta bai den nos grupo nan. Rumannan no mester hasi nada, ta gaat automatisch. De paz. Solo tú eres mi sostén, ¿a quién iré sino solo a ti? Yo te rindo mi vida entera para siempre a ti, Señor. Cristo, tú eres mi amigo y mi hermano, aunque eres rey también. Yo te amo por sobre todo y te alabo, mi Señor. Solo tú eres mi sostén, ¿a quién iré sino solo a ti? Yo te rindo mi vida entera para siempre a ti, Señor. Más que al oro te anhelo a ti, pues solo tú me podrás saciar. Solo tú eres mi alegría, la razón de mi existir. Solo tú eres mi sostén, ¿a quién iré sino solo a ti? Yo te rindo mi vida entera para siempre a ti, Señor. Padre amado, te agradezco por tus planes, grandes sueños tienes para mí. Tú me guías por las sendas de esta vida. A tu lado nada faltará. Yo te amo más que a todo. Si estoy débil, tú eres fuerte y a mi lado estás. Te agradezco, Padre amado, porque unes nuestras vidas a tu corazón. Padre amado, te agradezco por tus planes, grandes sueños tienes para mí. Tú me guías por las sendas de esta vida. A tu lado nada faltará. Yo te amo más que a todo. Si estoy débil, tu gran fuerza nunca fallará. Por tu gracia te imploro que transformes hoy mi vida con tu bendición. ¿Cómo agradecer lo que hiciste en mi favor? Aunque indigno soy, me salvaste por tu gran amor. Las voces de un millón de seres no alcanzan para agradecer, pues lo que soy y lo que espero ser, lo debo todo a ti. A Dios sea gloria, a Dios sea gloria, a Dios sea gloria. Nos por Hermana por hasi orashon numa, toch? Ok. Sí, sí. Ok. Nos haña dos. Hermana, skucha mi? Sí, mi ta tende. Nos ta Hermana Angela, nos haña dos petishon di orashon. Rumannan ta tende mi bon pasobra e ta e ta hak hopi. Ay, wak mi ta Nos tende. a haña El a stop awor. No. Ya, Ok. nos haña dos petishon di orashon. Ti ta hermana pobresa. Pa e persona. Hermana, skucha mi? No, mi no a skucha pasobra e telefon a hak keda kai afó. Hermana Chetty? Sí? Por a bisa hermana Angela e dos Sí. orashonnan? Mi ta bis'el, Jennifer, pero ora ku abo so papia e ta hak. Awel mi verbinding. Ok, nos ta resa? Hermana. Sí, mi ta tende. Sí, mi ta tende. Ok, nos ta ban resa? Ok. Hermana baby. A drenta dos petishon di orashon. Pa Deyanara Matilda. Pa Dios por pone su man sanador riba dje ku ta malu. I a drenta un orashon di gradisimentu, a pidi, a drenta un petishon di gradisimentu pa ruman Shomara Vink, pasobra su operashon a bai bon. Tambe a a pidi un orashon pa un pa pa Gio Santos. Petishon pa Di esei ta solamente Shomara ta un petishon di gradisí? orashon. Ablief? Shomara ta gradisí? Uh, Dayanara ta pidi pa orashon, anto Shomara ta gradisí, sí. Plus orashon tambe pa Gio Santos. Dayanara. Ta malu. Sí. Anto Dio tambe? No, Gio sí, mi no, nos no sa kiko, pakiko e ta pidi orashon, e ta pidi solamente e ta pidi orashon. Dio. Gio, sí, Gio Santos. Ok. Nos ta ban resa. Sí. Nos ta bini den bo presencia, o Señor Dios. Awe mardugá, mainta trempan. Nos ta alabá bo, nos ta glorifiká bo, o Señor, ku no tin ningun Dios grandi i todopoderoso manera abo. Danki, o Señor, pa e anochi aki, ku pa medio di bo Spiritu Santu ku bo a inspirá e rumannan aki pa trese nos mas serka kas atraves di e studio aki. O Señor, bo sabi kuantu ta rèk ta wak riba bo pa nan por risibí for di bo man. P'esei nos ta alabá bo, o Señor, pasobra bo ta un Dios ku ta skucha orashon i bo ta kontestá orashon. Nos ta yama bo danki, o Señor, ku bo por a skucha e petishon di Shomara, o Señor, i ku e por a drenta hospital, e por a hasi e trabou ku abo por a hasi trabou den persona di e dòkternan ku a yud'é. Duna Shomara forsa, o Señor, pa e por kana den bo palabra. Kana ku bo palabra, o Señor, pa asina ku e por keda lantá. Ku ora ku e ta lantá ta bo palabra, o Señor, ta duna bida pasobra bo a bisa bo palabra ta spiritu i bida. Tata Celestial, nos ta yama bo danki pa loke bo a hasi p'e. Nos ta pidi roga na bo, o Señor, pasobra Dayanara awor ta malu. No tin otro dòkter manera abo. Pasobra den Salmo 83 bo a primintí ku bo ta kura tur malesa i bo a primintí, o Señor, bo ta pordoná piká. Pordon'é di un manera espesial ku tin algu den su kaminda, o Señor. Dun'é fortalesa, o Tata Santu, pa e tuma bo palabra. Pasobra bo a bisa tambe ku nos tin ku obedesé, ku e por obedesé bo pa bo pa e por kana atrobe ku bo palabra, pa bo palabra, o Señor, trese sanashon i bida. Nos ta pidi bo pa Dio, o Señor, bendiciona Dio grandemente. Abo conoce Dio su curason, su pensamentonan. Ta bo ta esun unico cu ta scudriña tutu di wesu, bo ta scudriña profundidad. Ora cu bo drenta tutu di wesu, bo drenta den sanger di e persona. O Señor, nos ta pidi bo awe nochi cu bo por lab'é cu bo sanger precioso, o Señor, pasobra ta abo conoce. Ku na momentu ku e por sinti abo su man riba dje, o Señor, ku e por bira lus pa otronan miéntras ku e ta kana den bo palabra. Yena nan kada un ku bo Spiritu Santu, o Señor. Tata Selestial, no tin ningun otro kaminda pa nos por bai, nos ta konfia ku bo Spiritu Santu ta obra den kurason di kada unu i presentá nos serka Tata, o Señor. Tuma nos orashonnan pa nan por ta di akuerdo ku bo boluntat, o Señor, i manera ku e bintikuater ansianonan ta hiba e skalchinan yená ku orashon, o Señor di e santunan, Ku e nos orashon por subi, o Señor, wòrdu poné den skalchinan pa asina nan por haña e kontesta, pasobra nan ta aseptá no pa motibu di nos, sino pa motibu di e plan ku Dios a pone fo'i promé ku fundashon di mundu. Nos ta gradisí Bo, o Tata Santu. Tuma kontròl di e media aki. Tuma kontròl, o Señor, di kada mic. Tuma kontròl, o Señor, di kada ekipo ku tin ku funshoná den momentunan aki. O Dios Santu, pa asina e trabou, e palabra por drenta, o Señor, den mente i kurason di kada un di nos, pa nos por ta e bírgennan lantá, e bírgennan ku nos zetanan den nos lampi, o Señor, i ku bo palabra, o Señor, por permanesé den nos bida, Pasobra bo palabra ta karni i bo palabra ta spiritu. Ku asina pa bo spiritu, o Señor, por lombra den nos ku otro por mira, o Señor, ku nos tin e kandela di bo ku ta bista pa otronan mira ku ta anochi unda pa nan trapa nan pia pa yega serka bo. Bendishoná kada un ku ta papia awe nochi, o Señor. Nos ta pidi bo, nos ta gradisí bo. Pordoná nos tur nos faltanan di pensamentu, o Señor. Den nòmber di nos Señor Cristo Hesus. Amèn. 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 Nos ta sigui ku praise team. Mi wak even. Si orashon general. Ya, nos ta sigui ku nos sekshon numero tres. Nos ta kuminsá ku un kantika di alabansa di praise team, pa despues nos pasa den nos orashon un bes mas i kaba nos estudio. Praise team tei? Sí, nos te, nos te, nos te. Ja. Nos lo sigue que cantica. Jesús ta mi baranca fiel. Un Amen. den tempo di tempo di 5:28. 5:28. Jesús ta mi baranca fiel, un den tempo di Un den tempo di orkan. Mi baranca tan poderoso, ta Jesús mi Señor y Rey, y adoro pa peregrino. Un sombra foi solo e ta un haf den tempu di horcan. Kuné nos lo no ta spanta, un haf den tempu di horcan. Mi baranka ta poderoso, ta Hesus mi Señor i Rey, Guiador bon pa peregrino, un wak den tempu di horkan. O mi baranka i pico, un wak den tempu di horkan. Siguridad ta den goso, un wak den tempu di horkan. Mi baranka ta poderoso, ta Hesus mi Señor i Rey, Guiador bon pa peregrino, un haf den tempu di horkan. E bientu duru por supla, un haf den tempu di horkan. Den Dios nos ta bon sigurá, un haf den tempu di horkan. Mi baranka ta poderoso, ta Hesus mi Señor i Rey, Guiador bon pa peregrino, un haf den tempu di horkan. Mi baranka ta poderoso, ta Hesus mi Señor i Rey, Guiador bon pa peregrino, un haf den tempu di horkan. Nos ta sigui ku orashon ku brother John. Pa nos kuminsá nos tema. Brother John ta ei presente? Jackie, bo ta hasi orashon pa nos? Ja. Stand by pa orashon. Bo. Hermana Biula. Mi tei. Bo. Nos e nos roba nos kube. Nos Padre ku ta na shelu, bo nomber sea santifiká. Señor, nos ta pidi bo masha danki mes, Tata Dios, pa e oportunidat ku bo a duna nos, Tata Dios, ku nos por tin e maraviyoso vigilia, Señor, ku nos tin awenochi. Señor, nos ta pidi bo danki, Tata Dios, pa esun, pa Brother Steven, Tata Dios, i su otro su otro kompañeronan, Tata Dios, ku a Bin buta e vigilia aki huntu, Tata Dios, ku nos tur komo rumannan por bini huntu, Tata Dios, pa glorifiká Bo den spiritu i bèrdat, Tata Dios, i nos por sigui siña di Bo santu palabra. Danki, Señor, pa e dushi oportunidat aki ku Bo ta duna nos, Tata Dios. Esnan ku no ku no tabata por ta huntu ku e vigilia aki, Señor, awe, Señor, nos ta pidi i resa, Tata Dios, pa otro bia ora ku tin un vigilia, Tata Dios, ku nan tambe, Tata Dios, por bini i join huntu ku nos, Tata Dios, ku huntu nos por studia i siña Bo santu palabra, Tata Dios. Sigui ta ku kada un di nos, Tata Dios, manera ku nos ta sigui den e vigilia aki, Tata Dios, ku Bo palabra, Tata Dios, por duna nos forsa, duna nos speransa, Tata Dios, i laga nos, Tata Dios, ku nos por krese. Tata Dios, den bo santu palabra, Tata Dios, ku ora bo bini, Tata Dios, den e Reino di shelu, Tata Dios, ku nos tur por bai biba huntu ku bo i tambe ku nos por kompartí, Tata Dios, tur lokual ku nos ta siña den e vigilia aki pa kompartí ku otronan i fonan, Tata Dios, ku tambe tin ku siña i tambe tin ku sa, Tata Dios, di bo santu palabra, ku nan tambe por wòrdu salbá ora bo bini den e nubenan di shelu. Sigui ta ku kada un di nos durante e vigilia aki si nos ta resa i nos ta pidi, nos ta sklama tur esaki. No paso niun di nos ta digno di nada, Señor. Nos ta pidi tur esaki den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen. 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 Ya, nos ta gradisí e ruman ku a hiba nos den orashon. Anto e ora ei nos ta bai direktamente den e tema djawe. Ah, den e di tres parti. Kaminda nos ta bai kompartí, sigui kompartí ku rumannan. Nos ta mira ke tempu ta bula, pero Nos ta bay sigui ko. Mi rumannan Chesom t'ey, Edson t'ey. Mi wak ku nan t'ey, anto e ora ey nos ta dal bay. Mi kier a bay. Sí, nos t'ey, nos t'ey. Ok, tremendo. Bon, ban ku mi rumannan Galatio 4 4. Pues awor aki nos tin ku bay kue algun aplikashon. Te tin un pregunta ku a drenta tambe den e chat. Uh, un ruman a puntra eigenlijk ku nos tambe eigenlijk por Di un manera of otro kabishá? E pregunta tabata ta. Ta tin un otro ruman tambe ku ta tin algu pa kompartí, pero na final, ora nos yega den e sekshon di pregunta, e lo bin presentá tambe e parti ku e kier a kompartí ku nos. Ok, Galatio 4 4 ta bisa nos algu hopi importante. Ke ta bisa? E ta bisa ma ora ku e plenitut di tempu a yega, Dios a manda su Yu nansí di un muhé nansí bou di lei. Ok, dikon a ku e teksto aki den e konteksto di Mateo 25 ku nos ta studiando? Pasobra Dios su timing ta perfekto. Ta nos tin bia eigenlijk ta mal komprendé Señor su evento, loke Dios ta bezig ta hasiendo, pero Dios su tempu ta perfekto. Ok, awo mirando esaki, si mi por kue den nos tempu un ratu Chesom tambe, Edson um, tambe Gilmar, ora nos wak den nos tempu hopi di nos, of laat mi bisa sinki, ora nos a mira e asuntu di e QR code a bini, anto ku bo mester eigenlijk ta obligá pa tuma e prek aki, si no bo por bia, si no bo por hasi kiko, pero en un dado momento e asuntu manera a trek un tiki bai patras, anto a bin manera un supuesto libertad manera aki na Hulanda, ora bo wak den e corona check app aki nanan, bo no mester di usa e QR code me, nan me a kitele for di e app di e parti di Hulanda. Awo, hopi rumannan a sali bisa wel, bo mira ei eigenlijk bo san di kos ta bay sosode pero nada no ta pasando. Anto tur kos a bira normal bek. Dus tin un supuesto halamentu patras. Anto e ora nan ta bisa wel e lokual ku bo sa bisa no ta klòp, no ta konta, ta alarma falsu. Dus den e kuadro ei nos no por kere den loke boso ta bisa. Pero ora nos wak den e konteksto di Mateo 25, nos por bisa kisas tambe ku e disipelnan tambe ta tin un alarma falsu. Supuestamente e mileritanan tambe supuestamente un alarma falsu, pero ora nos wak bon eigenlijk biblicamente no ta ta un alarma falsu. Nos ta comprende um, Edson tambe, nos rumannan, no tabata un alarma falsu, pero ban wak e ho. Mi ta kue djis un ratu chip aki nanan. Um, ok, laat mi djis, si, laat mi kue aki nanan. Anto e ora ei nos ta sigui rápidamente. Ok, ta bisa tur e mileritanan. Ok, dan mi buta e riba screen tambe pa esnan ku ta online por wak e. Ok, tur e mileritanan tabatin nan Beibel i ta bisa ku nan ta kere e promesanan den e Beibel en kuanto di e pronto binida di Kristu Hesus. Pero hopi di nan tabatin un konosementu teorítiko solamente di e Bijbel i no un eksperensia spiritual personal profundo ku Hesus. Anto mi ta kere ta kinanan um, chuson un beki mi ta kere lo bo ta bay haak in, kaminda nos ta bay wak kon pa nos no kabishá. Pasobra nos tambe por kabishá eigenlijk. Anto wak e ta bisa kinan mi ta lesa esaki, promé ku mi pasa palabra, e ta bisa the leather class. Ajo, mi kambia pa boso, no? Ok, the leather class had received the grace of God. Ah, the regenerating, enlightening power of the Holy Spirit. Nos ta kòrda e lampi, e zeta extra, ta e Spiritu Santu. E ta bisa, which render his word. Sorry. Ja? Si? Ok. E PowerPoint a kai afó. Ok. PowerPoint a kai afó. Laat ons wak rápidamente di kon el a kai afó. Um, ta un kota. Wara mi rápidamente wak e ko. Ah, ok, ma komprendé kaba. Ma komprendé asunto. Ja, osi? Kandela. Sí, Román te mira bo? Sí, toch? Sí. Sí, awor sí. Ok. Danki. Completo. E ta bisa yo rei, de letter class, mi ta bole risa atrobe, nan a ricibi e gracia di Dios, e spiritu regenador, e esun cu ta duna luz, enlightening power of the Holy Spirit, which render his word and a lamp to, to the feet, manera nos a resa, un lampi pa nos pia, un luz pa nos caminda. In the fear of God they had studied, dus nan a studia e Scrituranan pa siña e berdad, y nan tabata tin, um, nan a busca eigenlijk cu sinceridad eigenlijk e, puri, e, e pureza di curason y bida. E ta bisa they had a personal experience, nan ta tin un experiencia personal y un fe den Dios y den Su Palabra cu no por wordo tumba ni tampoco pa medio di desapunto of tardansa. Esey ta locual cu nos ruman Edson tambe lesa, eigenlijk e ora di e, e, e baranca, e cas riba santo y esun riba baranca. Ta bisa, others, otronan, dus e bobonan, a, um, took their lamp and took no oil with them. Dus nan no a hiba zeta extra hunto cu nan. Anto ta bisa they had moved, nan, nan a move riba impulso. Their fear had been excited. Dus nan tabata contento cu e mensahe. Nan a bula, nan a goza. Pasobra e mensahe, manera Edson a splica den principio, e tabata un gozo. E mensahe tabata dushi, heavy. Master, Jesus ta bay bini. Ta berat? Anto e tabata un, un, un emocion. Pero finalmente, kiko a sosode? E ta bisa nan a depende riba otro su fe. Di berdad, e fe di e rumannan sabí, bírgennan sabí, e ta bisa satisfied, nan tabata satisfecho ku e flickering light of good emotion, without a true, throughout understanding of the truth or genuine work, okay, of grace in the heart. They had gone forth to meet the Lord. Nan bai dilanti pa topa di Dios yen di speransa den e prospecto di e pa haña e e kon se bisa reward, e beloning, e e recompensa inmediato, but they were not prepared, nan no tabata prepara pa e tardansa i e desapunto, i ora ku e prueba a bini, nan fe a faya i nan lus a bira dof. Dus ta kontrali na e sabínan ku por a wanta den e tempu duru, e tempu di tardansa, e bobonan akinanan finalmente no por a warda di e tempu di tardansa. Anto Chofi, promé ku mi binse ku bo, laat mi djis lesa un teksto Den Ezekiel, mi ta kere riba esaki por ta, bo por haña un, un kaminda pa bo por sigui. Ezekiel 14, 14. Rumannan, ban ku mi. Ezekiel 14, 14. Laga nos kue nos Bijbelnan. Style di e Milleritanan, duik den dje. Ezekiel 14, 14. Ok, si tur ruman tin e den e Zoom, Ke lesele pa nos, Ezekiel 14, 14. Ok. Si Mi ta lesa? Sí, dal bai no. Ezekiel 14, 14 ta bisa, Maske e tres hòmbernan aki, Noe, Daniel i Jòb, tabata ayanan, nan lo por a libra solamente nan mes dor di nan hustisia. Señor Dios a deklará. Ok, dus nos tur sa ku nan ta paresé eigenlijk tambe den Hebreo djesun. So e ta bisa no laga nos papia mes di Samson, Daniel ku e otronan, ta bèrdat? Pero ke ta bisa akinanan? Maske e hòmbernan aki finalmente nan ta tin e do nan ta tin e hustisia di Kristu, pero nan por a libra solamente ken? Nan mes. Dus den otro palabra nan no por a pasa esaki pa otro, e eksperensia aki pa otro, sino solamente di nan mes. Ok, mi ruman Cheson, Edson of Gilmar, si boso ke hak aan riba e pida aki. Um, mi ta kere ku si, um, mi ta kere manera bo ta bisa ku nan ta ta falta un eksperensia. Mi ta kere um, ta masha interesante pa si tòg mi por kue um, Tòg mi por lesa Mateo 25, versíkulo 6, papiando di e eksperensia. Si mi tin Mateo 25, versíkulo 6, pasobra na versíkulo, Mateo 25, versíkulo 5 ta bisa primeramente, nos kabi abark'é, ta bisa, Awor, miéntras ku e bruidegom tabata tarda pa bin, nan tur a kuminsá kabishá i pega soño. Pero versíkulo 26 ta kere ta bira klave. Um, sa kuantu espacio nos ta bin haña, pero um, ta kere e parábola ki ta hopi grandi, ento um, e horario no ta bin yega pa nos abarke kompletamente, pero nos ta bin ku e, e partinan mas esensial. Si mi ku e versíkulo 6, Mateo 25, 6 ta bisa, Ma meianochi por a tende un gritu Ate bruidegom sali bai encontr'é. O mi ke para ketu riba nan, riba lokual bo a splika un ratu, un eksperensia. Wak, mi a splika na prome na prome instansia kon e kasamentu a tuma lugá. Mi ta kere bo tambe a splika, nos a papia over di e kasamentu. Anto, mi ta kere prome ku bo kasa ku un persona, bo tin un sierto eksperensia kuné, bo a konosé un tiki. Bo sa un tiki ken e persona aki ta. Anto nos tin ku komprondé ku na momentu ku Hesus no a bini, algu a pasa akinan na e momentu. I kiko a pasa? Bo tin ku komprondé ku si nos kompar'é, si e e bruid a keda su so pará den iglesia, ta yega un kaminda ku ora e ora ta yegando, anto e bruidegom no bin, ta kuminsá bin murmuramentu, papiamentu, nan ta kuminsá hasi chèrchi. Anto bo tin ku komprondé e ora ei, segun e konsepto di e bruid, esun ku ta ta spera e bruidegom, pasobra el a verwagt e bruidegom ta bin e dia ei, pa e, e bruidegom a lag'é pasa e bèrgwensa di su bida. Nunka e un pasa un bèrgwensa asina grandi ke men di prepará tur kos, tene na kuenta ku el a el a bende kas prepara pa casamentu, el a kita fo'i trabou, anto diripiente e homber no ta yega. Anto ora e homber no yega, bo por haña dos reaccion. Reaccion ta bini cu e berguensa por ta mas grandi cu e amor. E enfatisa, pasobra e homber a laga mi pasa e berguensa di mi bida. Pero di otro manda bo por haña un reakshon tambe, anto e nan bo ta papia tokante e eksperensia ku bo ta papiando tokante dje, Steven. Mi ta kere e siguiente konsepto, e siguiente reakshon por bin tambe, Bo sa, mi konosé e hòmber aki. E hòmber aki no ta sini. Eigenlik ta kiko a pasa e orientó. Twenty, bo por haña dos reakshon, pero esei ta bai pasa únikamente na ora e amor ta mas grandi ku e bèrgwensa. Pasobra ta un prueba la bini nan den momento ei, Steven, Chofi ku Ricardo. Twenty, pa, pa, pa mi papia, loke bo ta papiando einan di e eksperensia, pasobra ta si bo tin un eksperensia di amor, bo por para ketu puntra, pero algu por a pas'é? Òf ami por a komprondé algu robes? Te men di, ta únikamente eksperensia ta bai pone ku un persona ta bai pone ku un persona ta bai reakshoná, eksperensia ta bai pone ku un persona ta reakshoná asina anto E ta bisa mei anochi, si bo na mes paso tòg skibi mi papia tokante eksperensia. Sí, sí, ya. Mi ke kue tòg, mi ke kue tòg un teksto den Lukas, den Lukas kapítulo diesun, versíkulo sinku, Lukas diesun, versíkulo sinku. Bueno, ku kisas bo por lese pa nos, Lukas. Diesun, versíkulo sinku, se trata over di mei anochi. Anto esnan ku tin um, Kuantu ta Lucas 11, 5? Sí, 11, 5, sí. I el a bisa nan, Suponé ku un di boso tin un amigu, i mei anochi bo ta bai serka dje, i ta bis'é, Amigu, fia mi tres pan. Anto seis tambe? Diba, seis tambe, Edson? Sí, um, eigenlijk, um, sí, mi ta lesa seis tambe. Pero para keto e ta bisa nanan, supone ku bo tin un amigu anto mei anochi. Ah, bo ta mira den Mateo 25 versíkulo 6, papia over di mei anochi, por a tende un gritu. Anto Lucas, kontando un otro parábola tambe ta bisa, el a bisa, supone ku un di boso tin un amigu i mei anochi bo ta bai serka dje i ta bisa, Amigu, fia mi tres pan. Para ke e ta bisa? Ena Chofi ku Ricardo ku Steven. E ta bisa, fia mi tres pan. Bo ta lesa versíkulo 6 tambe pa mi, hermano? Pero bon, mei anochi el a bin pidié tres pan. Na ki momento Chofi, Steven ku Ricardo nan haña chasko? Na unda e chasko ta bira total? Nan a spera Hesus te ki ora? Te anochi. Nan a spera Hesus te mei anochi. Ora mei anochi a bati, Hesus no a bin, nan a haña un chasco, e sla di nan bida. Pero manera Steven a bisa, ta experiencia ta bay pone awor cu ta bay tin dos reaccion. E homber ki mi ke tende di dje nunca mas, pasobra a pone mi pasa e berguensa di mi bida, of ki ka pas'é. Anto, bo ta lesa versiculo 6 tambe, hermano? Sigur no. Um, seis ta bisa, pasobra un amigu di mi a yega for di un biahe serka mi, i mi no tin nada pa pone su dilanti. Mi no tin nada pa pone su dilanti. Pero el a bisa Hesus kiko? Fia mi tres pan. Pero kòrda ku e palabra di Dios ta representá pan. Despues ku e hòmbernan ke kabe haña e chasgo, Nan ta tin mester di pan a pa sacia necesidad. Ki palabra ta bay bin awo pa fortalece esnan cu haña chasco? Anto, ora bon, nan haña chasco mei anochi. Pero mei anochi, un a sali bay seca su amigu. Aunke tu bay e ta yam'é amigu, Chofi, cu Ricardo. Un a sali bay seca ken? Seka su amigu. Nto ki Hesus di? Hesus di den okashon, Mi ta yama bosnan sirbidó mas, pero mi ta yama bosnan kiko? Juan diesinku, diesinku. Mi ta yama bosnan amigu. Pero e parábola aki ta konta, ku mi ta bisa tur ta pega konektá ku otro. E parábola ta bisa, el a el a bai seka su amigu, anto el a pidié tres pan. Mensahe tres angel, tres pan. El a pidié, Nami tres pan. Ok? Mi, mi, mi sigui la sinti mas, hermano. Ah, si bo permití mi. Bo ta lesa versículo 7. So, e, e historia aquí ta bai conecta perfectamente con Mateo capítulo 25. Ora explica meia-noche, o amigo ta bai meia-noche. Sí? Versículo 7, sigui lesa. Sigur no. Versículo 7 ta bisa, I for di paden e lo kontestá i bisa, No molestiá mi. Ya porta ta será kaba, i mi yunan i ami ta riba kama. Mi no por lanta pa duna bo nada. Sigui bai, sí. Ocho ta bisa, Mi ta bisa boso, maske e no lanta dun'é nada pasobra e ta su amigu, tòg pa motibu di su impertinensia e lo lanta i dun'é tur loke e tin mester. Impertinencia ta nifica pa motibo di su falta di berguensa, ke men di e necesidad pa supli e hende su necesidad tabata mas grandi cu e berguensa cu e tabata sinti. Imagina bo, Miller a predica tur e añanan y bin, anto e chasco a cay. Ora e chasco cay no, cerca ken nan ta bin? Cerca Dios. Cerca amigo. Seka. Esun ku a bisa nan informashon, no? Esun ku ta nan informashon, esun ku ta dirigí movementu. Ku yama nan Miller. Nan puntra nan Miller ta kiko a pasa awo? Anto Miller mester a bai seka su amigu. Amigu, na mi tres pan pa mi supli hende. Kiko mi ta bisa e hendenan aki awor? Nan a bende kas, bende tur ko. Awor nan ta den e situashon aki. Nan tabata ta dushi kana ku Hesus, tabata un great eksperensia. Pero laga nos sigui lesa. Bo ta lesa bai versíkulo 9 ku 10, hermana? Sí. Versíkulo, uh, versíkulo 9 ta bisa, I mi ta bisa boso, pidi i lo wòrdu duná na boso. Buska i boso lo haña. Bati i lo wòrdu habrí pa boso. Anto 10 ta bisa, Pasobra ken ku pidi, ta risibí, i esun ku buska, ta haña. I pa esun ku bati, oh. Sí, kaba, kaba di sorry. I pa esun ku bati, lo wòrdu habrí. I meni, n'e momento ei, ah, nan mester a kuminsá pidi, Bon, ta ki ta pasa anto, Dios? Anto, ora bo wak den e konekshon ku e parábola aki ta kontá, e kos ei ta hasi e parábola aki maravioso. Pasobra e ta bisa bo, meianochi un hende bai pidi, ta meianochi nan haña skasgo, anto awor ta bisa bo, pidi ke men e hòmber di kuné tene aki, ma bai drumi kaba, no molestiá mi, pero pa motibu di su impermitensia, ke men di, pa motibu di su falta di bèrgwensa, ke men di, e no a wòri ku e bèrgwensa, pero el a el a keda insistí, bon, ta kiko a pasa anto? Kiko mi ta duna e hendenan di kome? Anto, ora ku Jeremias 29, 12 i 13 ta bisa, Boso lo haña mi ora boso buska mi di kiko? Henter boso kurason. Boso kurason. Ke mende, e parábola aki ta bai konektá ku Mateo 25. Dikon? Bo ta lesa pa mi, hermana, versíkulo 11 te ku 13? Sí. 11 ta bisa, Suponé ku un tata entre boso Si su yu pidié un piská, lo e dun'é un kolebra? Òf si e pidié un webu, lo e dun'é un skorpiun? Si boso anto, siendo malbado, sa di sa di duna kosnan bon na boso yunan, kuantu mas boso Tata selestial lo duna e spiritu santu na esnan ku pidié? Bata lesa 13 awe trobe hermano. Besa 13 trobe pa mi. Ok. Si boso anto, siendo malbado, sa di duna bos na, sa di duna kosnan bon na boso yunan, kuantu mas boso Tata Selestial lo duna e Spiritu Santu na esnan ku pidié. Mendi, kuantu mas boso Tata lo duna Spiritu Santu na esun ku pidié. Mendi, esun ku a bai pidi, el a bai pidi diesdos or di anochi. Anto el a insistí, pidi, bati, ha, te ora ku el a risi, te ora ku e mester a risibí. Pasobra Hesus di, Pidi i lo wòrdu duna na boso, buska i boso lo haña, bati i lo wòrdu habrí pa boso. Pero kiko lo mester a pidi? Spiritu Santu. Awor, Steven, Chofi, Ricardo, kiko Spiritu Santu ta hasi ora e bini? Bueno, Spiritu Santu mi hasi ora e bini? Si, papia ku mi, Ricardo. Vamos com Juan 16. Vamos ler segundo top. Como nós temos um estudo interessante com nós pode contestando perguntas. Sendo netamente nós nós estava lendo pensando da ponta nós estava lendo foi Lucas 1, nós lemos de versículo 5 até o versículo 13. Lucas 1, versículo 5 até o 13. Si nos bai na Juan 16, e ta bisa nos aki na e obra di e Spiritu Santu. So, probe konektando riba e teksto ku Edson a lesa, e importansia di e zeta, e importansia ku nos pidi p'e. Ta mustra bo aki na Luk Juan 16, ta lesa versíkulo 8 ku 13, pa motibu di tempu e ta mustra nos, I e ora ku e bin lo konvensé mundu di piká i di hustisia i di huisio. Anto 13 ta bisa nos, Ma ora ku e, e spiritu di bèrdat, bin, e lo guia boso den tur bèrdat, pasobra e lo no papia di su mes, ma tur loke e tende e lo papia, i loke tin di bin e lo revelá na boso. Ken atrobe, kontestando e pregunta di Edson, ken ora Hesus a bisa nan, nan a puntra Hesus, nos ta kòrda e konteksto tambe, nan a puntra Hesus kon pa hasi orashon. Ken Hesus a bisa nan, Riba tur loke ku bo pidi, e kos mas importante pa bo pidi ta e Spiritu Santu, pasobra e tin bai konvensé bo di piká, di hustisia i di huisio, anto e tin bai guia bo den tur e bèrdat. Ken di sin por agregá riba bo pregunta? Pero, ora bo wak Ricardo, el a pidi pan pa ken? Pa un ku a bin seka dje, toh? Korektamente. Ke men di ora e chasco a tuma lugá seka ken a bin? Seka Miller. Seka Miller, toh? So Miller di mi no tin pan pa mi pone nan dilanti. Mi no tin palabra pa mi pone nan dilanti. Pero el a bai seka su amigu i a rog'é bis'é tene aki por fabor duna mi tres pan pa mi pone nan su dilanti. Anto ora el a haña pan, nos sa ku Spiritu Santu ta bin tambe, ora e bin e lo siña nos tur kos, ke men di e lo habri nos wowo ku nos por komprondé. Anto den e konekshon aki Ricardo òf Chofi, bo ta lesa pa mi Revelashon sinku versíkulo seis? Revelashon sinku seis ta bisa nos, I mi a mira meimei di e trono, huntu ku e kuater kriaturanan bibu i e ansianonan, un lamchi pará, manera matá, Kende tabatin shete kachu i shete wowo, kualnan ta e shete spiritunan di Dios mandá den henter mundu. Kual tabata tin shete kachu i shete wowo, kual ta e spiritunan di Dios. Kementi ora el a pidi spiritu, eigenlijk el a pidi Dios, Habri mi wowo, ku di tal forma mi por duna hende aki pan. Kiko mi ta bay bisa nan? Dios, por fabor, habri nos wowonan. Duna mi di bo spiritu. E wowo ta representa Spiritu Santu. Pero na e momentu ei, ora melernan a bai dia dusor di anochi bai pidi, nan a bati buska pa haña. Dios a bisa, Kuantu mas lo mi duna Spiritu Santu na esnan ku ta pidi? Ke Dios a hasi na e momentu ei? Dios a habri nan wowo. Wo, Edson, mi ta kere kue tòg un parti ya ku bo ta papia dje esei. Kere bai tòg bèk Lukas 24. Dios mi kue dos parti kinan. Ter bo bo si Lukas 24 16. Nos wak Lukas 24 16 den me un konteksto ku Edson ta bisa ta bisa na promé lugá kon e disipelnan tabata ta na e momentu òf e e e dosnan aki anto Kon nan tabata na e momentu ku nan haña e chasko? Versíkulo dieseis ta bisa di Lukas 24, Ma nan wowo a stroba, a wòrdu strobá, asina ku nan no a rekonosé. Dus den promé instante nan wowo tabata será, laga nos pone dje asini. Anto despues, ora ku nan haña e revelashon nobo, Ok, nan hay un revelacion nobo riba awor nan a bin mira, pero con nan a bin mira? Versiculo 31. Lucas 24, 31. E ta bisa, y nan wowo a habri y nan a reconoce y el a disparce for di nan bista. Ke men con nan wowo nan tabata prome Edson? Será. Pero con e wowo a bira despues? El a habri. Ok, dal bai no. Dios a manda lus. Te ora nan a yega serka Miller, te mende Mateo 25, ku e parábola ku nos ta kue kinanan, nan tur ta drenta manera un wil den un wil den otro perfektamente. Diesdusor di anochi nan a haña e chasko. Anto ora nan a haña chasko diesdusor di anochi, e ta ta un gran sla, un gran doló pa nan, pero un un grupo ku ta tin un eksperensia wak e eksperensia ta ta dushi manera miel. Ha? Kon e eksperensia ta muchu dushi, kiko por a pasa? Laga nos ban averiguá. Ora nan a bai averiguá, Dios a duna nan tres pan. Anto ta netamente ta e tres pan ei e iglesia aki tin aktualmente ku nan tin ku kompartí. Nos tin tres pan pa kompartí. Anto, laga mi lesa tòg un teksto mas pa mi pasa palabra over. Si mi kue Revelashon kapítulo kuater versíkulo sinku ku seis, e kos aki ta hasi Beibel bonito, so tur kos ta hala mara sera den otro. Revelashon kapítulo kuater versíkulo sinku ku seis ta bisa, I for di e trono tabata sali rayonan di lamper i zonidonan i tirunan duru di strena, i tabatin shete lampi di kandela sendí di. Lampi kiko? No, bai mas lia. Lampi kiko tabata tin? Shete lampi di kandela sendí dilanti di e trono. Lampi pagá? Nan lampi tabata paga? Korekto? No. Aki nan ta Aya banda sendí. lampi tabata paga, to? Aki nan ta sendí. Aki ta bisa bo ta tin shete lampi di kandela sendí. E lampinan tabata ta sendé. Te bini, pa bo komprondé ku tur e parábolanan aki ta mara drenta Mateo 25. Bo ta sigui lesa pa mi? Sí, ta sigui bisa nos. Kualnan? Kualnan? Kualnan ta e shete spiritunan di Dios? Kende, kual ta e shete spiritunan? E hendenan aki, despues ku nan a komprondé un kos malu, nan a haña un chasko. Esnan ku a buska bai meianochi, el a pidi nan mi pan pa mi pone nan dilanti. Dios ta duna Miller pan pa Miller por pone nan dilanti pa nan por splika e profesia di e forma korekto. Pero mi ta keda na versíkulo 6, so, seguramente hende a puntra awo kon hasi um, pa pa nos un pasa den eksperensia aki. No por ta, um, te kere otro hende nan por ta ke duna un komentario chikitu tokante di esaki, pasobra e, e kapítulo aki ta muchu grandi, anto ora ta yega pa nos abarká tur, pero mi ta kere ta importante tòg pa wak e eksperensia kon hasi ah, pa, ah, ah, pa nos un pasa den mesun eksperensia, Chofi, Steven ku um, Ricardo. Ne, Steven, netamente pa nos un pida tòg, netamente di e partinan ku Edson a abarká amplia pa nos kada uno. Si nos bai huntu na Proverbionan dos paso un hende por lesa of skucha tur e partinan aki anto pensa ku simplemente from nowhere Miller a haña e revelashon. Ben, para bo no a kaba en un chasko, pero ta tin un akshon ku Miller a tuma pa e por a komprondé. Anto e akshon ei ta importante pa nos kada uno. So, ora el a haña chasko, e no a simplemente sinta ketu, sino den su goso, den su angustia, den su tristesa, e kier a komprondé kiko a pasa. Anto, Esei a hiba nan na bolbe hasi algu. Entonces, nos wak na Proverbionan dos, mi kier a dis lesa tòg versíkulo tres i kuater, ta bisa nos, Pasobra si bo sklama pa disernimentu, halsa bo bos pa komprondementu, si bo busk'é manera plata i rondi'é manera tesoro skondí, e ora ei lo bo diserní e temor di Señor i diskubrí e konosementu di Dios. Anto, di komo ku e teksto aki nos ta mira ku ora Miller, Milleritanan e chasko, bo ta tin dos grupo. Ta tin un grupo a bisa, nunka nos no a kere, pero ta tin un grupo ku netamente a sklama pa disernimentu. Nan kier a komprondé kiko a sosodé. Anto, Beibel ta mustra nos ku ora nan a hasi e stapnan, nan a sklama, nan a halsa nan bos, Nan a busk'é manera o manera plata i rondi'é manera un tesoro skondí, e ora ei nan a bin komprondé. Ke men, si nos awe tambe, den e tempu presente aki, ke komprondé kiko Dios ke bisa nos kada unu, Beibel ta bisa nos e mesun anhelo, e mesun deseo ku nos a sali bai traha pa nos gana nos pan di kada dia, Nos tin ku ku e mesun deseo ei, e mesun forsa ku nos ta usa, hink'é pa studia e Palabra di Dios pa Dios por revelá na nos. Si no di otro manera, nos no ta bai yega n'e bèrdat kual ta bai hasi nos di ta entre bírgennan sabí. Esei si mi kier agregá tòg. Mi ta kere tòg, Steven, mi ta kere nan e versíkulo kaba bisa, I meianochi por a tende un gritu. Pero nan ta papia over di e midnight cry, ke men di e fuerte clamor. Tende ora e hombernan a comprende e cos aki, nan, ora luz a worde duna na nan, nan a sali grita. Pero ta masha importante e houding, e actitud cu nos tin. Pasobra bo debe mira e dies virgennan, cinco ta tin un actitud cu ora e cos a pasa, ya nos no kere nunca, manera Ricardo ta bisa. Pasobra nan no tin un eksperensia real ku Dios. Nan no por a soportá atversidat. Anto, pa, mi no sa kuantu tempu mas nos a stoba, Steven, pa tòg pa mi, pa nos por sasia e nesesidat ku e personanan tin puntrando, bon, kiko e zeta ta representá, kiko e zeta ta, kon mi por hasi hañ'e. Tòg mi ke kore bai un ratu na papiando di zeta. Mi ke kore bai tòg un ratu. Nos ta nos ta kore masha hopi mes awe, pero nos ta purba kore ku tòg nos por tòg a mishi ku e parábola aki. Nos ta bula hopi kos, pero no ta problema. Ora wak over di zeta, hopi benan ta usa zeta di oleifi. Anto zeta di oleifi tabata ta un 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 señal di konsagrashon, un señal di unshon. Ora bo puntra mi, unda mi por haña esaki? Mi no ta bay kue, pero bo por haña den Éxodo capítulo 30, versículo 31. Te mende zeta ta ta un señal di consagracion, un señal di uncion. Anto, mane bo kue den Zacarías 4, bo ta haña zeta di oleifi cu ta ta alimenta e lampinan. Pero, pa ora, ora bo analisa zeta, bo wak con zeta ta wordo produci, zeta no por wordo produci sin e siguiente factor. Anto, e cos aki ta ta e problema di e birgennan. Um, si ami mir'é, mi sa kon Chofi ta mir'é of nos ta mi kue um, abo tambe, Steven i Ricardo. Si bai na Mateo 24, versíkulo 9, Mateo 24, 9, mi ta kue tambe Romanonan. Tòg pa nos mishi tòg ku e e zeta. Ku Mateo 24 versíkulo 9. Nos horario ta ta fina, nos ora ta kabando riba nos aki, anto nos ta na Kòrsou, pero na Hulanda e horario ta mas pèrtá. Anto nos ta kohe Mateo 24 versíkulo 9. E ta bisa asina aki, Mateo 24 versíkulo 9 e ta bisa, Nos ta kuminsá asina aki pasobra e ta e pregunta ku mayoria hende ta puntra tokante di zeta. Mateo 24, 9 ta bisa, E ora ei nan lo entregá boso na tribulashon, i nan lo mata boso, i tur nashon lo odia boso pa kousa di mi nòmber. Ora bo para keda e palabra tribulashon, tribulashon ta nifiká nan lo entregá boso pa wòrdu di crush, pa wòrdu di break, pa wòrdu di press, pa wòrdu compress. Pa bo saka oleifi for di e palu di oleifi òf for di e fruta di oleifi bo tin ku primié. Anto ora bo primié e ta bin produsí zeta di oleifi. Pero ki ta pasa? E sinku birgennan otro bobo no ta ta por ku e preshon, no ta por ora ora nan a wòrdu di près, no ta ta por ora nan a wòrdu ridikulisá pasobra nan a kere un kos ku tabata robes òf nan a apliká un kos robes. Anto, pa mi bek, ban ku mi na Romano kapítulo 5. Sa ku mi por esei pa mi. Romano 5, versíkulo 1 te ku 5, ta bai splika e koki di un forma sumamente bunita. Mi sa ku mi por lesa pa mi, tin hende ta skuchando nos, e por lesa pa mi, Romano 5, versíkulo 1 te ku 5. Anto, einan ta bai link lokual ku Steven a splika kinan na mi mes manera. Romano 5, versíkulo 1 te ku 5. Sí? Un hende ta lesa pa nos? Of Ricardo, Chofi? Un hende lesa. Ah, ok. Mi ta lesa. Un hende den groep, sí. P'esei, siendo hustifiká pa medio di fe, nos tin pas ku Dios dor di nos Señor Jesucristo, dor di kende tambe nos a haña entrada pa medio di fe den e grasia aki. Ora, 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 ora bisa siendo hustifiká pa medio di fe, na ora e disipelnan haña chasco, Na ora Hesus a fayesé, ora nan a sinta den aposento haltu, nan mester a konfesá nan pikánan un na otro. Esei ta un otro un parti den Mateo 25 ku mi ta bai ku e awor aki, pero dis mi ta tòch'e, siendo hustifiká dor di fe, osea, siendo pordoná dor di fe. Ta tin e aspekto di pordon. Anto despues nos a sigui bai na versíkulo 2. Bo ta sigui lesa versíkulo 2? Sí, 2 ta bisa, Dor di kende tambe nos a haña entrada pa medio di fe den e grasia aki, den kua nos ta pará, i nos ta regosihá den speransa di e gloria di Dios. I no solamente esaki, ma nos ta regosihá tambe den nos tribulashonnan, Nos ta regosihá, sí, ta bira así? Sí, sabiendo ku tribulashon ta produsí perseveransia. Ke manera? Ta bisa, no solamente esaki, pero nos ta regosihá, nos ta bula di alegria den nos tribulashonnan. Siendo, wen tribulashon ta nifiká wòrdu di près, wòrdu di crush. Anto ora bon, ora e zet, ora oleifi wòrdu di près, ta e ora ei e ta produsí zeta. Te men di, si nos ta lus di mundu, Hesus ku nan, bosan ta lus di mundu. Anto e lampi, ke men nos ta un lampi, nos ta un kandela. Pero den e kandela mester tin zeta. Pero pa kandela produsí zeta, e oleifi mester wòrdu di près. Ke men e ta bai wòrdu primí. Anto kiko ta pasa? Pablo di, nos ta wòrdu primí di tur banda, pero tòg nos ta regosihá. E ora nos wòrdu primí, e primimentu ei, e sakudimentu ei ta bai produsí lo siguiente. Ban sigui wak? Bo ta resa versíkulo tres atrobe? Sí. Resa tres atrobe. Tres atrobe, ok. I no solamente esaki, ma nos a regosihá tambe den nos tribulashonnan, sabiendo ku tribulashon ta produsí perseveransia. Tribulashon ta produsí perseveransia. Nan ta un aspekto di karakter. So Steven di awor nan no ta tin un eksperensia ku Dios, nan no ta tin un karakter di Dios. Nan no sigui resa, si? I perseveransia, karakter, i karakter, speransa. Ke men di perseveransia, karakter, karakter, speransa. Ke men di e kos ei ta tene e speransa bibu. Pero, wak wak ku e ta kabi remate na versíkulo 5, si? I speransa no ta desapuntá, pasobra e amor di Dios a wòrdu dramá den nos kurason dor di Spiritu Santu, kende a wòrdu duná na nos. E amor di Dios a wòrdu dramá den nos kurason dor di Spiritu Santu, kende a wòrdu duná na nos. Ke men di, e dias di nan sabí, tabata tin Spiritu Santu, kual ta zeta, ku ta e amor di Dios den nan kurason. Wak, ora bo ta stima di bèrdat, no? P'esei Pablo di, Kiko lo separá nos for di amor di Dios? Tribulashon, hamber, spada? Den tur e kosnan aki nos ta mas ku vensedor. E dies bírgennan sabí ta ta dies bírgen ku por a soportá ora e diluvio a bin, ora bientu a supla lanta e olanan bati duru kontra di e kas, nan a keda para tòg. Dikon? Pasobra nan ta tin e karakter di Kristu. Kristu ta moro batí di tur banda, primí di tur banda, pero al final di kaba ke el a hasi? El a keda konfia, keda kere den e Tata. Anto ta e fe ei nos tambe mester tin. Anto, mi bisa último kos pa tòg mi kontestá algun di e preguntanan ku ta tin ta am rònt. Si bo bai na Revelashon tambe. Pero Edson, djis promé bo bai, mi ke djis añadí tòg na e versíkulo kuater pa kana yega na sinku i nan. A mi bisa e parti aki tòg, pasobra bo a menshoná awor ei enkuanto di e zeta aki, nos nos wak den e tempu ei tambe, un di e formanan pa nan por haña zeta ta ku nan tabata ta batié. I men, mas e ta manera ora bo, si nos, nos kohe un martin, bo kohe un martin bati riba algu, ki bo ta hasiendo? Mas bo batié, e kos ta keda bira mas fini, bo ta plechando e. Ke men, den sierto sentido e ta mustra nos ku e hende sabinan, este birgen sabinan aki, nan tabata soportá e pruebanan. Anto atrobe misa prueba, atrobe den nos bida nos tin diferente prueba, ke men di Sirkunstansianan ku nos tin anos ta ta asotá nos. Nos tin anos ku, por ehèmpel, ku hende ta papia malu di nos. Nos tin ku hende ta purba moda di manera hebreonan, den Hebreo dies, por ehèmpel, ku ta mustra kuantu kos e pueblo a pasa den dje. Nan ta buska bo pa mata, pero nos kon wak den nos tempu kon hende ta purba boycott bo, kon hende ta lanta falsu testimonio, ke mende diferente kosnan, pruebanan ku ta primi bo. Ante punto ta kon bo ta deal ku e lokual ta wòrdu hasi ora bo ta wòrdu primí, ora e ola ta bati kontra nos. Enton netamente nan ta bisa bo ku e hendenan ku tabata wòrdu asotá ku esei tabata soportando. Ku otro palabra, nan ta tin pasenshi, kual ta fruta di Spiritu Santu. Ke men atrobe ta mustra nos importansia den e tempu aki ku nos mester tin e pasenshi, pasobra e pasenshi ta forma karakter. Ante e karakter aki manera ta bisa, no ta desapuntá, si ta trese speransa, ta speransa ta lokual dor di esaki Dios ta bai drama su amor den nos mente. Si ta papia di kurason ku ta simbolisá e mente di nos. Dios djis e pida mi ta keda tòg añadí pa pa kada un di nos tambe awe. Era sumamente importante. Mi sa ku Steven tambe ta un mooi add-on riba dje, of Ricardo tambe. Sí, eigenlijk mi kier a djis add-on aki nanan, ku mi ta bisa yori, manera nos por lesa tambe riba e pantaya eigenlijk, e ta bisa bo den e tempu, in this time, ke men den e tempu aki, ki tabata e kos? E ta bisa bo the interest of of the superficial and half-hearted soon begin to waver and their efforts to relax. Ke men djis pa nos kue un tiki konteksto den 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 nos tempu tambe, loke ta bai sosodé ku esnan ku ta supervisial, e sinku birgennan bobo ta birgennan supervisial, ah, half-hearted, ke men mi laga nos bisa nan ta tin un entrega total, anto mane e chasko bin ke a pasa ku nan? Nan a kuminsá a bisa waver, ke men, a bisa koi? Eigen Nan usa tambalear. Tambalear, juist. Nan usa tambalear. Juist. And their efforts to relax. Anto ke men di nan, nan, nan luz a paga. Anto di bisa bo, pero esnan ku nan fe tabata basá riba un konosementu personal, manera Edson tambe bisa e ora ei, of the Bible het, nan tin ke men di un konosementu personal dje Palabra di Dios, tabata ta, esei tabata buta ku nan, eigenlijk nan pia tabata Nan nan tabata riba e e roka eigenlijk. E i i nan ta bisa bo which the waves of disappointment could not wash away. Ke men eigenlijk rumannan stimá den e grupo akinanan, un di e e kosnan ku nos tin ku wak bon, nos por kohe un aplikashon pa nos bida personal, promé ku Edson bai di revelashon, anto nos ta mira kinanan ku eigenlijk si nos ta supervisial, Si nos ta dependé eigenlijk di un otro su fe, ora ku e momento, bo sa kòke ta bolbe ripití, manera Eclesiastés unu nuebe ta bisa nos, loke tabata ta, bo komprendé? Pasobra e ora ei nos tambe ta bai haña nos den e kuadro aki ku nos tambe ta bai tambaleá. Ta p'esei awe nos no por permití nos mes di ta den e e situashon superfisial aki i un mitar entrega, pero nos mester wak pa nos ta ankrá riba e roka ku ta Kristu Hesus kual ta e Palabra mes. Esei mi kier a djis añadí. Anto, djis, djis riba, djis riba e parti ku bo menshoná, Steven, e parti superfisial, e trobe, nan bisa un parti ku hopi bia nos no ta para ketu na dje. Hebreos 5, bo wak por ehèmpel, versíkulo, un di versíkulo 12 te ku 14, e ta mustra bo e diferensia di e dos gruponan aki, esun superfisial anto esun ku tin un un konosementu personal di e palabra, un eksperensia personal. Kual e ta kual e ta konsider'é komo esun ku ta biba di lechi i esun ku ta e ta yam'el esun madurá, korekto. Anto, ki nos ta mira einan? Awe nos no ta para ketu ku hopi di nos, nos ta djis lesadónan di Palabra di Dios. Atrobe, tende bon ke mi ta bisa, mi no ta bisa ku lesa tin un ta algu malu, pero Dios ta buskando algu mas íntimo. Pasobra e ta bisa bo den versíkulo den, atrobe mi ta menshoná, mi no ta bai lesa Hebreos 5, versíkulo 12 te ku 14, e ta bisa bo e hende ku ta djis lesa E Palabra di Dios ta wòrdu konsiderá komo un baby. E ta bisa bo e ta biba di lechi so. Anto e ta bisa bo un hende ku ta biba di lechi so ta sin eksperensia den kosnan di hustisia, ku ta nifiká ku mi no sa kiko ta bon i kiko ta malu. Anto si mi no sa kiko ta bon i kiko ta malu, outomátikamente mi ta bai kai i hasi loke ta malu. Anto ta mustra bo esnan ku tin nan mente, òf den kaso ku esnan madurá, tin nan mente di train pa nan por analisá. Dus kiko, kiko ta lokual ku Beibel en realidat ta bisa nos? Nos awe tin ku yega na analisá Palabra di Dios. Nos bida mester ta un bida analítiko. Dos Korintio 13, 5 ta bisa bo ku nos tin ku saminá tur kos. Ke men di, òf Promé Tesalonisenses Anto. Escuchando, ta mi ta roba. Mi no ta escuchando, no. Dame diz un rato, Jovinet, e pidi mi por escuché, oram. Eren wak. Maar di como ste tende bo san gewoon un rato así, ni? E na cuminsa bisa mi so riba YouTube, nos no ta scucha. Waram, waram. A mi dje sali drenta. Eso bate di con mi no ta scucha na aki no. Es un rato rumano, despues nos bisa nan pa nan ripiti dje se pidi bek. Kuita. Sí, la wak ku mi ta skucha bosan. Sí? Sí, awor sí. Awor sí mi ta skucha. Bo ta skucha mi sí, no? Sí, mas, mas o menos. Bon, um, e problema awor solucioná, Steven? Ku nos por sigui? Ablief? E problema awor solucioná? Sí, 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 awor sí. Mi sa ku bo djis ripití djis un pida chikí den resumen ku bo bisa. So esnan online no a por skuch'é. Ah, ok, bueno. Um, bueno, netamente, lo cual ku um, mi tabata referí awor, nos ta, nos ta ku e parti di superficial, dus papiando den e tempu e virgen bobonan, anto lo cual ke ta mustra ku nan tabata ta hendenan superficial. I mendi, nan bisa nan no tabata ni karni ni piská. Manera netamente ora bo bai analisá tambe Revelashon um, 3, porque di versíkulo 14 nan, e ta duna bo karakterístika di Laodisea. Ok, anto den e konteksto ei, um, m'a kue ora ei den e parti di studiamentu di Palabra di Dios. Anto ku kaminda m'a referí netamente ku ora nos bai wak hopi di nos awe ta djis lesadó di Palabra di Dios. Anto ora mi bisa lesadó tambe hopi bia ta salmonan nos ta lesa. Ke men mayoria bia bo puntra un hende, um, baba si bo bai ansi el a lesa por ta um, Salmo 51, Salmo 91, dus E mesun kos nos a bin ta ripití. Nos ta djis wak ku mi djis habri mi Beibel, lesa un kapítulo, m'a kumpli. Pero Dios no tin nada ku nos djis ta lesadónan. Dikon? Ora bo wak den Hebreos sinku, versíkulo diesdos te ku dieskuater lo mustra bo ku un hende ku ta djis lesadó di e palabra ta ekivalente na un beibi. Ora nos wak un beibi, un beibi sa kiko ta bon, kiko ta malu? No. E baby netamente bo tin ku kana su tras wak pa e no komete vupa. Anto netamente ta bisa bo kada un di nos ku ta djis lesadó di palabra di Dios ku nos no tin eksperensia den loke ta di hustisia. Kual hustisia ta nifiká? Tur loke ta hustu, tur loke ta korekto, tur loke ta bon. Anto e ora ei e ta e ta e ta mustra na nos awe pa nos tin ku analisá nos mes. Wak na kua banda nos ta. Nos ta kai bou di djis un lesadó di palabra, kual ta kai ekivalente ku e e bírgen bobo, òf ku nos ta kana yega awe nos ta, manera Proverbio dos ku nos a lesa anteriormente ku ta bisa ku nos ta bai buska Señor ku henter nos alma, ku tur nos forsa, pa nos por haña disernimentu, pa asina nos por kana yega n'e parti di versíkulo diestres i dieskuater di Hebreos sinku aki ku ta mustra e hende madurá. Kual ta bisa bo? E hende madurá tin su mente di train. Komo e ta train bo mente? Ripití. Dor di keda ripití un informashon, dor di keda analisá, kibra informashon. Kiko, kiko Señor ta bisa bes tras bes den Éxodo, den Deuteronomio? E ta bisa bo kòrda, no lubidá. Ki ta pasa ora bo lubidá? Bo ta bai, bo ta bai supstituí e informashon ku bo ta tin ku algu otro. E informashon ku bo supstituí kuné ta hiba bo den un akshon kontrario na loke bo tabata kanando. Anto netamente ora ei, kiko Beibel ta mustra nos? Nos tin ku yega na ta hendenan ku ta analisá Palabra di Dios. Naturalmente, ora bo ta analisá, bo ta lesando tambe pareu, pero bo ta komparando, bo ta pone aki un pone ayá. Anto segun bo ta kibrando e Dios ta bai laga e, mi yama, e lus di dje ta bai bria. Si ta bisa bo, e ta kompará un hende sabí ku ta koba, koba profundo te ora e, e pone e su kas wòrdu bashá riba baranka. Anto netamente si ta e invitashon ku Dios ta yamando nos kada un awe pa nos por yega na e transishon. Si nos ta den estado ku nos ta distresadó tin speransa, awe nos por skohe pa kuminsá train e mente. Han buska. Ora bo lesa un palabra bo no komprendé, no sera bo Beibel. Bai buska wak. Wak un dikshonario, bo por asta download. Masha fásil awe, e kos ta den nos man awe. Pero bo tin ku krea e hábito ei pa buska, pa sa, pa komprondé. Pasobra ora bo komprondé, esei ta hiba bo na akshon. Pensamentu aseptá ku yudansa di Dios ta hiba na akshon. Anto si bo no tin e pensamentu korekto, ta hiba bo na mal akshon i al final keda den situashon ta hiba na desaster. Anto netamente esei ta lokual m'a bisa, m'a kambia e palabranan tik, pero mi ta spera tòg ku nos oyentenan por a Nan por a yega. Sí, thanks, thanks. Edson ta tei? Ricardo, No, Ricardo ta- Ah, Ricardo. Sí. Bon, nami Edson netamente riba e sita ku bo a menshoná. Atrobe tin un parti ke ta bisa bo esnan superficial imitar kurason, pero na final di e parti ku bo a like kòrá. E ta bisa bo i den nan esfuerso pa relahá. O, dikon a para ketu e palabra ei? E ta mustra binanan ku por ta un tempu nan tabata purba hasi nan bèst, pero a yega un tempu ku nan a kuminsá relahá. Ku es desir, nan no ta dunando tur ku tin. Anto, den konhunto ku esei, mi kier a disi lesa un versíkulo. Si nos wak na versíkulo, Proverbionan 24, versíkulo 30. Dis pa nos por mira un konteksto so. Ban bisa ora bo a e parábola aki, den e tempu ei, hendenan tabata agrikultor, hendenan tabata planta. Anto ora Hesus konta tur e parábolanan aki ku bo lengnan ku agrikultura, e ta mustra bo ku si nan a relahá, ta nifiká ku nan ta bai pasa hamber i nan ta bai muri. Ke meskos awe nos nos kondishon di kon hopi bia nos no ta komende hopi di e parábolanan aki, Pasobra nos por bai un supermerkado òf nos por kumpra un kos online. Anto, tur e fasilidatnan aki ta pone nos lubidá kiko ta e lèsnan ku Dios ke siña nos. Anto, si mi dici lesa Proverbionan 24, versíkulo 30, so e ta bisa, Mi a pasa banda di kunuku di un fló, banda di hòfi di wendrùif di un hende ku falta komprondementu. Anto, 31 ta bisa bo, I mira, tabatin kadushi ta krese tur kaminda, E superfisie tabata yen yen di bringamosa, i su transhi a keda bashá abou. E ta sigui bisa nos, Ora mi a mira esaki, mi a reflekshoná riba dje, mi a opservá i a risibí instrukshon. Awor keda mostra nos sinanan, e ta kue e mesun dimenshon di e sita ku bo a pone aki, e ta ibé di un dimenshon di agrikultura. Ku e ta mostraba atrobe, e salmista pasa banda di un kunuku di un fló, anto ku el a mira, Ku e hòfi di wendrùif, el a mira ku kadushi tabata krese i ta tin yen di bringamosa. Awor, pa un kadushi krese, pa bringamosa krese riba un tereno, ta nifiká ta un tereno abandoná, kende un tereno ku no hasi esfuerso riba dje, òf e doño a bisa, Lami bai rilèks un poko No kos djai pa mañan, un kos un proseso di tempu. Tempu a tuma pa e yega i nanan. Anto kiko ta pasa? Nos por bisa den un otro ehèmpel, e doño di e kunuku òf e grupo di e bírgen bobonan a pèrdè pasenshi. Awor, dikon mi ta bisa e palabra pasenshi? Mi kier dis lesa e teksto tòg. Si nos wak na 1 Pedro 3, e promesa aki ta bon pa nos kada unu por tene duru na dje. So hopi bia inkonsientemente nos kada un por eksperensiá esaki. Anto, si nos wak na 2 Pedro 3, 2 Pedro 3, versíkulo 9, e ta bisa nos, para bon, e ta bisa nos ku dor ku nan tabata superfisial i nan kurason no tabata kompletamente dediká, Dios a primintí ku no ta bai tin yoramentu mas, Dios no ta tardando kuné, sino e ke pa mas hende repentí i yega na salbashon. Pues eigenlijk den tur eseinan nos ta mira ku mas e tempu ta tardando, si nos lubidá e mishon, e trabou ku nos kada un tin ku hasi, kiko nos lo bai hasi? Nos lo bai kuminsá relahá, nos lo bai kuminsá basilá paso. Nos bai kuminsá kritiká. Ken tur eseinan ta bini ariba, pasenshi ta ta pèrdè, ken tur eseinan ta bini ariba pasobra nos a pèrdè e enfoke. Anto ora nos pèrdè enfoke, tur kos ta bai kambia. Dies esei so mi kier agregá. Steven, mi tambe bisa un pida pa nos bay, ora cuminsa aperta, mi no sa cuando ora nos tin, pero pa mi wrap up, pa mi wrap up, pa mi wrap up hopi liye, den e cita cu bo a cue, dicon ta importante tur aspectonan cu Ricardo, Chofi, Steven tambe a splica, pasobra ta bay bin, hopi hende a puntra, e experiencia di dies virgennan ta bay pasa atrobe? Si ta bay bin un great shaking atrobe. Pasobra e kos aki ta shake, el a shake e, e, e fe di e, di e dies virgennan aki. Ta bai bin un great shaking. Anto komo ku ta bai bin un gran, un gran sakudimentu, nos fenan no por ta superficial. Den e kuadro aki, Revelashon 3 18 ta bisa, Revelashon 3 18 ta bisa, Mi ta konsehá bo pa bo kumpra serka mi oro refiná den kandela pa bo bira riku. Ha? Ora pa bo obi oro refiná den kandela, ya ke, kiko ta oro refiná den kandela? 1 Pedro 4 12, sòrta mi ta hasi asina skibi, so e tempu ta pertando. 1 Pedro 4 12 ta bisa, Stimanan, no sea sorprendí pa e motibu di e kandela di prueba ku ta bin meimei di boso, ku ta bin riba boso pa boso wòrdu probá komo si fuera ta algu straño ta pasa ku boso. Versíkulo 13, 1 Pedro 4 13, Ma segun e midí ku boso ta kompartí e sufrimentu di Kristu, sigui regosihá. Pa tambe na e revelashon di su gloria boso por regosihá ku gran alegria. 1 Pedro 4, 14 Awor, si boso wòrdu reprochá pa e nòmber di Kristu, boso ta bendishoná. O dikon? Pasobra e spiritu di gloria di Dios ta riba boso. Dus, ora bo analisá e kos akí, Hesus di ku nan, Juan Boutista di, Ta bay bin unu ku ta boutisá bosnan ku awa ku kandela. Tin un boutismo ku awa, tin un boutismo ku kandela. Anto kandela ta sirbi pa purifikashon di karakter. Suma, e karakter mester wòrdu purifiká den kandela pa e bira manera oro. Anto ta e sinku bírgennan aki nan karakternan a wòrdu purifiká. Anto si bo a lesa Mateo 25, 9, e ta bisa, Ma e sabínan a kontestá bisando, No, no ta bay tin sufisiente pa nos i pa boso. Mihó boso bay serka e bendedó i kumpra pa boso mes. Tambe bay kumpra oro refná den kandela, tambe fe pasá dor di prueba. Pero n'e momento no ta nesesario pa tin prueba mas. Dikon, Chofi ku Ricardo? Esun ta bin kaba. Nos ta kaba no. Esun ta bin kaba tambe. Ora mi lesa e siguiente versíkulo, e ta bisa, Ma, Mateo 25, 11, Ma despues e otro bírgennan tambe a bini bisando, Señor, habri pa nos. Ma el a kontestá i a bisa, Di bèrdat mi ta bisa boso, mi no konosé boso. Pasobra e wega a kaba, ten mi prueba pasa. Esei ta bisa, Wak ta konsehá bo, Sea alerta anto, Pasobra boso no sa e dia ku e Yu di hende ta bin. Ta ben di, No kabishá, no pega soño, no laga e speransa desvanesé. Anto Steven, mi ke, mi ke, tin hopi kos mas den e parábola aki, pero tin tempu pa kohe tur. Pero mi ke kohe tòg Habakuk 2, versíkulo 1 te ku 4, ku ta un gran speransa ku nos tin, pasobra e punto sentral ta Ah, Isaías a puntra, ah, Isaías 6, 8, Señor a puntra, ken nos lo manda? Ken lo bai pa nos? Bai hasi kiko? Bolbe saka invitashon pa bisa ku e bruidegom ta seka. Pasobra awor aki riba e timeline, un fiesta sa falta. Um, dia di expiacion mester kaba, fiesta di tabernakel mester bin. Entonces, un fiesta falta pa e dia di tabernakel bin. Entonces, den e kuadro aki, Habakuk 2, Versíkulo un te ku kuater ta bisa lo siguiente, Habakuk 2, versíkulo un te ku kuater, Di e forma aki nos ta kuba rèp, rèp òp tòg, pa nos tòg a pasa riba e parábola. Anto mi ta kaba ku Habakuk 2, 4, e mi último komentario ku ta bisa, Lo mi para tene warda i stashoná mi mes riba e baluarte, i lo mi spera pa mira kiko e lo papia ku mi. I kiko mi mester kontestá ora mi wòrdu rep. Reprendí. Reprendí. E ora ei Señor a kontestá i a bisa, Skibi e vishon i grab'é riba tablanan, ma e hustu lo biba pa medio di fe. Esei ta e último versíkulo ku mi ke kue tòg. Mi sa ku Chofi ku Ricardo òf ku Steven tin mas komentario. Sí, Steven, un pida chikitu tòg. Mi ta kere manera Edson a bisa, Of por ta, na mi agreg'é un punto ku nos por pone di akuerdo. Mi kier sa ta importante pa nos bai un segundo parti. Dikon ta importante? Pasobra netamente nos ta kohe tur e símbolonan general, pero atrobe e hende por ta keda ku e mesun pregunta, Kon mi por sa kua ta e paña adekuá? Pasobra atrobe si mi por splik'é e paña ta e hustisia, pero si e no sa kua ta e paña adekuá, ta mesun level a keda. So, e tin e Kiko ta nifiká e paña? Pero kua ta e paña? Anto, si nos por mira den Galationan 5, Beibel ta mustra bo e frutanan, pero tòg mi kier a kohe un ehèmpel, anto por ta next time, e próksimo okashon ku Dios permití nos, si nos bai na Salmo 37, anto dikon mi ta enfatisá Salmo 37? So, netamente Jesus a menshoná ku nos ta stima Salmo, anto pero tin un Salmo 37 ku ta bisa algu bunita, ku atrobe, pa nos kada unu por meditá anto puntra nos mes, Mi tin e paña adekuá bistí? So trobe ta mustra bo hustisia. E paña ta nifiká e echonan hustu. Anto si nos wak na Deuteronomio 6, versíkulo 25 ta bisa nos, hustisia ta nifiká warda e mandamentunan di Dios. Anto ora pa nos por trese un tiki personal komo tempu a kore bai laga nos dis ku nos kohe un ehèmpel. Beibel ta bisa nos na Salmo 37 versíkulo 7, Sosegá den Señor i warda ku pasenshi riba dje. No konsumí pa motibu di esun ku ta prosperá den su kaminda, pa motibu di e hende ku ta ehekutá plan di maldat. Ken ki Beibel ta yama nos akinanan? Sosegá, warda. Awor, e dos sinónimonan aki ta netamente loke nos komo ser humano no gusta hasi. Ken ke ta mustra binanan? No konsumí pa motibu di esun ku ta prosperá den su kaminda. Hopi bia, si nos analis'é, si nos kada un por ta sinsero ku nos mes, ora bo skucha notisia, wak e notisia, bo sa ku e hende ei ta korupto, bo sa ku el a hòrta, pero tòg el a skapa hustisia. Enton, den bo paden, inkonsientemente bo ta kuminsá kunsumí, bo ta kuminsá rabia, bo ta kuminsá, bo tin gana di drenta televishon ku hende tene. Pero ki Beibel ta bisa bo? Warda ku pasenshi. Netamente manera Edson a bisa, Nos ta den e dia di huisio, warda ku pasenshi pasobra Dios ta bai ehekutá e huisio hustu. Anto, dis pa mi por kohe un ehèmpel mas tòg, si nos bai na Efesio rápidamente, pasobra atrobe, atrobe, so nos ta tin hopi pregunta anto, dis pa nos por mira un ehèmpel rápidamente mas, Efesionan kuater, òf ban ku Efesionan seis, pasobra un hende a puntra, kon mi por sa kua ta e paña adekuá? Anto, netamente algu ku nos kada un por studia personal, pasobra e ta tin e paña di kasamentu bistí. Anto, Beibel ta bisa nos, e paña ku e sinku sabina ta tin bistí a sirbi pa nan por a drenta e fiesta di kasamentu. Anto, mi kier a dis ku un ehèmpel, bo tin hopi otro ehèmpel ku bo por mira, pero un ku por, ban bisa, e por hasié práktiko pa nos kada un, e tin ku si nos kinanan. Finalmente, sea fuerte den Señor i den e forsa di su poder. Bisti e armadura kompleto di Dios pa boso por para firme kontra e trampanan di Diabel. Awor, ora Beibel menshoná e trampanan, e ta guia nos mente hopi bia nos ta bai na tur e trampanan ku nos a skucha den media, den notisia, kesenan. Pero ora nos wak trampa, simpelmente Beibel kiba nos pa nos komprendé e trampanan di Diabel ta e obranan di karni. Pa nos por mir'é den un parti personal. Pen tur e obranan di karni ta e trampanan di diabel. Anto e armadura di Dios, si nos wak Romano 13 14 ta bisa, Bisti boso ku Kristu i no hasi provishon pa e karni. Ken ke ta mustra binan atrobe? E bírgennan sabí a bisti nan mes ku Kristu i nan no hasi provishon pa e karni. Awor, kon nan por a para pa no hasi provishon? Beibel ta mustra nos nan ta tin e zeta. Kual di e zeta? E spiritu santu, esun ku ta tin ku guia nan den tur bèrdat. Anto ora nos bai palabra bèrdat atrobe, pa nos por tene simpel, Simplemente nos por bai den Galationan sinku. Ken kada bèrdat di Dios ta pa guia nos na e frutanan di spiritu. Si nos kohe ehèmpel simpel, ora Dios bisa nos, Tras seis dia, sosegá e di shete, ora e di shete dia yega ku nos no ta kla p'e, nos no ta prepará p'e, simpelmente ta mustra ku nos no tin pasenshi, nos no tin goso, nos no tin pas. Anto, kiko nos a faya ori? E frutanan di spiritu ku e Spiritu Santu no a hasi e trabou ku e mes lo hasi den nos. Anto esei a pasa ku e bírgennan bobo. Nan ta a konosé bèrdat, warda e sabat, pero nan a pèrdè e propósito real di e sabat. Netamente nos a lesa hoy Efesionan seis, versíkulo dies i diesun. Mi ta tene te akinan, Steven, so mira ora, pero mi proposishon ta ku Si tin posibilidat ku nos por bai un Next ta round, den otro futuro bia. un part two, anto ora ku nos por bai kada aspekto mas Juist. personal pa nos Korekto. kada un por tin e paña korekto bisti. Sí, Korekto. mi ta kere, Thanks. mi netamente, netamente esei tambe ta, a mi bisa, ah, nos ke invitá mesora kada, kada hende ku te estamos ta sintonisando nos via radio, nos videovidente, via um, um, Zoom tambe kinanan dus pa Prepará paso pronto nos ta bai ta kere mas dia posibel pa nos por bai e segunda parti paso tin diferente perspectiva mane ainda nos no kue tin un perspectiva mucho mas personal ku nos por wak netamente en cuanto bisti ku Ricardo ta menciona ei ku nos por analisa nos mes no al al final nos tin ku wak nos mes den spil anto ultimo parti ku djis tok mi ke añadi riba tanto loke Ricardo ku Edson a menciona Um, en cuanto di, mi ta usa e palabra ate di prueba. Anto mi ta kere e parte aki, mi ke lag'é atras paso hopi di nos awe como um, hendenan ku ta profesá di ta cristian, nos kada un ta den e lucha aki. Ki, kiko e ta lucha ku nos? Nos no ta mirando prueba. komo bendishon. Mi ta ripití atrobe, nos no ta mirando e sufrimentu, e doló, e problema komo un bendishon. Anto si bo no ta mirando komo un bendishon, kiko bo ta bai hasi? Bo ta bai kuminsá amargá, bo ta bai kuminsá kritiká, bo ta kuminsá mustra dede. Anto ki bo ta hasi? En bes ku bo ta bo ta bezig ta wòrdu konstruí, bo ta bezig ta kibra. Pasobra ki Beibel ta mustra? Beibel ta mustra bo ku e hende ku ta yena su mente ku informashonnan negativo ta bezig ta su wesu ta sekando. Bo ta bisa bo palabranan bon ta bezig ta no ta e palabra, pero na nos bisa e ta oumentá e mi yama e e sistema en bes di seka e kuramento, ta e palabra ei. E ta kuramentu, si ta e palabra korekto. Anto, kiko nos ta mira einan? Beibel ta mustra nos, Romano ocho binti ocho binti ocho, ku Dios ta obra tur kos pa bon ku esnan ku ta stim'é. Beibel ta bisa nos tambe ku Dios no ta permiti nos pasa den nada ku nos no por soportá. Ke men di, kada un kos ku bo pasa den, bo tin ku keda kòrda riba loke Dios a bisa, e promesanan. Ken foi ora Dios permití algu, esei ke men di, e ta un bendishon pa mi. Maske kon difísil e ta, Dios semper tin un bendishon. Si nos wak Kristu, kon Kristu mester a sufri? Kuantu di nos si nos ta tin chèns, nos lo a evitá e kousa ei? Nos lo a purba evitá pa Kristu no wòrdu matá, batí. Pero ora bo bai analisá, e tabatin un bendishon mas grandi. I e pensamentu ei mester bira nos pensamentu ku tur prueba ku nos haña nos ta den semper tin un bendishon. Ora bo wak por ehèmpel promé Pedro versíkulo kapítulo unu versíkulo seis shete ta splika esei. Ta ta bisa pa nos rekonsihá den nos sufrimentu pasobra tur sufrimentu tin un lès den dje i e ta ankra nos n'e bèrdat esta na Kristu Hesus. Ok, mi ta laga e resto pa Steven pa nos por terminá e parti djawe nochi tambe. Sí, pero también que toca un último texto. E último Steven. Só bisa em dos minutos. Un último texto que nós me damos palabra. Si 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 permitido. Jennifer, nos no ta skucha bo bon, Jennifer. El a sebra, el a bisa mi ora shete minuut tin ke sobra. Maar ja, Minuut? awor mester a bira 4 Awor minuut. ta 3 minuut mi ta kere, 3 pa 2 minuut a sobra. Bota, ki mi ta mi ta mi ta Steven of of mi ta palabra. Un minuut. Ok, den un minuut. Ah, Steven daar vai no. Ok, dan vai numa, Steven. Pero yo rei, sí, wanneer nos a bisa eigenlijk, wanneer nos a bisa bia pasá, di menos tin un ruman tambe ku kier a kompartí un ko chikí ku nos, promé ku nos sera. Ya, mi tambe kier a kue eigenlijk un parti, pero mi ta ward'é pa next time. Mi ta kere next time nos ta bolbe habri un, arma un vigilia. Kisas nos ta pone, nos ta bay hunga ke horario un tiki, pa mand'é, tin un stem ta sona dobbel. Sa ku Jennifer mi kere su mic ta bri, ta pone di mi sona dobbel, of kon. Ok. Sí, dus nos ta bay bin ku un ripitishon pa nos sigui amplia riba e esaki, rumannan. Dus stay tuned. Ainda tin hopi ko mas ku pasobra eigenlijk e parábola di e Mateo 25 aki, nos tin bai studi'é pa komprondé kiko Hesus eigenlijk ta hasiendo aktualmente òf kiko el a kuminsá hasi den e parábola aki. Ainda nos no tin toke esei ainda pa mustra eigenlijk ki ta ki evento e parábola mes Ta nos a djis chep un tiki, pero nos tin ku wak tambe kua ta e evento ku a tuma lugá n'e momento den Mateo 25, dus loke Hesus kier a splika, anto kiko e ta nifiká pa nos awe ketu bai. Dus esei nos no por tok'é debí na tempu awoki, pero stay tuned, nos ta bin bek ku e par dos, anto asina nos ta sigui amplia riba dje. Pero mi ta kere promé ku nos klousurá, mi kier a Jennifer bai serka Argenis, e ta tin un parti. Sí, brother Argenis. Sí, anto e ora ei Brother nos. Argenis ta presente. E brother por a trese brother su parti? Sí. Sí, sí. Bo eigenlijk e ta basá riba e chasko ku rumannan a papia di dje. Steven a papia di dje. E. tres otro rumannan ei tambe a menshoná, ku e disipelnan a haña un gran chasko. I no ta e disipelnan so, pero Juan e Boutista tambe a haña un gran chasko. Korekto, si. I esei ta loke ku mi ker a trese eigenlijk. Si bo mira bon, mi ta djis duna dos teksto. Si bo mira bon den Juan kapítulo unu, Juan kapítulo unu versíkulo bintinuebe, akinan Juan Boutista ta rekonosé ken Hesus ta. E ta bisa, E siguiente dia Juan a mira Hesus ta bin serka dje i a bisa, Ata e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Es desir, loke ku Skritura ta menshoná, Juan akinanan ta rekonosé ken Hesus ta, ku e ta e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. I e ta bolbe ripití e palabranan aki na versíkulo 35 di kapítulo unu nan mes. E ta bisa, E siguiente dia, Juan tabata ta pará einan atrobe ku dos di su disipelnan. I 36 ta bisa, I ora ku el a mira Hesus ta pasa, el a bisa, Ke men pa e disipelnan tende tambe, e di, Ata e Lamchi di Dios aki. Ata e Lamchi di Dios. Pero awor, Juan no, ora ku e tabata ta den prizon, e no a komprondé presis ken Hesus ta òf ke el a bin hasi. Dikon? Pasobra Juan i tur e hudiunan aki tabata ta spera e Mesias ku lo a bin goberná Israel polítikamente. Un ta bèrdat? Anto ora Juan a bisa e ora ei na Lukas shete, si bo si bo wak na Lukas kapítulo shete, versíkulo diesnuebe, rápidamente, Lukas shete, versíkulo diesnuebe, e ta bisa lo kontrario di loke ku el a bisa ei abanda. E di na Lukas shete diesnuebe, i Juan, yamando dos di su disipelnan serka dje, a manda nan serka Señor pa puntra, Wak kiko e pregunta ta ku Juan a manda nan kuné? Ta abo ta esun ku mester a bin òf nos mester spera un otro? Wel, Bo a sí. mira e gran chasko di Juan akinan? Mm. Ta Juan a manda nan ki pregunta aki. Wel, Pasobra sí. e mes no por a yega mas serka Hesus pasobra e tabata ta den prison. Ora Yes. ku el a manda su dos disip su disipelnan ku e pregunta, Ta un gran pregunta. Kmen, Juan aki na drenta den un estado confuso. Correcto. Ta e Mesías esaki ta berdad? Of ta un Ta ki ta otro. pasando aki nan? Juist, of ta un otro. Kmen, no ta e discipelnan so cu a cana cu Jesus, sino Juan cu a mes a bisa, Ata e Lamchi di Dios aki. Cu tur Pero awor e ta den un siguransa. estado confuso. Rumannan ta komprendé? Juist. Esei tambe ta un gran chasko ku a tuma lugá. Klaramente nos por mir'é den e bida di Juan Boutista. E mesun Juan ku a boutisá Hesus. E mesun Juan ku a mira e spiritu di Dios baha riba dje. E mesun Juan ei. Den su bida bo por mir'é klaramente, mi rumannan. Juist. Awor, riba ku loke ku bo a bisa hoy, bròder Steven, bo a menshoná un teksto den Lukas 24, Sí, Lucas. toevallig m'a kaba Lukas poko dianan pasá i e tekst aki hala mi atenshon. Ta un teksto ku bo kai ariba òf bo no a tok'é, pero ma Sí. un teksto importantísimo den e kapítulo 24 ei. Ba, ba, ba menshoná kaminda nan wowo tabata ta tapá, Sí, despues el pero a abri. esaki Esaki ta loke ku mi kier a kompartí ku rumannan pa mi por terminá. Importantísimo den e versíkulo aki, òf den henter e kapítulo aki ta 45, versíkulo 45. Esaki ta e asuntu. Niun hende, ni e mileritanan mes, no por a komprondé Beibel si no ta Dios mes ta duna komprondementu na su Palabra. Den e mundu awor aki ku nos ta biba tambe bo ta mira ei. Dios tin ku habri e mente. Dios tin ku duna e mente e sabiduria, e saber, e iluminashon pa komprondé su palabra. I aki e disipelnan tabata kana huntu ku e maestro di maestronan, huntu ku Hesus sin komprondé ta ke ta despues di a resusitá. Anto bo sa ki Beibel ta bisa na 45? E ora ei, despues ku Hesus a kaba di bisa nan ku ta di mi Skritura ta papia, di mi e profetanan, Moises, Salmonan, tur ta papia ta di mi. Pero e ta bisa nan na 45, e ora ei el a habri nan huisio pa nan komprondé e Skrituranan. Bo a mir'é? Ken ta hasi e kos akí? Dios. Pero e asuntu ta importantísimo tambe, mi rumannan, mas nos pasa tempu ku Hesus, mas nos ta haña revelashon i lus riba loke ku un tempu nos ta studia 10,000 biaha si a komprondé. Well, sí. Esaki ta loke mi kier a komprondé, Yes, kompartí yes. ku rumannan. Bendishon. Amen. I ora nos a sera ku Danki, e brother Argenis. Yes, nos a sera ku tremendo. Amen. Nos a sera ku e sita aki, manera djis pa mi ku e pida. E ta bisa Dios, esnan ku a kabishá i a drumi, ke a pasa ku nan? Finalmente nan a bandoná nan fe. Pero e otro klase, dus e otro sinku bírgennan, a warda ku pasenshi te ora ku e lus mas kla a wòrdu duná na nan. Pa mir'el, dus un klase a bisa, no, e kòki ta bai mal, lo mai e kòki. E otro a wara ku pasenshi, manera Chusou, manera nos tur a kuele den e parti, Edson a kue, ku e pasenshi ta produsí finalmente karakter i karakter di otro banda. Dus, laga nos wanta te akinan. E tabata tremendo cuanto di nos den e, den e Zoom ta bisa ta bal un repeticion otro aña of e aña aki of e luna cu ta bini. Amen. Un bes aki, un bes E luna aki. cu ta bini. Un be, un be, un be. Awowo. Laga, no laga e Tremendo. candela subi. Ah, wel sí, que men ya vos a tene Chison, Edson, Gelijk, gelijk. Gilmar. Ah, wel sí. Terwijl nos ta bay prepara p'esei, nos ta laga rumannan sa. Gelijk, gelijk. Ok, nos ta laga rumannan sa yori. Nos te, ke me tema ta traha kaba. Ta fecha gewoon mester pone, anto nos ta sigui studia e tema. Nos ta gradisé rumannan tambe pa e praise team ku a kanta i tambe team di orashon. Kier a gradisí tambe nos rumannan Edson, Chusomi tambe Gilmar ku a duna tremendo puntonan, Argenis ku a bula den i den late i den ring. E di no, e tambe ta drenta den ring tremendamente. Dus Dios benshoná bo tambe Argenis tur kada un di boso ku a join keda lantá, perseverá pa studia. Dios benshoná kada un di boso. Bon, dus mi kier a pasera, mi kier a pasa palabra pa Jennifer yori. Do Jennifer ta sigui. Pa nos por bai Amen. Dios clausura. bendiciona bo tambe, ruman. Sí, bo tambe pa, pa Bendiciona bo duna. tambe. Yes, bo tambe pa duna e parti di Rumannan stimá, timekeeper. ta tremendo. Manera mi a tende, mi ta contento pasobra tur hende cu a subi a canta e pa e rumannan na Hulanda pecha. Brother Steven a manda hoy un link pa mi y mi ma butele den e chat di e Jet Meet aki. Esaki ta un link si si ruman ke un estudio mas personal of mas a fondo den un grupo mas chikitu ruman por skibi ruman su nomber na e link ei kopier e link butele of mi ke Sa bo por klik riba dje Sí. i bo por schrijf bo in pa un Bijbelstudie. Juist. Ke Mi men tin kier a un puntra ku si tin rumannan preguntanan ku ainda ta hang in je hoofd, anto ku bo no a durf di puntra, awor e ta e momento pa bo durf di puntra e pregunta ku tin den bo mente, pa asina ku Brother Steven por kontestá bo. Hermana, mi kier a puntra. Hermana, hermana, mi kier a E ta posibel pa nos por a canta e cantica Opaca na mas cerca Dios, pa nos cera cu ne. Praise team ta aanwezig? Cu nan a tene e cantica, nan e cantica? Con e cantica ta? O pa cana mas cerca Dios. Boso a bai, mi no tene bosan. Si boso tene cantica. Nos no sa, bisa, bisa trobe cantica. O pa kana mas serka Dios. Number 305. 305. Awel bo. 305. O promé ku nos kant'el, um, Jennifer, kisas se tin pregunta, se se nos a sera ke kantika, pero pero mi sa ku Sí, se tin nos a sera ku pregunta. e kantika ei tin un Si mira Jennifer a kai afó, of ke men si tin ruman tin un preguntas, nos bai mas por ta un of dos. No, no, mi tei, mi tei, mi tei. Ah, Um, ok. Mwene mute mi, mi sa ta ken, pero anyway. Ah, um, tin wende ku tin un pregunta a base di e estudio ku e pregunta ta hang en je hoofd, anto bo no a durf di puntrele, awor ki ta e momento pa bo durf di puntrele. Brother Steven ta contesta bo. Am tin pregunta. Y pa nos yun pregunta no ta ken. Si e hermana M. Erotida. Si, mi kier a puntra no, cu ora mi ta buscando, ora mi ta lesa mi Bijbel, ora mi ta lesa mi Bijbel, cu mi ta busca vers pa vers pa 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 wak kier a bisa e bisa con ta haci asi. Ke ora bo ta lesa un parti den Bijbel bo ke buska e verso ku ta kompará. Ok. E verso ku ta kompará. Si, un, un di e kosnan ku hermana por usa semper, ta laat ons bisa si bo tin anto, bo por usa, um, laat ons bisa bo tin konkordansia. Ja. Um, wala, mi djis sere koki. Si, bo por usa konkordansia. Sí. Um, bíblico, esei tambe ta yuda tin be, bo por usa, um, laat ons bisa, mane, den e kaso ki mi tin uh, hunto ku mi, mane, um, Las hermosas enseñanzas de la Biblia, voorbeeld, uh, bo Ja. por hasta download e uh, online, anto e de buki bo ta haña Bijbelstudie, anto bo ta haña Tur e versíkulonan tambe relatá ku, laat nos bisa si bo ta studia Spiritu Santu o bo ta studia loke sea de tópiko den e buki, bo ta haña un kantidat di versíkulo. Eseinan tur ta yuda eigenlijk, òf komentario bíbliko tambe ta hopi bon. Bo ta haña asta online tambe grátis. Dus komentario bíbliko ta duna bo yen teksto ku ta papia di e mesun Kos pa amplia eigenlijk riba e asuntu ku bo ta studiando. Dus tin hopi material. Materialnan, mayoria di nan ta online gratis. Dus no tin nodi nin kumpra. Bo ta bana gewoon por nada. Ok, danki Rohan. Si. O komo ke Mister Rohan mas tambe, e les, e estudio nan tuma lugar riba e link ku Rohan a manda. Interesá den e link ei. E link ku Jennifer ta papia di dje ta un link ku bo por si bo ke um, estudio di Bijbel. Di menos tin algun rumannan na Kòrsou, aki na Hulanda tambe ku ta duna estudio. Anto yora bo por gewoon klik riba e link, anto riba e link bo ta haña nòmber, bo por yena bo nòmber, numero di telefòn. Anto tambe unu bo ta biba òf no biba dirèk, bo por yena gewoon manera Kòrsou òf Hulanda, djis pa nos tin un idea. Anto e ora bo ta primi send, anto di mi mail ta bin kai serka mi. Anto e ora mi ta wak sea ami of kualke un dje ruman Edson of un di eseinan por si duna e bijbelstudie. Bo por share e link tambe pa ken ku bo ke basta e yega, basta hende nan haña e mensahe. Si bo. Danki ruman. Manda e link kaba pe pa e. Danki pe Tin un link mas Informacion. tambe, mas share den groep si ta link di oracion. Si bo tin peticion di oracion, bo por click tambe riba e link, si tin un otro link. Anto yori nos ruman Chetty tambe ta haña mail, mi tambe ta hañ'é. Anto ei den e peticionnan nos tin tur djaweps, nos tin ayuno. Anto ei den tambe nos ta presenta e oracionnan, dus esei tambe ta Ok, bon. mucha danki. Si. Mucha danki. Um, mi, mi quiere djis añadi tambe, m'a manda un link um, den, of den e chatbox ku tur hende por haña, anto um, tin un estudio inanan tambe ku ta riba e, e pregunta tambe ku a wòrdu hasi den sierto sentido lokual nos ta komprende e hermana ke sa kon pa studia Bijbel. Entonces, netamente e e estudio ei e ta e ta kue a mi bisa den formanan basta práktiko E ta mustra kon un hende por kibra e palabra, buska, kompará, anto pa asina e por yega na sa kiko Dios ta bisa. Dus, a mand'é den link anto asina ku kada hende por analisá e studio ku ku e guiansa di Dios naturalmente. Tremendo, tremendo, thanks. Ok, da tin un hende mas hoy, si mi enterá, mi skucha un hende, si no nos ta bai p'e kantika. Nos clausura. Da tin un Nos hende. no ta, nos, nos no ta resa pa gradisí papi. Sí, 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 orashon sowieso, hermano. Nos ta bai pa gradisí tambe. Sowieso. Nos ta kanta e kantika e ora ei. Anto despues nos ta hasi e e Petishon parte. mas di orashon? Tin un petishon mas pa orashon? Pa nos Mi vida quiero, mi quiero, espiritual, ku nos por krese kada dia mas i mas, aserká mi quiero, cada dia mas i mas. Ok. E ora nos ta bai p'e kantika e ora endo Jennifer. Nos ta, nos, Sepa nos ya. resa. No, un hende, un hende ta papiando. No tende. Ripia atrobe, ruman. Pa Mi nos quiere por pa ta nos, pa nos vida espiritual, ku nos por krese kada dia mas i mas, aserká Hesus kada dia mas i mas, nos por tin e karakter di Ok, hermana. Anto, um, tin un hende mas? Boso mantene un hende mas tambe? Sí, Jennifer, pa mi. Mi kier hasi un petishon di orashon pa un, un brother di nos ku tin hopi nesesidat di orashon. Laga mi bisa asina. Anto ku mi kier a pidi orashon pa Julio ku Nico. Julio Julio ta ku un Nico. di bek. Julio ta un ku mester wòrdu ganá pa Hesus. Ok. Mi tambe ke pidi un oracion pa mi papá, Christoph. Ok. Um, nos a sigui awor aki ku un e kantika di praise team i nos a sera ku un orashon di nos ruman Jessica. Ruman Jessica ta ei presente? Sí, mi ta ei. I ku si despues di hermana Jessica, hermana Chetty por a resa pa e petishonnan. Ta bon, sí. I kaba nos ta klausura. Laga nos kanta. Praise team. Memorianan sin fin. Ma nan a laga un bashí ku no por yena. Ídolo ku mi por tin. No importa kin e ta. Nos ta resa. Na momentonan aki den e prome oranan di mainta, nos ta bini dilanti, nos yama bo danki pa e oportunidat un bia mas ku nos por tabata huntu ku otro komo rumannan Señor. Kisas bishita na meimei di nos, studia na bo palabra, skrudiñá bo palabra Señor, i sakando e lesnan balioso ku bo tin pa kada un di nos. Nos ta yama bo danki pa nos ruman Stephen i e dos tres e tres otro rumannan Señor ku a trese e diferente partinan e diferente splikashonnan di e e teksto di Mateo 25 i nos ta yama bo danki pa e rumannan aki ku a pone nan mes disponibel Señor pa por hasi i prepará e partinan aki. Abo sigui bendishoná nan na un manera espesial, segun ku nan ta sigui studia, haña mas lus, mas konosementu i kompartí esaki ku kada un di nos. Tata Santu tabata dushi i bon di por tabata huntu, pasando tempu den estudio, tambe den orashon un ku otro. Nos sa, Señor, ku bo a bisa nos pa nos por keda vigilá, pasa tempu den orashon, Señor, i ta vigilá pa segun ku nos ta prepará. Tata Santu, awe mainta nos ke manda bo danki un bia mas pa tur bo bondat. Danki Señor pa tur e bendishonnan ku nos por a risibí. I na komienso di e vigilia nos a bisa ku nos ta mira dilanti na un anochi di bendishon i mi tin sigur ku kada un di nos a eksperensiá esaki. Danki Señor pa e lèsnan ku nos por a siña awe nochi i yuda nos o Señor pa nos por apliká esakinan den nos bidanan. Yuda nos o Señor pa nos por kompartí esakinan ku otronan kisas ku no por tabata presente i ku próksimo bia ku nan tambe por ta parti di algu asina aki tambe. Tata Santu, nos ke pidi bo Señor yuda nos pa nos por sigui tin bo palabra komo un lampi pa nos pia i un lus riba nos kaminda. I yuda nos Señor pa nos por hala mas serka bo i hala mas serka otro tambe Señor komo rumannan. Segun ku nos ta prepará Señor pa pasa den e tempunan difísil, tempunan final di historia di e mundu aki, pero ku nos por tin goso pasobra nos ta mira dilanti Señor na e binida. Nos ta mira dilanti na e momento ku e nubenan di shelu lo habri, ku nos lo sinti i tende sonidonan di trompèt Ku nos lo mira e angelnan baha, Señor, i abo meimei di nan, i ta momento di goso di sabi, Señor, ku tur kos ta kla i kumplí, i bo ta kla pa bin buska kada un di nos. Yuda nos, Señor, segun ku nos ta sigui biba riba kara di tera aki, pa nos por animá otro manera nos, manera abo ta hasié pa nos, Señor, den nos, atraves di nos, ku nos por ta lusnan, Señor, unda parti ku nos ta. Den es momentonan ke nos ta komo rumannan, pero ku nos por Ta lus pa bo Señor den nos trabou riba kaya una ku nos por haña nos mes, ku nos por duna Señor i resplandesé e lus di abo ku lo bria atraves di nos. I ku nos por ta e salu di tera tambe Señor manera bo a bisa. Tata Santu keda ku nos kada unu i yuda nos Señor i trese nos bek un otro okashon segun ku nos lo sigui studia bo Palabra Santu. Danki pa tur bo bondat, danki pa tur cosa Señor. Tur esakinan nos a pidi pidi i roga no pasobra nos meresé nada, pero pasobra nos a konfia den méritonan di bo estimá ku a ta Cristo Hesus. Amèn. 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 Danki tambe di parti. Aki tabata part one. I ta bon nos a kuminsá. To be continued. Danki, felis anochi. Felis anochi. Felis anochi. Felis anochi. Danki pa Danki pa tur esaki. Bendiciones. Danki, Dios bendiciona boso nan. Amén. Igualmente. Goedenavond. Doei. Slaap lekker. Oh, is goed. Doei. Slaap lekker. Feliz anochi, danki pa tur kos. Slaap lekker. Bendishon, rumannan. Sigui ku bon trabou. Amen.